א ניגון איז סטארי טעלינג, א ניגון איז אבאוט איבערגעבן א מעסעדזש. מיין חבר שמולי אונגאר, אן נפתלי משה שניצלער וואלט ער נישט געווען קיין שמולי אונגאר. ס'איז חסד, גבורה. דו זינגסט? איין מינוט, וואס? איך ליין אסאך סעלף העלפ בוקס. וואס איז געווען די איידיע פון חזקי ווייס ארויסקומען מיט די אלבום? ס'איז קלאר אז הילינג גייט אריינקומען. חיים ברוין, איך בין דא! ווער זענען די טאפ הונדרעט וואס האבן עקטשולי דעליווערט? די פאני טינג איז ווי דאנט ליסען טו מוזיק אין ספירה. פרעה געקענט אלע לענגוויטשעס חוץ לשון קודש איז נישט אנגעקומען דארט. די נאציס האבן עס געטשעינדזשט צו פאר פארטי ווייל זיי האבן געוואוסט אז דאס גייט זיין מער רציחה'דיג. יוי בין איך עקסייטעד פאר דעם פאדקעסט. דיס איז די וואן דעט איי וואס וועיטינג פאר. טענק יו חילו, פארוואס טאקע? ווייל ס'איז נפתלי משה שניצלער. נאו וועי. יא יא. סאו דעטס וואט הי לוקס לייק, אקעי. נעווער סאו היז פעיס. סאו לכבוד ספירה, ווען די עולם הערט נישט קיין מיוזיק, דארף די עולם הערן אבאוט די מיוזיק, ווייל. מ'האט א שטיקל ברעיק פון מיוזיק יעצט, מ'קען. סאו דארף מען הערן וואס טוט זיך אונטער די מיוזיק. ווער איז נפתלי משה שניצלער נאך פאר מיוזיק? וואו, דו מיינסט די עולם ווייסט נישט וואס ער איז קענסט און וואטשן וואס ער טוט? פופציג אינטערוויוס רייט נאו. כ'מיין יעדע מעגעזין, יעדע פלעטפארם האט אים שוין געהאט אינטערוויוט עט דיס פוינט, יא? מסתם. לכאורה יא, אבער כ'מיין נאכאמאל רעדסט פון פון יא מעגעזינס, פריטי מאטש. וויפיל יאר טוסטו שוין? זיבעצן. זיבעצן יאר. גראדע איך טוה שוין נאך פון ישיבה אויכעט אבער כ'מיין אפישעל. דעמאלטס האסטו נישט געמעגט זאגן, ס'האט געקענט שאטן פאר שידוכים. איך זאג אייביג אז איך בין איך בין זייער ווייסט מ'פרעגט אסאך מאל ווען איך קאל א ביזנעס אדער וואטעווער מ'רעדט צו איינעם און יענער פרעגט ווייסט כ'מיין וויאזוי האסטו אנגעהויבן ווי ביסטו אריין זאג איך איך בין קיינמאל נישט אריין. כ'בין נאכנישט אריין, איך האלט נאך אינמיטן אריינגיין. אינמיטן אנהייבן. איט וואס דזשאסט, ס'איז געפלויגן, ווייסט מ'טרעפט זיך אין דעם, און און יא, סאו דעטס בעיסיקלי איט. וואו. איין סעקאנד, איך האב א קוועסטשען פאר דיך. וואלסט דיך געוואלט לערנען א לייף טשעינדזשינג סקיל אין א קורצע פאר חדשים? אויב דיין ענטפער איז יא, האב איך א אפער פאר דיך. א אפער פון דעת. דעת איז די לידער אין אנליין קורסעס פאר די היימישע עולם, זיי ברענגען עקשול עקספערטס, די איין פערסענט מענטשן וואס האבן עס באמת געמאכט אין זייער פיעלד, און זענען באמת סוקסעספול, אזוי ווי נחמן דרייער פאר זייער גיטאר קורס, מענדי הערשקאוויטש פאר זייער מיוזיק טעארי קורס, אהרן גראסמאן פאר בוקקיפינג, אברהם קאהן פאר ווידעא עדיטינג, און ס'איז דא נאך אסאך אנדערע אויף ריעל עסטעיט, ריעל עסטעיט דעוועלאפמענט, פאטאגרעפי דעוועלאפמענט, עקסעל, סאפטוועיר און נאך אסאך אנדערע קורסעס וואס דו קענסט טרעפן אויף דעת'ס וועבסייט. ס'איז עכט פראפעשענעל אראפגעלייגט, ס'איז קלין, ס'איז ביוטיפול, ס'איז סימפל, ס'איז גוט אויסגעארבעט, ס'קען באמת גרינג פארשטיין. און נאך א מעלה איז דו קענסט עס נעמען אויף דיינע אייגענע שעות. ס'איז יעצט אוועילעבל אויף יו עס בי'ס אדער אויף זייער וועבסייט וואס ווערט דורכגעלאזט ביי יעדע היימישע פילטער, און זיי האבן ספעשל אויסגעארבעט מיט דעת א עקסקלוסיוו דיסקאונט קאוד וואס איז אונטען אין די דעסקריפשאן בילאו, גיי דרוק עס און גיי לערן דיך א פאך פאר דיין לעבן היינט און האב די דעת. Azure Poconos Kosher Mansion איז א ביוטיפול פלאץ אין פענסילוועניע, ס'קען האלטן אפ צו זעכציג מענטשן, צוטיילט אין פערצן בעדרומס וואס יעדע פון זיי האט זייער אייגענע טוילעט, ס'איז א באטאמטע פלאץ מיט א גרויסע דיינינג האל, פערפעקט פאר א שבת אדער יום טוב, פאר משפחה וואס האט מערערע קינדער און אייניקלעך, אויך איז עס פערפעקט פאר א שבע ברכות, א חבורה, א וויקענד מיט ארבעטערס אדער פרענדס, ס'איז ארומגענומען מיט נעיטשער, ס'האט ביוטיפול ביימער, פרייוועט לעיק, וואטערפאלס, א טעניס קאורט, בעסקעטבאל קאורט, א שוויץ וואס זעט אויס ווי א וויין פאס, האט טאב, ס'איז א שעה פון מאנסי, צוויי אהאלב שעה פון ברוקלין, צוויי שעה פון לעיקוואד, רוף אריין צו באשטעלן היינט אויף פאר עיט פאר, טו פייוו עיט, ניין עיט סעווען ניין, אדער אימעיל azurepoconos עט דזשימעיל דאט קאם. דו האסט געגעבן פון איין טאג אויפן צווייטן האסטו געגעבן א טאנץ אריין אין מיוזיק אדער עס איז געקומען צו דיר מיט א מעשה? ס'איז נישט געווען קיין שום מעשה, איך פלעג נאך אין חדר, איך האב ברוך השם זייער א גוטע קאפ, מאנטאג צופרי האב איך שוין געקענט די גאנצע גמרא, וואס טוט מען יעצט פון מאנטאג צוועלף אזייגער, יא נאך ריסעס, ביז דאנערשטאג. אבער ריסעס ביסטו אייביג געווען ביזי. רייט, אויכעט, אבער אבער ניין, איך האב געלערנט גראדע מיט אנדערע קינדער, אבער ווען דער רבי האט פארגעלערנט, וואס זאל איך יעצט טון, סאו איך פלעג אייביג חלומ'ן, דאס איז געווען מיין עסקעיפ, און איך פלעג חלומ'ן פון מיוזיק, איך האב געחלומט אז, שטעל דיך, איך האב געוואוינט, אונז האבן געוואוינט אין מאנרא, וואס דאס קען מען באלד צוקומען, וואס חילו ווייסט, סאו צופיל אפשענס זענען נישט געווען עט די טיים, סאו איך פלעג חלומ'ן אז הלוואי קום איך אן סאם האו ערגעץ אין גראסערי, און איך גיי טרעפן עפעס א מאשין וואס מאכט טעיפס, איך בין געווען פעסינעיטעד מיט דעם, סאו איך פלעג אייביג חלומ'ן פון דעם, איך פלעג אייביג טראכטן פון דעם, איך מיין איך בין געווען זעכצן וואס מיין מאמע האט מיך געלאזט קויפן א טרעק מאשין, נישט קיין קאמפיוטער אבער א טרעק מאשין, ס'האט געהאט אכט טרעקס, עפעס א אלטע מינע מאשין, און איך בין געווען זייער עקסייטעד אבאוט איט, און איך האב מיך אנגעהויבן צו שפילן דערמיט, ס'האט געקאסט זעקס הונדערט דאלער עט די טיים, זייער אסאך געלט. און כ'האב מיך געטראפן אינמיטן מיט עפעס א חבר אין ישיבה, אפאר חברים, דוד קויפמאן איז אויך געווען מיט מיר אין ישיבה, סאו ער האט אנגעהויבן צו קאמפאוזן, איך האב געשפילט, ס'איז געווען א גאנצע, יענקי כץ אויך, יענקל זאב כץ איז דארט געווען וואס ער איז היינט א שרייבער, און ער האט, אונז האמיר צוזאמען דזשאסט זיך געשפילט, געמאכט, געטון, יא, און נאכדעם. עט וואן פוינט האט מען געמאכט א סידי, די ערשטע סידי וואס איך האב געמאכט, מ'האט געמאכט א סידי פון א פורים סידי. אלס בחור? אלס בחור, איך גיי נישט זאגן ווער און וואס און וועם, אבער ס'איז לסוף קיינמאל נישט ארויסגעקומען. האסט נאך דעם רעקארדינג? איך האב עס נישט אבער איך ווייס אז ס'איז דא. אה, מען האט עס אבער מוזן געבן א פיצי. ניין ניין ניין, ווייל מ'טאר נישט בכלל וויסן פון וואס ס'איז. אה אקעי. דער וואס וויל עס האבן. זעמיר שוין צוואנציג יאר שפעטער, ס'דא מענטשן וואס שעמען זיך צו. סאו דער וואס וויל עס באקומען ס'דא עוועילעבל אויף טעלעגרעם. יא? איך ווייס נישט, איך ווייס אבער נישט ווי, איך ווייס עט וואן פוינט איז עס געווען אויף סענסעס און די זאכן האבן זיך. עניוועי, סאו, סינס איך בין שוין אריינגעגאנגען, מ'האט שוין אנגעהויבן צו ארבעטן צוזאמען, און פונקט דעמאלטס, איך האב אנגעהויבן דעמאלטס צו ארבעטן אויף ר' יוסף מענדלאוויטש, ר' יוסף מענדלאוויטש איז געווען, ער האט געהאט א סטודיאו אין מאנרא, און איך האב זיך אנגעהויבן צו דרייען ביי אים, ער האט געוואלט, ער האט אויך געהאט א סטודיאו, ער האט ארויסגעגעבן דעמאלטס סידיס, זיין טאטע איז ר' שיע מענדלאוויטש פון סאטמאר, וואס ער האט געמאכט די. איך ווייס נישט ווער ס'איז נאך געדענקט, ער האט געמאכט ואתה אלוקינו, ברוך השם, יראו עינינו, ס'געווען דעמאלטס האט ער געמאכט אסאך היטס, סאו דעמאלטס האט ער געוואלט מאכן סידיס פאר זיין טאטע, ר' יוסף האט געוואלט מאכן סידיס פאר זיין טאטע, סאו ער האט געהאט א סטודיאו, און אונז זעמיר אנגעקומען, דאס איז געווען די איינציגסטע סטודיאו נעבן מאנרא, קודם האט ער געהאט עפעס א סטודיאו אין מידלטאון, געדארפט אהין פארן, נאכדעם איז געווען שוין אין מאנרא, האט ער געטראפן א בעיסמענט אין אויף קוויקוועי, עפעס א בעיסמענט משה קרויס האט עס נאכדעם איבערגענומען, סאו נפתלי יוסף זאגט מיר גלייך דו ביסט מורא'דיג גוט, און איך האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס ער וויל פון מיך, וואטעווער, ס'איז גוט, נו, ווייסט וואס איך מיין, לאמיר לאמיר דזשאסט מאכן זאכן. און ער האט מיר געבעטן אפשר מאכסטו דאס, אפשר מאכסטו יענץ, און צוביסלעך נפתלי יוסף האט מיך אריינגעטראגן, ער האט מיר צוזאמגעטראפן שפעטער, שוין נאך די חתונה מיט ליפא, דעמאלטס אויף א פשוטע איד, דעמאלטס מ'האט געארבעט דערויף, ער האט געארבעט דערויף, ער האט געמאכט מיוזיק, סאו ער איז געקומען צו מיך, מאך מיר עפעס א פרימיקס, איך בין געווען אין זיבעטן הימל. מאכן זאכן, וואט דו יו מין ביי דעט? אז ער האט מיר למשל געבעטן, ער איז נישט געווען גענוג טעקניקל, אבער איך בין געווען זייער טעקניקל, סאו ער האט געוואלט אזוי ווי, אקעי נעם צאם די מיוזיק, ווייל ער האט נאר געקענט ארעינדזשן, ער האט געשריבן מיוזיק, ער האט געטרייט צו קענען די קאמפיוטער אבער ער האט עס נישט אזוי גוט געקענט, סאו ער האט מיר געבעטן אפשר קענסטו, אזוי ווי פיגער עס אויס, וויאזוי ארבעט דאס, וויאזוי ארבעט דאס, איך האב עס זייער שנעל ס'איז זייער אויסגעפיגערט. סימפל, ס'איז אזוי ווי איינער וואס איז א סעילסמאן אין א סטאר באט ווייסט נישט וויאזוי צו עפענען די רעדזשיסטער, ווייסט וואס איך מיין? ער האט געקענט עפענען די רעדזשיסטער און יענער געטון סעילס. האט ער מיר געפרעגט אפשר טוסטו דאס אפשר טוסטו יענץ, סאו צוביסלעך האבן מיר אנגעהויבן צו מאכן א סידי וואס איז צום סוף יא ארויסגעקומען, און יענץ איז געווען די ערשטע סידי וואס איך האב געמאכט, דוד קויפמאן האט געמאכט קווייער, איך האב געמאכט די מיוזיק, געארבעט דערויף זייער לאנג, ס'האט געהייסן מרקד אטלס. און דארט איז געווען יואלי שווארץ, יוסי מאיר און יואלי גרינפעלד. און די סידי דא, די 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 אלבום קען מען הערן אויף אייטונס אדער זינג וואטעווער. אקעי, סאו מ'דארף עס נישט גנב'נען. סאו מ'דארף עס נישט גנב'נען. למעשה גלייך נאכדעם, אדער פארדעם נאך, איז אנגעקומען א אינגערמאן וואס האט געהייסן יואלי בערקאוויטש, דו געדענקסט אים? פיין געדענק איך אים. און ער האט מיר, ער האט דעמאלטס געהאט א דיסטריביושען מזמור, יואלי איז א צדיק ביי די וועי, איז געווען א דיסטריביושען וואס האט געהייסן מזמור, און עט די טיים האט סאטמאר געמאכט א סידי, און ער האט געוואלט איך זאל מאכן מיוזיק דערויף, און איך האב געדארפט אנקומען צו יוחי בריסקמאן'ס סטודיאו, איך געדענק נישט כאילו צו דו האסט מיך געטראגן, צו איך בין געגאנגען מיט דיר, איך געדענק שוין נישט, אבער עס איז געווען זייער פעסינעטינג פאר מיר אין איין טאג, איך בין געגאנגען מיט, איך מיין איך בין געגאנגען מיט דיר, איך געדענק שוין נישט. מיט מיר. און מיר געגאנגען צו יוחי סטודיאו, און ס'איז געווען פאר מיך עפעס אזוי מין wow און ניי און אינטערעסאנט, חילו האט געשאסן קווייער, ס'האט זיך געטון, פרעג נישט, בעק און פארט, ס'איז געווען, ס'איז געווען מורא'דיג, ס'איז געווען פאר מיך ווי איז ער געווען מעסמערייזינג. לאקעיטעד? אין בארא פארק? ביסט געגאנגען פון דא אין מאנרא בארא צו בארא פארק? פארק? אין בארא פארק. נאך אלץ ווי ער איז. ער איז געהעריג ווי יא. און און סאו דאס איז געווען מיין נעקסטע סטעידזש, סאו יואלי בערקאוויטש האט מיך אנגעהויבן צו נוצן אביסל, נאכדעם איז ארויסגעקומען די מרקד אלבום, נאכדעם איז יואלי גרינפעלד, יואלי גרינפעלד האט דעמאלטס אנגעהויבן, איך האב שוין געהאט געמאכט מיט יואלי גרינפעלד ווען איך בין געווען א בחור און ער איז געווען ממש נאך די חתונה, ער האט אנגעהויבן צו זיין א אריינגיין אין די חתונה, ס'איז געווען א עידזשענט וואס האט געהייסן נפתלי מיילעך ווייל. נפתלי מיילעך ווייל האט קאמפאוזט אפאר ניגונים, ער האט געמאכט פאר די שטיקל לטובה ולברכה האט ער געמאכט פאר. יא, שיינע סאנג. סאו מ'האט דעמאלטס רעקארדעד מיט יואלי, מיט יואלי איז אויך געווען א מעשה, מ'איז געקומען איין מוצאי שבת, מ'האט געברענגט פיצא, מ'האט רעקארדעד א חתונה, ווייל ער דארף האבן א חתונה, האבן רעקארדעד צו ווייזן פאר בחורים. דו האסט געזען וויאזוי עס איז געגאנגען, מ'האט געברענגט פיצא, מ'האט רעקארדעד א חתונה. און למעשה צום סוף לשנה הבאה זעה איך ס'האט זיך נישט רעקארדעד, אדער האט זיך עס. מ'האט געברענגט בחורים צו טאנצן, פרעג נישט, נעקסט טיים ברענג נישט קיין פיצא. און קיצור ס'איז נישט אנגעקומען, סאו די נעקסטע וואך האט מען איבערגעמאכט די חתונה. איך מיין ס'איז דאך יא געווען פיצא. סושי איז דעמאלטס נאכנישט געווען, פארשטייסט? למעשה האב איך רעקארדעד נאכאמאל מיט יואלי, און יואלי, אונז האמיר זיך געפילט, אבער יואלי האט געפילט ווי ער איז עפעס א נייער, כאילו מ'האט שוין גערעדט עט וואן פוינט צו איך זאל מאכן עפעס מיט אים צו נישט, אבער יואלי געפילט איך בין נאך עפעס א נייער, ער ווייסט נאכנישט וואס ווען ווי. סאו. דזשאסט צו ענדיגן מיט יואלי, איך געדענק נישט די פונקטליכע טיים פרעים, באט בעיסיקלי ער איז געגאנגען אז מען גייט מאכן מיוזיק מיט פיני עסטרייכער, ער גייט מאכן א סידי מיט פיני עסטרייכער, נאכדעם איז ער עפעס עט וואן פוינט געגאנגען צו יוחי, ער איז געווען זייער גוט מיט יואלי האראוויץ, זיי זענען ביידע געגאנגען צו יוחי טראכטן וועגן עפעס א פראדזשעקט עקס אויב איך געדענק גוט, און נאכדעם איז מען צוריק געקומען. בקיצור מ'גייט מאכן מיט פיני, און עפעס נאך צוויי יאר, מיענווייל האב איך געארבעט אויף בערי, און ס'שוין ארויסגעקומען בערי, אדער הארט פארן ארויסקומען, די ערשטע סידי, האט בעיסיקלי גרינפעלד זיך נישט, ער האט זיך נישט מסדר געווען און ער האט געזאגט, סאו למעשה איז ער אריבער געקומען, אויף דעם האב איך אויך א גוטע מעשה פון דיין קאזין יואלי, האראוויץ קומט אריבער צו מיר ער גייט מיר אינטערוויוען צו איך בין גענוג גוט פאר גרינפעלד, סאו ער פרעגט מיר, איך האב נישט קיין טענות אויף אים, איך מיין, סאו ער פרעגט מיר, סאו ס'איז געווען נאכדעם וואס מרקד איז ארויסגעקומען, סאו זאגט מיר וואס האסטו שוין געמאכט, זאג איך אים איך האב געארבעט אויף ממקום, איך מיין ס'האט געהייסן ממקומך די סאטמארע סידי, נאכדעם האב איך געמאכט א אנדערע סאטמארע סידי בקהל קדושים, דאס איז געווען א עקסטערע מעשה, און איך זאג אים איך האב געארבעט אויף דעם און אויף דעם, זאגט ער מיר יא אבער איך הער עס אויס, בקיצור ער האט זיך געשטעלט אויף מרקד, זאגט מיר איך הער אויס מרקד ס'סאונדט עפעס נישט גוט, זאג איך אים יא ווייל דאס איז געווען אזוי און דאס איז געווען אזי, איך האב נישט געהאט דאס איך האב נישט געהאט יענס, זאגט ער סאו שרייב אפ אלע תירוצים און לייג עס אריין אין די קאווער, ווען א מענטש קויפט די אלבום וועט ער האבן אלע תירוצים. איך האב דיר געזאגט ער מיין קאזין. יא, זייער גוט. און איך האב געדענקט, ביז היינט געדענק איך די מעשה, האט מיר זייער גוט אויסגעלערנט אז ס'נישט דא קיין תירוצים, ערשט די סידי קומט ארויס און דו קענסט זיך פארענטפערן. אן קיין תירוצים. למעשה אבער האבן זיי מיך געגעבן די טשענס, פשוט ווייל יואלי דעמאלטס געווען אזוי ווי אז כ'האב נישט קיין צוויי ברירות, לאמיר זעהן מ'גייט אנהייבן. סאו דאס איז טאקע נאך געווען פאר בערי'ס ערשטע סידי. וואס איז געווען זיין אלבום וואס ער האט געמאכט דעמאלטס? המברך יתברך. Oh wow. ביידע פון זיינע רעגולער אלבומס זענען ביוטיפול. יא, יואלי, יואלי ווי ניד יו בעק. ווערי אפסעטינג. כ'האב גערעדט מיט אים א שטיק צייט צוריק, כ'האב געבעטן ער זאל צוריק קומען, זאגט ער יא, ניין, מ'האט געהאלטן, ער האט שוין געהאלטן אויפן וועג, יא, איך בין רעדי, דאס, איי דאנט נאו וואס איז געשען מיט אים. ער מוז געהעריג צוריק קומען. יא, לאמיר דיר עפעס זאגן, יואלי איז קיינמאל נישט געווען קיין זינגער, יואלי איז אייביג אריינגעקומען אין סטודיאו, אקעי, מ'גייט, יא, וואס, וואס איך מיין צו זאגן איז, ס'דא מענטשן וואס זיי נעמען עס אלס א קעריער, פאר אים איז עס אייביג געווען, אקעי, ס'גוט, מ'גייט זינגען, פיין, ביז היינט כאפט ער נאכנישט וואסערע גוטע וואויס ער האט, ווייסט וואס איך מיין? די דיפרענס ביטווין אים און. ער איז א אנדערעסטימעיטעד זינגער. יא, ביי פאר. די דיפרענס ביטווין אים און אנדערע זינגערס איז, איך מיין ער איז, אין די אידישע וועלט מיין איך איז נישטא קיין איין זינגער כמעט, היינט האט שוין אנגעהויבן ווערן אביסל מער ביקאוז די זאך עפענט זיך ברייטער און ברייטער, הי פושעס די ענוועלאופ, הי נישט נאר ער פושט די ענוועלאופ, איך מיין די מינע וואויס מיט די רעינדזשעס אויף יו נאו די וועג די סטייל ווי ער זינגט מיט די הויכע פיטש מיט די אלעס מיין איך ס'איז נישט דא קיין עט דיס פוינט אויכעט מיט די טעיסט מיט די סטייל מיוזיק מיין ס'איז איך זיכער ער האט עפעס זייער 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 ספעשל. אלע זיינע ניגונים יא זינגט מען די עולם לאווט עס זיינע אלבומס זענען געלאווט ביי יעדעם איינעם סאו. ס'איז טאקע אזוי. איך זאג. ארויסגעגעבן חסידישע עכט חסידישע און נישט נאר דעם כ'וועל דיר זאגן אלבומס. נאך מער זיינע סטרימס אויף אויף יא, אנליין זייער הויך, סטרימס יעצט ווייסט מען אויך איז נישט קומט פארוואס. ביי די וועי, דו אויך, מיר זענען אויך, ווייסט, יא? אז וואס? ליסן. די וואט וואט? ס'האט הויכע סטרימס. וויפיל יאר האט ער שוין נישט ארויסגעגעבן אן אלבום? כ'ווייס נישט, זייער לאנג. און האט בערך, אויף ספאטיפיי אליין האט ער פופציג טויזנט וויוס פער חודש אן עווערידזש. יא. דאס איז. אונזער אונזער אלבום וואס אונז האבן געמאכט די טאנץ. איך הער נאך יעדן טאג. דאס גייט נאך אויך, דו ווייסט דאס האט דו ווייסט אז האט האט פופציג טויזנט בערך א חודש? ניין איך האב נישט געוואוסט. זייער גוט, גיי טשעק עס אויס. Wow. ביי די וועי איך האב פארגעסן צו זאגן, אונז האבן א געסט האוסט היינט אויפן פאדקעסט, חילו פאוזן מיט מושי מילסטין פאר די וואס קען זיי נישט. ביי די וועי, א מעסעדזש צו דוד פעדער. יא. יור נאט קאמינג בעק העיר. וואו! איך האב א מעסעדזש פאר א צווייטן. חיים ברוין, איך בין דא. דו נישט. יא, סאו די עולם האט געפרעגט חילו ארויף אראפ, ווען דו ביסט לעצטנס נישט געווען עוועילעבל, איך ווייס נישט, ס'איז נישט אונזער נאכאמאל, פראבלעם. איך קען נישט, דו זאלסט אנהייבן צו מאכן געהעריג די פאדקעסט ווען איך בין עוועילעבל. עקזעקטלי. חילו איז געווארן נישט עוועילעבל. איך פערזענליך האב מורא'דיג הנאה אז חילו איז געקומען, איך ווייס נישט צו דו האסט זיך טאקע צוגעשטעלט פאר מיר, איך ווייס נישט כ'האב וואו מיך דו ביסט געווען. צוגעשטעלט פאר דיר. יא? איך האב נישט, איי וואודענט לעט נפתלי משה'ס פאדקעסט און איך זאל נישט דא זיצן. טענק יו. דאס געשענט נישט. אקעי, סינס דו האסט איבערגעהאקט דעם פלאו וואס נפתלי משה האט געהאלטן אין איין רעדן, דו טראגסט א נאמען שניצלער. ווען מען רעדט מיט עניבאדי אויפן גאס, מען זאגט די נאמען שניצלער, דערמאנט עס א נאמען מיכאל שניצלער. מיכאל איז יעצט אוועק, ס'איז ממש נאך א יאר נאך זיין פטירה. פאר דיר עז סאמבאדי אין די מיוזיק ביזנעס, איז מיכאל שניצלער געווען ביי דיר א איידל ווייל ער איז געווען אין די מיוזיק ביזנעס א זאך, אדער מיכאל איז געווען ביי דיר א איידל פשוט אלס ווער מיכאל איז געווען? דו געדענקסט מסתם, איך האב געוואוינט מיט מיכאל אין מאנראו, עס איז געווען נאר מיין טאטע, מיכאל, להבא בחיים לחיים און מלך משה. און מלך משה, יא. מאנראו איז געווען זייער קליין, אונז האבן געדאווענט צוזאמען אין שול, און אונז האבן זיך, אונז זענען געווען אזוי מין נאנט, אז איך האב עס קיינמאל אפילו נישט געקענט צוטיילן. דאס הייסט, מיכאל, ער האט געהאט, זיין זישע געווען ווען איך בין שוין געווען אין כיתה ד', איך ווייס נישט וועלכע עידזש דארף זיין, און ער האט מיך מורא'דיג ליב געהאט, יעדע שבת האט ער מיר געברענגט א פעקל אין שול. ער, ס'איז, איך בין אייביג אהין געגאנגען צו זיין הויז, איך האב אים אייביג געקענט, יעדן פרייטאג פלעגט מען גיין, מיין טאטע מיט אים האט זיך אריינגעזעצט אין די קאר מיט מיכאל אין זיין רויטע מיני ווען, איך געדענק נישט וועלכע דאס איז געווען, און מ'איז געגאנגען אין שאפינג סענטער, מ'גייט שאפינג אין טאון, ווי מ'האט געקענט גיין, מ'איז געגאנגען איבערדרייען. איך רעד שוין נישט זיי פלעגן לאכן, די חברה פלעגן רעדן, דאס איז אנבעליוועבל, באט איך בין אזוי געוואקסן מיט אים אז ס'איז ממש געווען איין זאך, און איך האב אפילו נישט געוואוסט וויאזוי עס צו טיילן, און איך טרעף מיך לעצטנס אסאך טראכטן ער איז געווען ממש ווי א טאטע פאר מיך, און איך רעד שוין נישט פון דעם אז ער האט באמת געוואלט איך זאל מצליח זיין, און איך האב שוין געזאגט אפאר מאל, ער האט מיר געקויפט מיין ערשטע קיבארד, ער געדענקט, ער האט געוואוסט איך האב ליב צו שפילן, ער האט אפילו נישט געוואוסט איך קען שפילן, ער האט געברענגט איינמאל זיינע קינדער אויף שבת צו אונז, און ער ברענגט אריין א סורפרייז, מיר געקויפט עפעס א קיבארד, עפעס א פי עס איי וואן עיטי, וואטעווער ס'איז געווען, איך האב געווען העפי מיט דעם, פאר די נעקסטע פינף יאר האב איך געהאט א קיבארד, באט איך קען עס ניטאמאל צוטיילן, ער איז געווען א, ער איז געווען פאר מיך אלעס, ער איז געווען פאר מיך אלעס, און קלאר אז מיין אינספירעישאן איז געווען פון אים, מיין אינספירעישאן איז געווען פון אים, איך האב געלעבט אים, איך בין נאר קיינמאל נישט געווען גענוג שטארק צו פילן פאר מיך אליין, ווייל א מענטש זעט זיך נישט ווי ווי שטארק איך בין און און וואס איך קען אים ברענגען, למשל איך האב נישט געזאגט מיכאל איך קען דיך העלפן מאכן א סידי, איך האב פונקט לעצטנס געהערט די ערשטע סידי וואס איך האב אים געהאלפן מאכן מיין קינד טרעפט מיך, וואסערע חילוק אין סאונד ס'איז געווען פון די פאריגע סידי, און ס'איז נישט געווען אזא גרויסע חילוק אין צייט, איך ווייס אבער איך האב אריינגעלייגט מיין פעשן, איך האב דעמאלטס זייער שטארק געוואלט ס'זאל זיין גוט, וואס איך מיין צו זאגן איז אז איך האב געוואוסט וואס איך קען אים ברענגען, אבער איך האב אים נישט געאפערט איך קען עס טון, ער האט דעמאלטס עקשעלי אנגעהויבן צו רעקארדן ערגעץ אנדערש, נאכדעם עפעס עט וואן פוינט זאגט אים ליפא, וואס קומסטו נישט אויף נתן משה, זאגט ער אה וואו איך האב נישט געוואוסט, און ער איז געקומען, פארשטייט זיך געווען העפי, אונז האבן געארבעט די נעקסטע זעקס אלבומס צוזאמען, סאו אונז האבן געהאט א געוויסע רעספעקט, און פון די צווייטע זייט האבן מיר זיך זייער ליב געהאט, און. איך קען עס נישט צוטיילן, איך קען עס, עס איז געווען, איך האב זאגן וועגן דעם, וועגן דעם האב איך דיך געפרעגט די קשיא, ווייל איך האב געפילט אז דיין, איך האב דיך מיטגעהאלטן אפאר פון די סידיס וואס דו האסט געמאכט פאר אים, איך האב געפילט אז דיין דיין שייכות וואס דו האסט געהאט צו אים, איז נישט ווייל דו האסט עדמייערט די וועג וויאזוי ער זינגט און וואס ער קאנטריביוט צו די מיוזיק וועלט, איך האב געפילט ס'איז א העכערע זאך אז דו פשוט דו עדמייערסט דעם מענטש פאר הו הי איז און פאר ווער ער איז געווען, און ס'איז געווען עפעס א קלאוסער קאנעקשאן. ס'איז אמת, און און איך האב קיינמאל נישט געזען זיינע ניגונים גענוג פון דערויסן אים צו קענען עפרישיעטן פארן ברענגען די ניגונים. כאפסט? איך האב עס אייביג געזען אזוי ווי אקעי, זייער גוט, מיכאל האט ארויסגעגעבן א סידי, מ'גייט עס אויסהערן, איך האב עס ענדזשויט. אפילו ווען ער פלעגט קומען צו מיך מיט ניגונים, איך האב עס קיינמאל נישט געדזשאדזשט, איך האב אים אייביג געטראסט אז ס'איז גוט, און ס'איז טאקע גוט געווען. יא, ס'איז געווען דעפענעטלי א. ביי די וועי, מ'רעדט שוין וועגן מיכאל, איך זעה אין די לעיטעסט טאלקס פלאס קוועסטשענס מענטשן קענען אריינפרעגן, זיי געפינען אויס ווער ס'קומט ארויף אויף אן עפיסאוד פאר די געסט קומט ארויף, פרעגט איינער שלום פויגל, האו וואס די מיכאל'ס פלאם סינגל מעיד וויט הים סינגינג אן איט? די סינגל איז ארויסגעקומען ווי מיכאל רעדט וועגן זיין זיינע קינדער, דאס איז זייער א גוטע קשיא, סאו איך האב שוין געמאכט די ניגון מיט מיכאל זיבן אכט יאר צוריק, און כ'האב א וואויס נאוט דערפון, כ'האב שוין איינמאל געלייגט, איך קען עס אנצינדן אויב דו ווילסט. אקעי. אונז האבן געמאכט די ניגון צוזאמען, און מיכאל האט געזינגען, קודם האבן אונז געהאט א איידיע צו מאכן א גמרא ניגון, סאו ס'האט געדארפט גיין אוי ים אוי ים אוי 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 ים אוי ים, תנו רבנן לערנט די הייליגע גמרא, און ס'האט מיר, איך האב געפילט ווי ס'איז א גמרא ניגון, און די איידיע איז געווען אז זיין טאטע, ער דערמאנט זיך ווי ער שטייט אויף ביינאכט און זיין טאטע זיצט און לערנט, און די עמאושען וויאזוי ער האט געפילט, און כ'האב געוואלט אביסל ארויסברענגען דארטן די פוינט אז א מענטש וויל אסאך מאל פילן וואס יענער פילט, דאס הייסט לאמיר זאגן ווען איך זע איינעם לערנען, און איך האב נישט ליב צו לערנען, אבער איך זע ווי יענער האט עפעס א פיל אין לערנען, וויל איך פילן, איך וויל אזוי ווי פילן וואס יענער, איך וויל נישט אסאוסיעטן, איך וויל, הלוואי קענסטו מיך געבן די פילינג, ווייל סאם האו זעסטו עפעס וואס איך זע נישט. למעשה האט מען געפילט אז ס'איז זייער א העווי קאנסעפט, סאו איז געבליבן אז ער גייט מאכן א ניגון אז ער האט געוואלט זייער שטארק געוואלט מאכן א ניגון אז ער איז א יתום, ער איז געווען א יתום, סאו איז געבליבן אז מען גייט מאכן א ניגון אז ער איז געווען א יתום, און מען האט געזינגען, ער האט געזינגען אפאר פארטס ווי זיין טאטע זאגט מיינע קינדער, איך האב מער פארטס אויכעט, און למעשה מענטשן פרעגן וועגן עי איי, איך האב נישט געוואלט נוצן וועגן עי איי וועגן אפאר סיבות און כ'וויל נישט אריינגיין דערין. למעשה האב איך געארבעט זייער זייער שווער, ליטערלי אויף די פאר ווערטער ווי ער זאגט זיינע קינדער'ס נעמען האב איך געארבעט בערך פיר פינעף שעה צו צאמשטעלן פון אותיות וואס כ'האב געהאט. למשל ער זאגט שבת האב איך גענומען ש וואטעווער, לייק כ'האב גענומען די די זאכן. נאו וועי. סאו די די פאר זאכן האב איך געדארפט צאמשטעלן. און די איבעריגע, ער האט געזינגען דארט, וואטעווער, געהאט אפאר פארטס פון דעם. באט די אלע די אלע ווערטער האסטו געעפנט טרעקס פון אמאל וואס ער האט געזינגען? יא, כ'האב דאך זייער אסאך טרעקס פון אים. אבער לייק מעלאדיין מיט זאכן איז. נישט, ס'איז געווען מער פון מעלאדיין, כ'האב געדארפט נעמען יעדע אות, יעדע אות. כ'פארשטיי דאס, wow. נישט אזוי ווייט מעלאדיין, ס'איז געווען עדיטן די. די טרעפן, צאמפאזלען די שטיקלעך. Wow, סאו ס'האט גארנישט געהאט מיט AI, די גאנצע זאך וואס די עולם זאגט ס'איז AI איז א ביי די וועי סקעם. האסט געזאגט פריער אז דו ווילסט נישט ווילסט נישט רעדן פארוואס האסט נישט גענוצט, פארוואס נוצטו נישט קיין AI? ווער זאגט איך נוץ נישט? ווענדט זיך ווי, ווענדט זיך וואס. אה, גראדע נוץ איך נאכנישט, ס'איז דא זייער אסאך טולס. AI, און ביי די וועי איך האב געזען איינער געוואלט מענשענען וועגן דעם, מ'קען עס זייער שנעל אריינגיין אדער ווילסטו יעצט אדער באלד. AI, ס'איז קלאר אז ס'גייט ווערן א טול, איך קוק עס אן אזוי ווי פאר קאמפיוטערס נאך קאמפיוטערס, AI גייט זיכער ווערן א מורא'דיגע טול, און ס'ווערט מורא'דיג עדווענסד דיך צו סודזשעסטן זאכן, אבער מענטשן ווייסן נישט אז ס'איז שוין לאנג דא לופס, למשל אין לאדזשיק צו עני פראגראם וואס איז דא, ס'איז שוין לאנג דא רעדי לופס וואס מ'קען נוצן, און ס'איז דא רעדי לופס וואס איך נוץ. די ניגון מזרח פון ליפא איז א אייקאניק זאך וואס ווער ס'האט פרא טולס ווייסט, איך האב גענומען א פלעינע לופ וואס האט געארבעט אויף די ניגון און איך האב עס אנגעצינדן און ס'איז גוט. און יעדער זאגט מיך וואס הייסט דו צינדסט אן פלעין א לופ און די תירוץ איז אויב די קונץ איז נישט אנצוצינדן די לופ ווייל פונקט אזוי ווי ווען איך צינד אן א דראם קען איך אויך זאגן דו נוצט די דראם פאר דעם דו נוצט די סאונד פאר דעם די קונץ איז צו קענען לייגן די ריכטיגע זאך פאר די ריכטיגע זאך און דאס ווייס איך נישט ווי שנעל עי איי גייט קענען עקטשולי טוהן, דאס הייסט ס'איז קלאר אז די עי איי טולס רוקן זיך זייער עדווענסד, עט דיס פוינט איז עס מער א געים ווי יוזפול, באט ס'גייט זיכער גיין אין די נעקסטע האלבע יאר, איך האב געזען גראדע דער סעם אלטמאן פון פון ער זאגט אז ער שעמט זיך מיט פאר, ער שעמט זיך מיט מיט ווערזשען פאר, ער זאגט אז פייוו דאס וועט שוין זיין די ריכטיגע, סאו ס'איז קלאר אז ס'גייט ערגעץ, איך האב מיך שוין אליין געשפילט מיטן בעטן קאנסעפטס, דאס נוץ איך שוין, איך בעט קאנסעפטס כ'האב געארבעט מיט שוועקי, ער דארף עפעס א קאנסעפט, סאו כ'האב געבעטן קאנסעפט פון עי איי, באט דארפסט אים דארפסט אים אבער שטופן, דארפסט, ער איז גוט דיך צוצוהעלפן. ער איז א גוטע העלפער, פונקט אזוי ווי קאמפיוטער איז א גוטע העלפער. באט נאך אלץ וועט מען דארפן האבן א משה שניצלער. איך האלט אז אז אין די ענד אוו די דעי, דאס הייסט איך האב שוין געטראכט פון דעם אז יעדער מענטש וועט קומען און ער וועט דזשאסט נעמען זיין אייגענע, לאמיר זאגן קענסט יעצט גיין אויף א וועבסייט און מאכן אייגענע מוזיק און ער גייט זיך אנהייבן צו הערן אייגענע מוזיק באט סאם האו ס'ארבעט נישט איך האב אזוי. געשפילט מיט א ניגון, איך האב געגעבן, איך האב גענומען א גאנצע דעסקריפשאן, זיי האבן א שיעור ביינאכט, סאו איך האב גענומען די גאנצע דעסקריפשאן מיט די קאוד פון די טיר מיט אלע זאכן, לייק לייק ווער די מגיד שיעור איז און ווי אזוי יו נאו ווען ס'הייבט זיך אן, מיט די גאנצע זאך, די דעסקריפשאן פון די גרופ. איך האב עס אריין געפעיסט דארט, מאך איך א ניגון אויף דעם. ס'איז געווען זייער גוט. ס'איז פאן. ס'איז געווען פאר ענטערטעינמענט. ס'איז קלאר אז אז מענטשן נוצן עס, און נאכאמאל, איך ווייס נישט, קען זיין ס'גייט יא קומען א פוינט ווי מיוזיק גייט ווערן אינגאנצן, דאס איז זיכער אז מיוזיק איז געווארן מער פערסאנעל ווי אפאר יאר צוריק, אזוי קוק איך עס אן. ס'הייסט, אמאל איז געווען, מ'האט גערעדט פון מיכאל, מיכאל שניצלער, דאס איז וואס איז דא. ווייסט איך מיין, הער און ענדזשוי. דאס איז היינט פאר סאפער. היינט איז געווארן מורא'דיג אסאך, יעדער איינער האט זיך זיין אייגענע פלעיליסט, זיין אייגענע פלעיווער, און די פעקט אז ס'איז דא סטרימינג מיינט איך קען פלעיען ווען איך וויל וואס איך וויל, סאו ס'איז קלאר געווארן אסאך מער פערסאנעלייזד און ס'קען זיין ס'גייט ווערן מער, און אויב גייט סאם האו אריינגיין אז פינף יאר ארום גייט שוין נישט זיין קיין פלאץ פאר פראדוסער, בין איך זיכער די באשעפער האט עפעס א אנדערע פעט פאר מיך, סאו איך בין נישט אזוי באזארגט, באט ס'איז קלאר. ס'איז נישט קלאר, איך רעד נישט סארי, יעצט איך וועגן מיין. דיין דיין פרנסה חלק, פרנסה איז די באשערט. פעקט, רייט, די פעקט אלס א פראדוסער, איך וויי, איך בין נאכנישט זיכער, איך בין נאכנישט זיכער, ס'קען זיין, לכאורה גייט נאך אלץ בלייבן די איידיע אז מענטשן ברענגען עפעס און עי איי איז נאר די העלפ, לכאורה, באט יו נעווער נאו. למשל איך, איך נוץ עי איי יעדן טאג אין מיין ארבעט, פון פאטאשאפ, אויסקרויזן, אמאל פלעגט מען ארבעטן א שעה צוויי, היינט א דאס דריק איז פון א זיכער אז באטן. ס'איז א מורא'דיגע טול און ס'ברענגט צאם די וועלט, אויב דו באמערקסט, די גאנצע וועלט, און מען קען אריינגיין אין דעם, ווי מ'זאגט ס'איז משיח צייטן, וואס איז זיכער אז ס'איז, די גאנצע וועלט ווערט קלענער, און ווען ס'ווערט קלענער מיינט צו זאגן אז די חילוק צווישן רייך און ארעם, די חילוק צווישן גרויס און קליין, די חילוקים ווערן אויך אסאך קלענער. פאר פערציג יאר צוריק האסטו געוואלט מאכן א סידי, אפילו פאר דרייסיג יאר צוריק, א אלבום, א טעיפ, האסטו געדארפט גיין צו א ריזיגע סטודיאו, דו האסט געמוזט אנקומען צו אים, דו האסט נישט געקענט געבן סתם א מאך. היינט, דו קענסט מאכן אויפן פאון, דו קענסט מאכן ווי דו ווילסט. זאכן ווערן קלענער, די חילוק פון א מענטש וואס זאל האבן מער אדער ווייניגער איז דראסטיש, ווי מען זאגט, ס'איז ס'איז ווייניגער, און אויב דו קוקסט אויף VR, אויב דו האסט שוין געטרייט די VR פון פון מעטא, ווירטשועל ריעליטי. ווירטשועל ריעליטי, די גלעזער וואס מען לייגט ארויף. יא, סאו סאו די סעקאנד דו טוסט עס אן ביסטו אין שווייץ און דו ביסט ווי דו ווילסט, און דו דארפסט שוין ניטאמאל האבן די די עני איידיע ארומצוגיין ערגעץ אדער האבן עפעס מער ווי דזשאסט א פלאץ, און דו קענסט האבן וואס דו ווילסט. אמאל האט ער געמוזט ארויפפארן אויף שווייץ ווייל ער דארף יעצט ענדזשויען שווייץ. יעצט מיט VR טוט ער זיך אן א גלעזער און ער איז אין שווייץ. איך האב גערעדט מיט איינער וואס האט א מוזיעם, לייק איך רעד ריזיגע מוזיעמס אין ניו יארק, און ער זאגט מיך אז ס'איז א פראבלעם, אמאל איינער געקומען צו ניו יארק איז געקומען אויסטשעקן די מוזיעם, היינט ווער גייט צו א מוזיעם, ער וויל עפעס זען פון די מוזיעם א אלטע פראדוקט גייט ארויף אנליין טוט זיך אן די VR זעט עס פון אלע זייטן טרי די, ער זעט וואס ער און דארף קיינער און באדערט אים פארטיג. נישט און קיינער שטייט נישט אין וועג און ער קיינער דארף שטייט נישט נישט. צאלן פערציג דאלער אריינצוקומען פאר א טיקעט און פארטיג. אבער זיי אבער מוטשענען זיך זייער שטארק. ער זאגט אז. ער ווייסט נישט ווילאנג ס'וועט נעמען, די רבנים זאגן אבער אז ס'איז א גרויסע סכנה. אקעי, סאו קודם כל ס'איז צוויי סעפערעט זאכן. פאר דעם האבן מיר דאך פילטערס. יא, עי איי איז אזוי ווי דו זאגסט קאמפיוטער, אזוי ווי ער האט פריער געזאגט, עי איי מיינט ארטיפישעל אינטעלידזשענס, עי איי קען זיין עדווענסד עי איי וואס דאס איז סערטען זאכן וואס די רבנים האבן נישט געוואלט זאל אריינקומען און ווערן מעינסטריעם, עטליעסט ביז מען ווייסט ווי אזוי עס צוריקצוהאלטן און בעטלען מיט דעם. יעדע זאך וואס קומט אריין ביי כלל ישראל נעמט עס שטאט ביז ס'קומט אריין. פארוואס? מושי האט אמאל מסביר געווען די קאנצעפט אויף א עפיסאוד וואס איז געווען פאר די פלאס מעמבערס. דערס א פילטערינג פראסעס. יא, יעדע נייע זאך בלאקט מען אויף ס'זאל אריינקומען. פירסט, נאו. קודם ניין. נאכדעם זעט מען ווי אזוי ס'קען זיין יוזפול פאר אונזער יו נאו, פאר אונזער דור, עקזעקטלי ווי אזוי מ'קען עס אריינברענגען, און צוביסלעך נעמט מען די גוטע חלקים פון דעם, מען מאכט עס פארט אוו לייף. עי איי איז זיכער א זאך וואס מענטשן נוצן היינט אין ארבעט, איינער וואס פארקויפט פראדוקטס אויף עמעזאן, און ער נעמט א פיקטשער מיט א קעמרע און ער קען אין א סעקאנד מאכן א ווייסע בעקגראונד אויסגעשניטן און עס לייגן פאר א פראדוקט. די פראבלעם איז ווען איינער שפילט זיך מיט עי איי סתם פאר שטותים, פאר נארישקייטן, זעלבע זאך פארוואס איינער טוט אסאך אנדערע זאכן וואס באלאנגט נישט צו ווערן געטון. סאו עי איי איז נישט קיין איז נישט די פראבלעם, די פראבלעם איז ווער ס'נוצט עס און פארוואס ער נוצט עס, ווייל למשל פאר אודיאו יא, צו פילטערען בעקגראונד סאונד איז היינט נאר עי איי, רוב מענטשן נוצן עי איי נאר פאר צו פילטערען די רום סאונד זאל נישט אריינקומען שטארק, און ס'ווערט גענוצט כמעט אין יעדע זאך. יא, ס'איז פלעין פארט, ס'איז אין דיין פראגרעם אריינגעבויט, און דו ביסט נישט אויפן אינטערנעט, דו טוסט נישט גארנישט, קענסט עס האבן דאונלאודעד, ס'דזשאסט האט א נורעל נעטווארק וואס פארשטייט וועלכע איז די בעקגראונד נויז, פארשטייט וואס איז די פראנט ענד נויז, פארשטייט וואס איך האב אריינגערעדט אין מיין מייק, און ס'פילטערט ארויס די בעקגראונד. סאו עי איי איז גייט זיין פארט פון לייף, די קוועסטשען איז נאר פון די רבנים זייט איז איז א גאנץ אנדערע זאך, לייק ווי אזוי ס'עפעקט מענטשן אין א נעגעטיוו וועג דאס דארף מען ארויספילטערן. איטס אנלי א סערטען אמאונט אוו טיים דעטס אלל. נאכאמאל, אונז זעמיר דאך נישט די וואנס צו זאגן צו ס'איז יא א פראבלעם צו נישט. דאס איז וואס איך האב געוואלט זאגן. וואס איך זאג וואס איך זאג איז ס'איז דא אינטערנעט עי איי און ס'איז דא אזוי ווי איך האב פריער געזאגט די בעקגראונד ארויסקאטן בעקגראונד סאו ס'ווענדט זיך וואס אלעס ווערט היינט גערופן מיט די שיינע נאמען עי איי וואס נישט אלעס איז אפילו עי איי ס'איז קאמפעניס זיי פראמאוטען עס אזוי ווי עי איי אזוי ווי למשל קלאוד יא קענסט קויפן קלאוד ספעיס, קלאוד סטארעדזש, וואס מיינט קלאוד סטארעדזש? מיינסט טאקע אין די הימל איז דא סטארעדזש און דו אפלאודסט עס צו אנליין און ס'עקזיסט? ניין, ס'איז דא אין גוגל האט א בעיסמענט פול מיט סערווערס און קאמפיוטערס און דורך די אינטערנעט פארט עס אריין צו זייער בעיסמענט און דו האלסט דארט דיין אינפארמעישן. גראדע איז נישט אויף א בעיסמענט, ס'איז אויף א שיף. ס'איז דא אונטער די וואסער לויפט די קעיבלס. באט זיי האבן סטעישאנס איך האב אמאל געליינט אז ס'איז אויף א שיף ווייל ווייל ס'איז סאך מער פראטעקטעד ווי א בילדינג אויב ס'געשענט א פייער אדער וואטעווער זיי קענען אוועקגיין זיי קענען קענען ניין ס'קען זיין ס'איז אויך דא אויף א שיף איך ווייס נישט קען זיין זיי האבן סטעישאנס באט זיי האבן דעפענעטלי בילדינגס איבער בילדינגס זיי האלטן דארט סטארעדזש קענסט אריין קאמפיוטערס ס'ארבעט מיט וואסער סיסטעמס וואס מאכט ס'זאל זיין קאלט אז ס'זאל קענען לויפן די ספיד און יו נאו אלע ס'איז קענסט זעהן אנליין ס'איז דא אסאך ווידיאוס. דו זאגסט אז עי איי ס'איז דא זייער אסאך דיטעילס וואס נישט אלעס הייסט עי איי. אלעס געבט מען די נאמען עי איי באט דאס די רבנים רעדן ספעסיפיקלי פון די טשעט באט און ספעסיפיקלי פון די האטליין וואס מענטשן פלעגן אריינרופן און פרעגן. יא די זאכן זענען טאקע א פראבלעם און איך רעד נישט יעצט וועגן דעם אונז רעדן וועגן א קאמפליט דיפרענט זאך. טולס, ספעסיפיק ספעסיפיק טולס. פיין. איך האב הנאה, חילו חילו איז אייביג, דו האלטסט דיך על דרך הישן והמסורה, אמת'דיג, אמת'דיג, זייער, נאכאמאל מיר דאס האבן, דו ווייסט פארוואס מענטשן האבן ליב דעם פאדקעסט? פארוואס? ווייל מען האלט עס אידיש. אונז געבן מיר כשר'ע אינטערטעינמענט. אזוי ווי מיכאל שניצלער, ער פלעגט אויך געבן אידיש אינטערטעינמענט. ענד איף ווי פיינד דעט אן עפיסאוד איז נאט פערפעקטלי כשר, ווי טעיק איט אףף אין א סעקאנד. אקעי סאו לאמיר מאכן די ערשטע. וואס ווילסטו הערן? לאמיר הערן וואס ווילסטו הערן? יעצט גייט מען מאכן די ערשטע עד ברעיק און נאכדעם גייט מען צוריק קומען צו די פאדקעסט. ס'איז געהעריג זומער אוטסייד און די עולם הייבט אן גיין אין קאנטרי און עט די סעים טיים וואס די עולם האט ליב צו גיין אין קאנטרי איז דא מענטשן וואס האבן נישט ליב צו גיין אין די קאנטרי דעי דאנט לייק די גאנצע קאנצעפט פון באנגעלאו לייף. אויב דו ביסט פון די מינע מענטשן זאלסטו וויסן ס'איז דא א בעסערע אפשן פאר דיך. לאקזשערי קאושער ווילאס, יעס! אונזער גוטער פרענד שי וויינבערגער האט אין נארט מיאמי ביעטש פלארידע צו פארדינגען הייזער וואס ס'קאסט ביליגער צו דינגען ווי ווען ס'וואלט דיך אפגעקאסט צו דינגען א באנגעלאו. ס'האט דריי פיר בעדרומס, ס'האט א אייגענע סווימינג פול פאר ווען דו ווילסט גיין שווימען, ס'איז א אידישע הויז וואס האט א כשר'ע קיטשען וואס איז פולי סטאקד, ס'האט א אייגענע וואשינג מאשין און א אייגענע דרייער. די שטאט איז אייביג אנגעפולט מיט חסידישע מענטשן אזוי ווי דו ווייסט, ס'האט בתי מדרשים און מקוואות צו וואקן פון אלע הייזער, און אזוי אויך האט עס דעי קעמפס פאר דיינע קינדער. בוק שוין פאר ס'איז שוין נישט עוועילעבל אויף luxury-kosher-villas דאט קאם, קענסט אים רופן אויף איינע פון זיינע צוויי נאמבערס אויף טרי או פייוו פאר פאר ניין ניין עיט ניין ניין אדער אויף עיט סיקס סיקס טרי עיט עיט פייוו עיט וואן ניין און מענשן שי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט און גייסט באקומען א פופציג דאלער דיסקאונט אויף דיין בוקינג. מאכסט אליין דיין שמחה אדער פארטי און דו ווילסט מאכן א סטעיטמענט און דו דארפסט אייטעמס אזוי ווי קענדעלעברעס, קעיק סטענדס, וועיז, באולס אדער עניטינג עלס, גיי קויף. אה, דארפסט נאר איינמאל יעצט, ווייל דו גייסט נישט האבן וואס צו טון מיט דעם נאך דיין שמחה, אדער ווייל ביי די נעקסטע שמחה גייט שוין זיין אוט אוו סטייל, גיי צו לייליק פארטי רענטעל, זיי האבן אלעס וואס דו דארפסט צו קענען מאכן דיין שמחה אויסזען אפ טו דעיט און אין סטייל. רוף וואטסעפפ אדער טעקסט לייליק פארטי רענטעל אויף ניין טו ניין טו פאר פאר ניין טרי סעווען סעווען אדער אימעיל לילעקפארטירענטעל דאט קאם ביי מענטשן לעיטעסט טאג גייסטו אונז העלפן און עט די סעים טיים באקומען א פינף פערסענט דיסקאונט ביי ליילעק פארטי רענטעל. און אונז זעמער צוריק. ווי ווי האמיר אונז אונז זעמער אביסעל אוועק געקראכן פריער, אונז האבן געענדיגט מיט יואלי גרינפעלד, עפעס האסטו געהאט געגעבן א ווארף אריין בערי, ביסט אנגעקומען נאכדעם צו בערי? ניין סאו בערי געווען פארדעם, איז נאר אינמיטן, איך בין אנגעקומען צו יואלי אינמיטן די די סטארי ווייל ס'גייט אזוי ווי א עקסטערע טיים ליין, באט בערי געווען פארדעם, סאו נפתלי יוסף מענדלאוויטש וואס האבן שוין פריער גערעדט, וואס דו קענסט נישט די נאמען, האט ער האט געזאגט מיך איין טאג, ער האט געוויסט איך וויל פראדוסן, איך האב געהאט עפעס א זאך איך וויל פראדוסן, איך האב אפילו נישט געוויסט וואס ווי ווען, איך וויל, איך ווייס נישט וואס איך וויל, און ער זאגט מיר איין טאג, איך האב איינעם, שמואל בער וועבער איז אריינגעקומען דא אין סטודיאו, מ'האט געזינגען קווייער, און איך מיין ער איז גער. שמואל בער וועבער. שמואל בער! שמואל בער וועבער. העי שמואל בער. שמואל בער. שמואל בער. און שמואל בער האט אויך נישט געהאט קיין אהנונג וואס מ'וויל פון אים. לייק ס'איז געווען עפעס אזוי ווי לייק אקעי, איך האב געזאגט שמואל בער דו טרעף דיך מיט אים, און דו ווייסט וואס כ'מיין טרעפט זיך. און נפתלי יוסף האט אויך נישט געוואוסט וואס ער טוט, לייק קיינער האט נישט געוואוסט וואס מען טוט, ס'איז דזשאסט געווען אזוי ווי, ווייסט וואס כ'מיין, טרעפט זיך. און איך הער בערי זינגען און איך טראכט אקעי, ער זינגט אינגאנצן אנדערש וואס, ווי מ'זאגט אונז, דו דארפסט געדענקען ס'איז געווען א צייט פון מיכאל שניצער צאלי גאלד, ליפא איז געווען אריינגעקומען, סאו די מערסטע מען קען מעטשן צו ליפא, באט איך טראכט ער זינגט אינגאנצן א נייע סאונד, וויאזוי, וואס, ווען, ווי, באט כ'האב קיין צווייטן האב איך נישט, סאו מ'גייט, ווייסט וואס כ'מיין, מ'גייט מאכן. און אונז האמיר עקטשולי, דוד קויפמאן איז אויך געווען אינוואלווד דארטן, דוד האט געמאכט קודם ניגונים אויך, באלקים האט ער געמאכט, ער האט געמאכט נאכדעם אוי טאטע פאר בערי, ער האט געהאט אפאר גוטע ניגונים, ועתה ישראל אל תירא אל תירא, דאס איז געווען שפעטער, באט אונז האמיר געהאט, בקיצור מ'האט געמאכט עפעס א פרעלימינערי קאנטרעקט, אויך רעוועדזש אונז האמיר אפגעשריבן אז דאס וועט זיין, און מ'האט אנגעהויבן צו מאכן, און מ'האט אנגעהויבן צו מאכן די ערשטע סידי. ס'האט געארבעט שווער די ערשטע סידי, דעמאלטס איז רולי אזרחי אריינגעקומען אין סטודיאו, ווער ס'ווייסט ווער רולי אזרחי איז. שוין נאך א נאמען. רולי. קענסט נישט רולי? אוודאי קען איך אים. רולי איז געווען א, גיי קוק צוריק אויף די אלטע סידיס דעמאלטס וועסטו זען אסאך זיין נאמען. יא. סאו האב איך אנגעהויבן צו מאכן מיט בערי, דעמאלטס איז געווען טאקע יענקי פעקעטע איז מיטגעקומען מיט בערי, יענקי פעקעטע דארפסטו נישט וויסן ווער ס'איז, אבער ווער ס'ווייסט ווער ס'איז ווייסט, עניוועי. איף יו נאו יו נאו. סאו דעמאלטס זעמער געווען, מ'האט געענדיגט אויף בערי, מיענווייל האב איך אויך געמאכט א סידי מיט מנחם מאשקאוויטש. עפעס א שנעלע סידי וואס איך געדענק שוין נישט וואס כ'האב עס געוואלט מאכן, געדענק שוין נישט פארוואס. נישט די מנחם דאווען? ניין ניין ניין, פאר דעם האט ער געהאט געמאכט א סידי אזא קאלעקשאן, איך מיין אז כ'האב עס געהאט קודם געמאכט, און נאכדעם האב איך געזוכט ווער ס'זאל זינגען, אויב איך געדענק גוט, כ'געדענק שוין נישט. למעשה אין ביטווין איז ליפא אנגעקומען, ליפא האט מיך זייער אסאך, ליפא האט מיך קודם אביסל געגעבן דא און דארט זאכן צו טון, אינמיטן בערי סידי אויב איך געדענק גוט איז ער. איז ער איז ער געקומען מער צו מיך געווארן מער אינוואלווד, סאו ביי ליפא בין איך געווען אינוואלווד אין א פשוטע איד, איך האב רעקארדעד אפאר זאכן, מעמקע דליפא בין איך שוין געווען סאך מער אינוואלווד, און אין די נעקסטע ליפ אוו פעיט האב איך שוין געמאכט די גאנצע זאך מיט אים פאר די נעקסטע דריי פיר סידיס, סאו. ביי די וועי יענע סידיס זענען פון זיינע שענסטע סאונד ביי די וועי. ווענדט זיך ווי, איך מיין נאכאמאל, אין מיין אפיניאן נאך אלץ קיין עין הרע און פשוטע איד איז געווען. ליפ אוו פעיט איז א ביוטיפול אלבום. באט ליפ אוו פעיט איז אויך געווען זייער א גוטע. זייער א גוטע. א פשוטע איד, ליפ אוו פעיט, און א פשוטע איד. פשוטע איד איז געווען פארדעם, פשוטע איד איז געווען פארדעם. און הלל. הלל איז אויך געווען פארדעם, הלל איז אויך געווען זייער גוט. נאו באט איט וואזנט ביפאר קיין עין הרע. יא, הלל איז געווען גלייך נאך קיין עין הרע, דאס געדענק איך נישט, ס'איז געווען נאך אדער פאר. וואס איז די בלויע, די בלויע אלבום, די בלויע קאווער מיט די פינטעלע איד? פינטעלע איד, יענץ איז אויך א ביוטיפול ביוטיפול יענץ האב איך אויך געמאכט, אבער אבער דעמאלטס איז. די סאונד ווי אזוי ער דארט איז געווען זינגט. פערס, יא ס'איז געווען א גוטע סאונד, אבער גוטע די. סאונד. ס'איז געווען אפאר אישוס דארט, מ'האט זיך געיאגט אינמיטן מיט לעשינסקי, וואטעווער, דאס איז שוין געווען יאג דיך עקסטערע מעשה. נאכאמאל, מאך נאך אזאנס. דאס איז אמת, אקעי. סאו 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 האב איך דעמאלטס געארבעט מיט ליפא דעמאלטס, און און זענען ארויסגעקומען מיט בערי, סאו קודם איז ארויסגעקומען מיט בערי מיט די ערשטע, נאכדעם דעמאלטס האבן מיר נישט געוואוסט צו בערי איז א קומזיצער אדער יא, צו ער איז א, ניין אמת איז געווען לייק ווי גייט מען אים לייגן, איז ער א קומזיצער אדער א חתונה זינגער, סאו למעשה איז געקומען עס פירן ראש פאר ישיבה בערי, נאכנישט מען גייט געווען מאכן, פארט פון די רייט, אפשענס. סאו האט מען געמאכט מען גייט מאכן פארברענג, סאו געמאכט פארברענג, נאכדעם די צווייטע סידי פון בערי איז שוין בערי געווען זייער געוואגט, מען איז שוין געגאנגען מאכן טענק יו השם מיט אביסל העווי זאכן. און איך געדענק טאקע דוד קויפמאן האט געמאכט אוי טאטע העלף אונז שוין, און ער האט אבער געהאט אנדערע ווערטער נאכדעם כי מה עזרת לנו. עניוועי, א טאג נאך ראש השנה באקום איך ווי איך זעה בערי זינגט אין אומאן אוי טאטע העלף אונז שוין, און ער טריפט נאר אויף אוי טאטע העלף אונז שוין, ער האט אויסגעלאזט די, ער האט מסתם פארגעסן די אנדערע פארט אבער ער האט געוואוסט אוי טאטע העלף אונז שוין, סאו אזוי איז עס געבליבן. למעשה האבן מיר געמאכט נאך א פארברענג, און האבן מיר געמאכט בן מלך פון בערי, און סאו מיט בערי האב איך אנגעהויבן, נאכדעם איז געווען האט ער געמאכט מיט מענדי הערשקאוויטש און אלי לעקס אגודה אחת, און נאכדעם איז ער געווען וואטעווער, געווען די קרבן, און אין קרבן בין איך געווען אביסל אינוואלווד, און די יעצטיגע אויך די די ענערדזשי וואטעווער קומזיץ. סאו נאכדעם זענען מיר געווען, סאו דאס איז געווען מיט בערי, סאו בערי איז געווען די ערשטע, נאכדעם איז געווען גרינפעלד, שימי ענגל איז געווען, איך געדענק שוין נישט צו נאך גרינפעלד, איך געדענק שוין נישט ווען ס'איז געווען, שימי האט געמאכט דעם כלל מיט די אנדערע, געוואלד אין מיין ניגון ביי די וועי. געוואלד! באלד מען רעדט וועגן מיינע קאמפאזישאנס. סאו איך האב גראדע נישט געטראכט ס'וועט אויפפיקן, מינינג סתם אז. אה און נאכדעם מאטי אילעוויטש, ווען איז מאטי אילעוויטש אריינגעקומען? מאטי אילעוויטש אויף שימי ענגל'ס אלבום שפיץ בארג, wow כ'מיין ס'איז פון זיין שענסטע ניגונים דאס און די אנדערע וואס ער האט געמאכט מיט דובי דורכגאנג. אה יא? איך האלט די צוויי זענען. סאו איך געדענק נישט ווען מאטי אילעוויטש איז אריינגעקומען. סאו מאטי האט אויך געמאכט, אונז האבן געמאכט מחשבות און די אנדערע, די נעקסטע אויך די תשע"ט וואטעווער. און דארט איז געווען בערל, די ניגון בערל. און נאכדעם האט, איך געדענק שוין נישט וואס איז געווען נאכדעם, מ'דארף מיר דערמאנען, שאולי וואלנער איז געווען ערגעץ אינמיטן, האט געמאכט א סידי. יא, ער האט געהאט עפעס איין אלבום. נאכדעם, ווען ביסטו אריינגעקומען בכלל אין די פיקטשער? די בלעק אלבום. איך בין אונז האבן געמאכט דריי אלבומס אדער פיר? אונז האבן געמאכט דריי באט ס'איז געווארן פיר ווייל איינס איז דו געווארן א זינגסט? איין מינוט, וואס? איך ווייס דו האסט געזינגען פאר זמירות קווייער באט יו נאו. איי נאו חיים בראון סינגס, איי דינט נאו יו דיד. איך איך דו האסט נישט געוואוסט אז ער האט געהייסן שמואל בער. איך וועל דיר באלד זאגן נאך זאכן. ביי די וועי די נאמען בערי האט ליפא געמאכט. ליפא זאגט ניין נישט דא קיין שמואל בער, בערי. בערי. סאו. איך בין אריינגעקומען דאכט זיך מיר נאך שאולי וואלדנער'ס ערשטע אלבום. דאס קען זיין. וואו האסט ליב געהאט די אלבום? ס'געווען לייק איך דארף ארבעטן מיט נפתלי משה? לאוו שאולי וואלדנער'ס אלבום. זייער גוט. איך בין געווען ביי נפתלי משה אסאך מער ווי דזשאסט מיינע אלבומס. אוואדע. דו האסט אים קודם געברענגט כל ער האט סושי? געמאכט קווייער אויף זיין ניין בארואיג דיך. ווער האט געזאגט פאר שמילי אונגאר אז ער גייט זיין אמאל א גרויסע זאך? נאכאמאל, אסאך האבן געזאגט אבער ער האט אויך געזאגט. יא? ניין, חילו האט עס סופארטעד ווען ווען קיינער האט נאכנישט געוואוסט. חילו האט עס סופארטעד ווען קיינער האט נאכנישט געוואוסט. חילו איז געווען א ריזיגע פארט פון די סטודיאו פאר א שיינע פאר יאר און איי טענק יו סאו מאטש פאר דעט. עס געווען זייער אסאך מענטשן וואס האבן מיר געהאלפן טראאוט די דזשערני און חילי וואס דעפענעטלי א א ביג ברוך פארט. השם. ברוך השם. און נאכדעם איז געווען, וואס נאך האבן אונז געמאכט? סאו נאכדעם איז געווען. האסט געמאכט, ניין דאס איז שוין שפעטער. נאכדעם איז געווען אקעי ס'איז געקומען שמילי, אקעי סאו שמילי, מ'האט אנגעהויבן מיט שמילי, סאו שמילי איז געווען קודם די קליפס מיט שמילי טו, וואס איז געווען די ערשטע סידי, נאכדעם געווען מאך א ברכה, ביי מאך א ברכה איז הערשי וויינבערגער אנגעקומען, גראדע שוין ביי שמילי טו ביי די ערשטע שמילי איז הערשי, ער האט שוין געטרייט צו מאכן א ניגון וואטעווער. האט זיך געדרייט דארט. און מ'האט אים דעקליינט און עפעס יעצט איז ארויסגעקומען די ניגון, וואס איז יא, געווען יענע אקעי סטארי? מיענווייל האב איך אויך געארבעט אויף אידיש נחת, דאס האב איך פארגעסן. איך געדענק שוין נישט די טיימליין, באט איך האב געמאכט אידיש נחת די ערשטע צוויי פולי און נאכדעם א האלבע פון די דריטע, נאכדעם האב איך געמאכט אנהויבן האבן מיר אנגעהויבן יונגעלעך ערגעץ נאכדעם, און נאכדעם האב איך געמאכט אקעי חזקי ווייס האבן מיר געמאכט, אקעי סאו שמילי וואטעווער האט מען געענדיגט מדריגות מיט ביידע אן סטעידזש וואטעווער די גאנצע דזשערני. יונגעלעך יו מעיד אלל טרי? יא. יעצט האלט מען ביי די פערדע. נאר ס'קומט ארויס נאך איינס? יא אוודאי. Oh wow. אבער זייער א גוטע, מערצעשעם, מערצעשעם. ליסן, איך האב א גוטע טרעק רעקארד. סאליד סטאף. יא יא. טענק יו. סאו נאכדעם האב איך געמאכט, אקעי חזקי ווייס. יונגעלעך ווערט געמאכט ביי, וויאזוי הייסט יעצט די שיע סטודיאו? ראזן? שיע SYR סטודיאוס? וואס? ניין. מיין סטודיאו? דיין סטודיאו. מיין סטודיאו הייסט האוז אוו מיוזיק. האוז אוו מיוזיק? ווען האסטו געטוישט פון שניצלער סטודיאו צו האוז אוו מיוזיק? כ'געדענק נישט, כ'מיין טו טאוזנט עיטין. דאס איז דער עולם האט מיר געזאגט אז שניצלער סטודיאוס איז צו א צו א פאצעריש נאמען, איך האב נישט געהאלטן דאס וואס איך האב דיך געוואלט וויסן, וואס האסטו אוועק גענומען? דאס האט געגעבן דיין נאמען אז מען גייט צו שניצלער. ווי מאכסטו עס? איך מאך ביי האוז אוו מיוזיק, ווער איז האוז אוו מיוזיק? ווייל איך האב געוואלט, קאוויד האט אינמיטן געשטערט, איך האב געוואלט זייער שטארק גיין אויף גרעסערע זאכן, איך וויל נאך אלץ, אזוי ווי אייביג, מען וויל אייביג וואקסן, מען וויל אייביג מאכן, איך האב געפילט ווי שניצלער סטודיאוס גייט זיך האלטן זייער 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 קליין, זייער לימיטעד. די גאול פון האוז אוו מיוזיק איז נישט געווען אז די נאמען זאל ווערן פאפולער, די גאול איז געווען עס זאל זיין א גוטע ברענד אין בעק פאר א גוטע פראפעשענעל לוק. כ'בין דעמאלטס געווען צו געגאנגען צו GCNY ער האט געמאכט די ברענדינג און ער האט מיר געזאגט, סאו האבן דעמאלטס גערעדט דערפון אסאך בעק ענד פארט און ער איז אויף ניין מ'מוז מאכן האוז אוו מיוזיק דארף זיין. יאנקי וואס איז יאנקי פון GCNY? וואס איז פשט פון דעם? און איך האב שוין געוואלט אמאל אסאך מאל פרעגן. וואס איז פשט פון דעם א זינגער ער סטיקט צו א דאס ער מאכט א אלבום נאך א אלבום נאך א אלבום נאך א אלבום אלל אוו א סאדען ניין ער גייט צו א צווייטן. וואס האלטסטו? אה, סאו וואס איך האלט איז נישט קיין נפקא מינה, איך וויל עס הערן פון דיר. סאו, ס'איז דא זייער אסאך חלקים, ס'איז אויך דא, די מעין חלק איז, אונז זעמער אלע ארטיסטס, נישט דא אזא זאך ווען א מענטש קומט אריין צו מיך און ער מאכט א סידי און דאס איז די סוקסעס, אז איך זאג אים אה אקעי דא האסטו א וואסער, זייער גוט, אקעי, יו נאו, האסט געדארפט וואסער, ביוטיפול, דא האסטו וואסער, דארפסט א בעסערע וואסער, גיי. איך געדענק אברהם פריד האט געפרעגט הערשי וויינבערגער, ברענג מיר א מאך א ברכה, ברענג מיר א ירא שמים, און און ער האט ניטאמאל געכאפט אז ס'ארבעט נישט אזוי, ס'קומט פון. ברענג מיר א ירא שמים. ניין! מינינג מענטשן מיינען אז ס'איז אזוי ווי אקעי ברענג מיר די ניגון, ס'איז נישט אזוי, ס'קומט פון זיצן צוזאמען, ס'קומט פון פארברענגען צוזאמען, ס'קומט פון זיין פעמילי, ס'קומט פון. קאנעקשאן. דזשאסט זיין צוזאמען און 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 די סעקאנד דו ביסט צוזאמען ווערט עס ווי פעמילי, און און דער איז נאו וועי וואס מענטשן קענען נישט אנהייבן צו טראכטן נאמבער וואן אפשר קען איך גיין עקספלארן ערגעץ אנדערש, ווער זאגט דא איז די בעסטע? און נאמבער טו קומען אריין זייער אסאך זאכן פון פילינגס, מ מ איבעראל אינמיטן קומען אריין אישוס פון ווייל אונז זעמער מענטשן, יעדער מענטש האט א אישו, יעדער מענטש האט א פראבלעם, סאו נאך צען יאר ארבעטן צוזאמען ווערט עס אזוי ווי אה אקעי, ווייסט כ'מיין זאכן ווערן אביסל טענס, און ווער זאגט איך דארף, יעצט ווען מ'האט חתונה מיט א ווייב, האסט נישט קיין ברירה, יו גאטע מעיק איט ווארק, אבער דא פילט עס אביסל ווי ס'איז יא דא א אויסוועג, אקעי דא איז מיר געווארן טייט אביסל, אונז קען מען זיך שוין צו שטארק, לאמיר גיין עקספלארן אנדערע אפשענס. כאפסט? און ס'איז חוץ א מעשה וואס סתם אזוי אין א ביזנעס איז אויך דא, וויפיל מענטשן האלטן זיך מיט איין מארקעטינג קאמפאני פאר צוואנציג יאר? מיין מיין קשיא האט נאך א קשיא און איך ווייס נישט צו דו'סט וועלן ענטפערן די דאס באט איך גיי דיך עס פרעגן עניוועי. מיין חבר שמילי אונגאר, אן נפתלי משה שניצלער וואלט ער נישט געווען קיין שמילי אונגאר. I'll just say it the way it is. אקעי? איך ווייס אז ער איז היינט נישט מיט מיט נפתלי משה שניצלער. וויאזוי איז דאס פאר דיר נישט קיין לעט דאון אז דו פילסט מן הסתם די זעלבע זאך וואס איך פיל, און עפטער אלל דו זעסט דעט הי אז ער איז געגאנגען א צווייטע א צווייטע וועג, ווערסט נישט געהיט פון דעם? זייער א גוטע קשיא, סאו ס'האט זייער אסאך פארטס, נאמבער וואן איך בין נאך זייער גוט מיט שמילי, און איך מיין אונז זעמיר קיינמאל נישט געווען אפישעלי צוקריגט, און איך בין נאך אלץ מיט שמילי ווי א ברודער, באמת. יעצט, צו ס'איז דא אזא זאך אז ברידערס קענען אסאך מאל נישט זיין קאמפארטעבל איינער מיטן צווייטן, עס איז דא א געוויסע רייבעריי, יא, באט ברידערס בלייבן ברידערס. און דאס איז מיט יעדן איינעם וועם איך האב געארבעט. ליטערלי מיט יעדן איינעם. איך בין מיט יעדן גוט, און און איך געב יעדן זייער רעספעקט. נאמבער טו, און איך האב עס געזאגט פאר שמילי פערסענעל, וואס איך האב געטון פאר דיך און פאר עניבאדי עלס, דאס קענסטו נישט אוועקנעמען, דאס בלייבט, ס'איז דא, ס'האט נישט צו טון צו דו גייסט אהין צו דו גייסט אהער, ס'איז דא, דאס איז עס, איך האב עס געטון. יעצט די פארט אז יענער וויל גיין ווייטער, סאו דא קען איך צוקומען צו נאך א סטעידזש, שמילי האט ווייטער גענומען פון מיך ארעינדזשמענטס, האלב פון די פאריגע סידיס געווען זאכן וואס מ'האט שוין געבויט מיט מיך, מ'האט שוין געארבעט מיט מיר, ער האט געוואלט פרובירן צו גיין אליין, ער האט מיר נאכדעם אויך געזאגט, דו ווייסט ס'איז געווען זייער שווער, דו ווייסט ס'איז נישט געווען בכלל נישט וויאזוי ס'איז געווען מיט דיר, אבער איך וויל פילן ווי איך ווער זעלבסשטענדיג, ווי איך קען מיך רוקן ווייטער, ווי איך פיל ער וויל גיין ווייטער, ער וויל גיין אין זיין לעבן ווי איך בין נישט אנגעהאנגען אין א צווייטן, און ער דארף יעצט די פילינג. ער האט גענומען א מענטש פראם זירא און האט אים ארויפגעברענגט אויבן אלל די וועי טיל די טאפ, ענד וואן ווען ער איז שוין געווען אויבן אויפן שפיץ בארג האט ער געגעבן א לאז אויס די בענדעלע, זאגט ער אז ס'איז נישט, ער האט געקויפט א אנטענא, האלט זיך אן מיט אים. ס'איז דא צוויי זאכן, ס'איז דא די ביזנעס פארט, לייק איך האב דיך געבויט דיין ברענד און סאדענלי ווייס איך ביסטו אן יור און, וואס דאס ווייס איך נישט צו דו ווילסט אריינגיין אין דעם, באט פון די צווייטע זייט ער האט זיך נישט ניין וואס צו ס'פונקט שעמען. פארקערט, ס'איז מיין ס'איז מיין אטשיוומענט, איך האב דיך ארויפגערוקט, יעצט אויב שמילי אויב שמילי בלייבט מיט מיך יעצט, גיי איך אים ארויפטראגן נאך ווייטער, ס'איז זיין טשויס אויב ער וויל בלייבן, איטס אקעי, ער דיסיידעט ער לערנט יעצט. פון די ביזנעס פארט ווייס איך נישט, באט פון די קעריער פארט און פון די נאמען און פון די אויפטוהן וואס מ'האט אויפגעטוהן דורכאויס די אלע יארן איז ער נאך אלץ דא, ס'איז נאך פארט פון שמילי'ס סטארי און ס'איז נאך אלץ, ס'איז איין, ס'איז איין זאך אזוי ווי ער זאגט, סאו ס'איז נישט א לעט דאון. ער איז געווען די פלאטפארם. עקזעקטלי, נאכאמאל ס'איז זייער גוט צו באשרייבן, ווען מ'גייט אים שוין נאך די 120 מ'וועט אים באשרייבן וועט מען באשרייבן אז נפתלי משה האט עס יא יא ס'איז ארויסגעברענגט, ס'איז פיין ארויסגעברענגט, געגעבן געמאכט א גוט בראנד. סאו דא האסטו געזאגט, סאו דא האסטו געזאגט, סאו דא האסטו געזאגט די קי, וויטש איז, באמת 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 איז אלעס גארנישט. פארוואס? איך רעד שוין ווי אלטע זיידע אבער ווען דו קומסט באמת אן צום פוינט, לייק וואס איז רעלעווענט? וואס מעטערט באמת? א מענטש גייט ווייטער און מען טוט ווייטער, וואס ס'מעטערט איז וואס אונז טוהן מיר און וואס מען קען אקאמפלישן. צו ס'האט מיר וויי געטון? יא ס'האט מיך וויי געטון. פארוואס? ווייל איך האב א איגו, ווייל יעדער מענטש האט א איגו. אבער אבער אין די ענד אוו די דעי איז עס אבאוט וואס אונז טוהן מיר אויף די וועלט און וואס אונז ברענג מיר אראפ און. סאו סאו יו לעט גאו אוו די איגאו און דו ריעלייזט אז קוק איך האב געברענגט מיין זאך, איך האב אים איך האב אים געהאלפן, און דא האט זיך געענדיגט דעם אים העלפן, און יעצט גייט מען נעקסט, און מען גייט דא און מען גייט דארט, און רוב מענטשן וואס קוקן צוריק און טרייען די גאנצע צייט צו, אבער יענער, ווי קומסטו אן מיט דעם? לייק דאס איז מיין דזשאב, און דאס טו איך. דאס איז וואס איך האב געוואלט צוקומען צו, דיר צו ווייזן אז ס'איז דא עפעס אונטער נפתלי משה שניצלער וואס יעדער איינער קען נפתלי משה שניצלער. דאס צו זאגן אויף א פובליק פלאטפארם וואס ער האט יעצט געזאגט, דאס איז פארוואס מען שמועסט דא. Wow, ריספעקט. זייער גוט. סאו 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 די תירוץ איז אויך, איך האב גערעדט מיט איינעם, איך וויל נישט זאגן זיין נאמען ווייל ווייל פשוט ווייל איך האב נישט געפרעגט פערמישן פאר דעם, באט ס'איז זייער א סימפל, און ער זאגט מיר, אה, פון קאמפאזישאנס מאכט מען נישט קיין געלט, פון מיוזיק מאכט מען נישט קיין געלט. זאג איך אים, ווייסט וואס מאכט נישט געלט פון מיוזיק? און און איך דיסעגרי מיט אים, באט לאמיר זאגן פאר די סעיק אוו וואס ער זאגט, ווייל מיוזיק איז א גרעסערע זאך פון געלט, מיוזיק איז איז א משוגענע, א מורא'דיגע קאנטריביושען צו צו וואס מען טוט, און פאר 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 אונזער, פאר יעדן, פאר די קאמיוניטי, פאר מענטשהייט, פאר פאר יעדעם. סאו, מען קען עס ניטאמאל מעזשערן אין געלט. וואס חילי פויזן האט געטון אין זיין פלאץ איז זאכן וואס קיינער גייט ניטאמאל כאפן ווייל מען פליעט ווייטער און מען זעט, באט ווען וועסט עכט נעמען מענטשן אין כלל ישראל און קוקן ווער זענען די טאפ הונדרעט וואס האבן עקטשולי דעליווערט, הייב אן צו מאכן די חשבון, און איך רעד שוין נישט, דו האסט געמענשענט די פיר מענטשן וואס דו האסט געטון, באט איך בין זיכער אז מיענווייל האסטו געהאט נאך צען צוואנציג קליינע מענטשן וואס האסט אזוי שטילערהייט וואס וואס ניטאמאל ס'ווערט נישט געזאגט אויף דיין רעזומעי, יא, לייק לייק ניטאמאל מ'מענשענט עס נישט. ער האט מסתם ער האט מסתם געגעבן ער האט מסתם געגעבן פאר אסאך וואן מען בענדס ביזנעס, און זיי האבן קיינמאל נישט גענוג געטראכט אים צו עפרישיעטן, און קיינער האט נישט געכאפט אז דער מענטש האט געלט, ווייל איינער ווייל איינער טוט עס און ער איז געווען א שליח, און איך בין אויך דער שליח, יעדער איז א שליח, און דאס איז געווען מיין זאך, גיי און ווי אלוועיס לוק פארווערד, יו נאו, און און עגעין, צו ס'איז דא א זאך פון הכרת הטוב, צו ס'איז דא א זאך פון פילינגס, אוודאי איז עס דא, און איט וואוד בי סטופיד א מענטש זאל זאגן אז עס איז נישט דא. ס'טוט זייער אסאך מאל וויי ווען דו קוקסט אן א זאך און דו זאגסט, ס'וואלט ווען געווען יושר ווען ס'קומט ווען די וועג, באט ס'איז דא א העכערע פאוער פון אונז, און דאס איז דער באשעפער אליינס. אזוי האט עס געמוזט זיין, אזוי איז עס געשען, און אזוי גייט עס זיין. Wow. איינער האט מיך אמאל געזאגט אז א קינד ווען ער הייבט אן, די ערשטע זאך וואס ער טוט איז, אלעס אלעס איז זיינס, מיינע, מיינע, יא, יעדע זאך וואס ער הייבט אויף איז מיינע. שלי שלי. יא, שלי, עקזעקטלי. יעצט ווען ער ווערט א טראפ עלטער, הייבט ער אן זען, ניין, נישט אלעס איז מיינס, ס'איז מיינס און יענעמס. נישט נאר איך דארף האבן פון די סנעק, יענער דארף אויך האבן, מען הייבט אן שעירן, ווערט נאך עלטער און נאך עלטער, ווען ס'קומט א פוינט וואס דו ווערסט, הייבסט אן פארשטיין זאכן, דו הייבסט אן פארשטיין אז דו ביסט א שליח פון די אייבערשטער אזוי ווי די גאנצע קאנווערסעישאן וואס ענק האבן יעצט גערעדט, קומט אז נישט, גארנישט איז נישט פאר מיך, אלעס איז פאר יענעם, און ווען מען קומט אן צו די לעוועל וואס מען געבט אוועק אלעס פון זיך, דארט איז ווי די לעבן הייבט אן שיינען, דארט הייבסטו אן פארשטיין אז יו נאו, ס'איז גארנישט אבאוט מיך, ס'איז אבאוט יענעם, זאל יענער מצליח זיין, זאל יענער האבן א גוטע קעריער, און דאס איז ווי א מענטש קומט אן, דאס מיינט דא איז ווי די מענטש דו ווערט א. דערמאנסט מיך פון צוויי זאכן, איינס איז וואס מיין ברודער האט מיר געזאגט, ער האט חתונה געמאכט פיר קינדער, זאגט ער ביים ערשטן שידוך ווען ער האט געזוכט א שידוך, האט ער געזוכט עפעס א זאך ס'זאל אים שטימען, ווייסט וואס, ביים צווייטן האט ער געזאגט נו, כ'ווייס, איך וויל באט איך פיל, ווייסט, באשעפער פירט זיך זיין וועג מיט שידוכים, ביים דריטן איז ער געוואר געווארן אז ס'האט מיט אים גארנישט, און אלעס פירט דער באשעפער. ביים פערטן איז ער געוואר געווארן אז באשעפער פירט זיין וועלט און ער שטערט. מורא'דיג. ביי די וועי, דאס איז מורא'דיג מורא'דיג פאוערפול. ס'איז באמת אזוי, ווייל אסאך מאל שטיי מיר אונז אין וועג, געהעריג, א מענטש בלאקט זיך אליין, וואס דאס קען מען האבן עקסטערע שמועס. באט איף עניטינג, בלאקן זיך מענטשן אליין. סאו, יא. איך מוז זאגן א זאך וואס מיין טאטע האט אמאל מיר געליינט א ארטיקל אין א פעיפער, איך געדענק נאך ווי איך בין געזיצן און געווען אין דיינינג רום און מיין טאטע האט ארויסגענומען דעם פעיפער און ער האט עס פארגעליינט. ווען א מענטש איז צען יאר ווייסט ער נאכנישט וואס ער טוט, ווען א מענטש איז אכצן יאר זאגט ער ער איז די סמארטעסט מענטש אין די וועלט, ווען א מענטש איז פיר און צוואנציג יאר זאגט ער איך בין אסאך קלוגער פון מיין טאטן, ווען א מענטש איז פיר און דרייסיג יאר זאגט ער מיין טאטע פארשטייט. איך פארשטיי אויך. ווען א מענטש איז פיר און פערציג יאר, זאגט ער, מיין טאטע פארשטייט, און איך האב נישט קיין אהנונג וואס איך טו. ווען א מענטש איז פיר און פופציג יאר, זאגט ער, הלוואי וואלט מיין טאטע דא געווען איך זאל אים קענען פרעגן וואס איך האב צו טון יעצט אין די צייט. דאס איז די לעבן, נו, די לעבן גייט אן, זאכן געשען, זאכן קומען, זאכן גייען, מען האט געטון פראדזשעקטס מיט דעם, פראדזשעקטס מיט יענץ, ס'איז אייביג דא, ס'פארט, ס'פארט, ס'פארט. וועלכע נעים וואן. איז געווען דיין מאוסט טשעלענדזשינג פראדזשעקט וואס דו האסט געמאכט? די גרעסטע טשעלענדזשינג פראדזשעקט, אויב מען קען רופן טשעלענדזשינג, אבער אויך די גרעסטע פראדזשעקט וואס כ'האב געמאכט אין מיין האמבל אפיניען איז געווען אינגעלעך וואן. פארוואס? ווייל כ'האב געדארפט נעמען עפעס וואס זאל צוזאמברענגען די חסידישסטע מענטש און ס'זאל זיין ענדזשויעבל פאר יעדעם, יעדער זאל עס קענען ליב האבן. און איך האב גראדע יא זייער שטארק אינזין געהאט אז נאר די חסידישע מענטשן זאלן עס ליב האבן, כ'האב געטראכט הועווער עלס וועט עס ענדזשויען וועט זיין א באונעס. האסט געוואלט קעיטערן א סערטען קלייענטעל? איך האב געפילט ווי עס איז נישט דא קיינער וואס האט איבערגענומען משה גאלדמאן, איך האב עס מורא'דיג ליב געהאט, איך בין אייביג געווען פעסינעיטעד ביי איט, און סאו איך האב עס זייער שטארק געוואלט טון, איך האב איך האב געהאט עפעס א פיל, פונקט דאן איז הערשי אריינגעקומען האט מיך מורא'דיג אסאך געהאלפן מיט דעם, און איט וואס, באט באט וואס איז געווען טשעלענדזשינג איז געווען אז א גאנצע צייט האט מען געטראכט ס'איז נישט צו בארינג ס'איז נישט וואטעווער און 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 צו זאגן אויף רעקארד איך האב צוויי מענטשן וואס איך טראסט זייער שטארק איינס איז דוד קויפמאן די אנדערע מיין ברודער זישע שניצלער א מורא'דיגע טעלענט וואס מ'קען מיט אים מאכן עקסטערע פאדקעסט על כל פנים איך האב זיי ביידע געשיקט אינגעלעך וואן איך האב זיי געשיקט דאווענען מיט אחת בקיצור און ביידע האבן מיר צוריק געשיקט נפתלי משה פאר דיין אייגענע טובה דזשאסט באהאלט די אלבום ערגעץ געב עס נישט ארויס לאז עס דא. לייק זיי האבן געהאלטן אז ס'איז נישט אינטערעסאנט, ס'טראגט נישט אין ערגעץ, וואס איז עס? סאו דאס איז געווען א טשעלענדזש, קיינער האט נישט געהאט קיין אהנונג וואס איך וויל. וויזשענערי. איי געס. און הערשי האט עס געוואוסט, הערשי האט עס געכאפט. כ'מיין אז יוסי גליק האט עס אויך געהאט אביסל געכאפט. הערשי וויינבערגער. הי וואס פארט אוו די פראדזשעקט? הערשי וויינבערגער וואס? ער איז געווען פארט אוו די פראדזשעקט? ער האט אויסגעהערט. נישט אויסגעהערט. נאכאמאל, ער האט געמאכט פיר ניגונים דארט, אבער פיר? דאווענען. אחת, נישט אחת, אחת איז געווען פינקי. דאווענען, אליהו הנביא, אליהו הנביא, ויתן לך ויתן לך, און נאך איין ניגון, אה, איך גלייב, איך גלייב, איך גלייב, איך גלייב. ער האט דעמאלטס געארבעט אין די סטודיאו, און ער איז א מורא'דיגע פייער, סאו, מ'איז געגאנגען אים ראשו ורובו, בעק און פארט, געהאקט, געטון, סאו, איט וואס, איט וואס, ווי מ'זאגט, ס'איז געווען נייס, א נייס רילעישאנשיפ ווי מ'זאגט. האסט געמענטשענט א נאמען זישעלע, דיין ברודער זישע, דו האסט אים אריינגעלייגט אין ביזנעס? מיין איינציגסטע ברודער, סאו. דיין איינציגסטע? יא. איך האב איין ברודער. אה. מיין ברודער זישע האב איך אים אריינגעלייגט אין ביזנעס, דארף מען דערמאנען, ער האט חתונה געהאט אויף אוסטראליע, פלעג מען אביסל רעדן מיוזיק, יא געווען חתונה געהאט אוסטראליע, איז דאן אהערגעקומען וואוינען. ער האט געארבעט פאר משה קרויס, ניין? ער ארבעט נאך אלץ פאר משה קרויס. סאו ער האט געארבעט פאר משה קרויס, נאכדעם איז ער א שטיק צייט געקומען צו מיר, נאכדעם איז ער צוריקגעגאנגען צו משה. כ'געדענק נישט צו איך האב אים אריינגעלייגט, כ'האב אים דעפענעטלי געפושט, און איך האלט ער איז א מורא'דיגע קריעטיוו דזשיניעס וואס אין א געוויסן זין קען ער בעסער ווי מיר, אין מיין האמבל אפיניאן. נישט, אפשר נישט אין וויזשן, אלדאו איך האלט וויזשן אויך, איך האלט ער האלט זיך סתם קליין, אבער אין מיוזיק און זאכן, און זייער אסאך זאכן האט ער געארבעט אויף און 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 געמאכט, ביי ביי חזקי ווייס, ביי ביי מיין רב, די שול מעדן המלך, איך דאווען דארטן, אונז האבן געמאכט לב אל הנשמה די ערשטע אלבום איז געווען אני הקטן מיט הערשי וויינבערגער איז געווען אינוואלווד, ער איז דעמאלטס געווען אין די סטודיאו, זישע שניצלער, מיין ברודער, דערנאך געווען שלומי וועכטער האט אויך געארבעט דארט, יואלי פריינד, אבער ס'איז געווען זישע האט דעמאלטס אריינגעלייגט א מורא'דיגע ארבעט, סאו אונז האבן געארבעט צוזאמען אויף די מיוזיק, ער האט געברענגט א מורא'דיגע פלעיווער, סי מי לייוו, סוכה'לע, פאר דיר האט ער נישט געהאט קיין אינפוט, באט לעכטעלע האט ער געמאכט די מיוזיק כמעט די גאנצע, שבת שלום ומבורך, שבת שלום ומבורך, סאו ער איז א באהאלטענע דזשעם, און סאו יא, סאו אונז האבן טאקע נישט גערעדט פון די אלבום אויכעט. ביי די וועי וואס איז געווען די איידיע פון חזקי ווייס ארויסקומען מיט די אלבום? אז מ'רעדט שוין. וואס הייסט וואס איז געווען די איידיע? יעדער איינער פרעגט, יא. עפטער אלל, ס'איז ס'דא מענטשן וואס האבן ליב צו מאכן אלבומס, כ'קען א באנטש מענטשן וואס האבן געמאכט סערטען פראדזשעקטס וואס איז פרייוועט פאר זיי און די פעמילי און דעטס איט. יא, רוב אסאך פון חזקי מיינע ווייס. קאסטומערס. דו האסט באמת געוואלט אז פאר דיר זאל נישט ארויסקומען? ניין, כ'גיי פרעגן מיין קוועשן. מיין קוועשן איז נישט מיין קוועשן, ס'איז יו נאו א באנטש מענטשן, כ'דענק מ'האט דעמאלטס גערעדט וועגן דעם, סאו איך ברענג עס ארויף מוז נישט ענטפערן, באט מ'האט דעמאלטס געזאגט ס'איז געווען די ערשטע מאל, אדער עטליעסט פון די ערשטע מאל, כ'מיין עט די סעים טיים געווען נאך סערטען מענטשן וואס האבן געמאכט אלבומס, וואס האבן צוזאמגענומען א גאנצע גרופ פון זינגערס, געמאכט ניגונים און ארויסגעגעבן. ס'איז יוזשעלי. סאו גראדע ס'פלעגט זיין אמאל זייער אסאך, כ'רעד יעצט אין ניינטין ניינטי, טו טאוזענד געדענקסט די אלל סטאר, און איך האב קיינמאל נישט געגלייבט אין די מין פראדזשעקט, סאו ס'האט זיך בעיסיקלי געהאט געסטאפט. ווייסט פארוואס? פארוואס? זייער סימפל, די מענטש ווען ער הייבט אן צו הערן א אלבום, ער קאנעקט צו א סערטען וואויס, ער וויל הערן דעם וואויס וויאזוי יענער טוט עס מיט א שנעלע. איך ווייס נישט פון וואס דו רעדסט. איך האב נישט קיין אנונג. דו רעדסט דאך פון דיין גוי'שע וועלט. ס'איז AI. יא, עקזעקטלי. א מענטש פארט אריין אין א זאון, איך בין יעצט מיט מיכאל, איך בין יעצט מיט מיכאל, טראג מיך שוין דעם ערשטן אלבום, דעם ערשטן סאנג, ער וויל זיצן מיט יענע וואויס טרו. סווינג, שנעלע ניגונים, הארא, א שטאט ער וויל מיטוויינען מיט אים, סאו די די קאנצעפט פון נעמען א זינגער, למשל ווען ווען ס'איז ארויסגעקומען שיר, יא? פון רעכניץ, איך האב נישט געקענט קאנעקטן צו די קאנצעפט. מענטשן האבן עס אבער זייער ליב געהאט. יא, ביי די וועי, אל הנער הזה איז געווען די מאוסט וויירעל ניגון עט די טיים וואס איז ארויסגעקומען. גארדזשעס סאנגס, ער האט געהאט גארדזשעס סאנגס, באט די אלבום אליינס האט מיך נישט געכאפט. סאו די קוועסטשען איז טאקע פארוואס האט מען ארויסגעגעבן, וואס וואס דרייווט צו מאכן אזא אלבום? די עד גייט סעיוון אסאך געלט פאר כלל ישראל און ס'האט שוין געהאלפן הונדערטער ביזנעסעס. האסט א ביזנעס? הייער א פול טיים אווערסיס רימאוט עמפלאי וואס וועט ארבעטן פאר דיך פאר נאר זיבן דאלער א שעה אן קיין שום הידען פיס. זיי ארבעטן אין דיין טיים זאון און ס'גייט דיך סעיוון אכציג פערסענט אויף דיין פעיראל. הייערינג פאר לעס האט שוין געהאלפן קאמפאניס הייערן קאסטומער סערוויס, בוקקיפערס, ארקיטעקטס, פאטא עדיטינג, ווידעא עדיטינג, און סעילס פיפל און נאך אסאך אנדערע. פארגעס נישט אז ס'איז נאר זיבן דאלער א שעה און ס'איז נאר צוויי הונדערט און אכציג דאלער א וואך פאר א פול טיים עמפלאי וואס וועט ארבעטן פאר דיך. קאנטעקט היינט הייערינג פאר לעס אויף עיט פאר פייוו סיקס עיט טו זירא ניין ניין זירא און זאג זיי אז לעיטעסט טאלקס האט דיך געשיקט. ס'איז א גרויסע פראבלעם און ס'איז זייער שווער צו רעדן צו מענטשן וועגן דעם אבער ס'איז אנפארטשענטלי די מציאות. זייער אסאך מענטשן האבן קרעדיט קארדס און זיי צאלן מינימום פעימענטס זיי כאפן נישט אז זיי האבן אויף א שיינע וועג א הארד מאני לאון וואס זיי באצאלן אן עווערידזש טווענטי פייוו טו טווענטי ניין פערסענט אינטרעסט און זיי קענען זיך נישט טרעפן אינדרויסן פון דעם. אינטרעסט וועיווער, רעדט מיט די באנק און וועט נעגאושיעטן א דיעל עפעס צווישן זירא צו דריי פערסענט, זיי וועלן העלפן פארמאכן דיינע קארדס און אויפסעטן א פינף יאר פעימענט פלאן מיט קליינע פעימענטס אזוי קענסטו זיין אפגעצאלט און צוריק מיט דיין אקאונט פינף יאר שפעטער אן צאלן א דאלער פאר אינטרעסט. די גאנצע פראסעס נעמט אונטער צוויי וואכן און וועט נישט אפעקטן דיין קרעדיט. און די בעסטע איז אז זיי נעמען באצאלט נאר איינמאל די פראסעס איז דאן און די קלייענט איז צופרידן. רוף טעקסט אדער וואטסעפפ אינטרעסט וועיווער אויף עיט פאר פייוו פאר פייוו ניין פייוו סעווען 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 און באגעגן די ליכטיגקייט ביי די ענד פון די טאנעל. זייער א גוטע קשיא, סאו איך האב נישט געוואלט בשיטה מאכן אזא אלבום, גראדע ר' משה כהנא מאכט די אלע אויכעט, ער האט געמאכט יברך מתוקה איז געווען זייער שיין, איך האב עס מורא'דיג ליב געהאט, דארט איז יא געווען א theme, ווייל למשל נודה לך איז געווען נאר מונה, סאו ס'איז געווען האסט געקענט ענדזשויען עט די טיים איז געווען ביזי מיט די זאכן. כ'מיין אז מער ווי היינט, איך רעד יעצט פון די פארט פון די ארעינדזשערס. וואס איז געשען איז געווען, ס'איז געווארן פלעין, ס'איז פלעין געווארן. דאס מיינט צו זאגן, איך פלעג דאווענען אין זלאטשוב צוזאמען מיט חזקי, און ס'האמיר, כ'האב אים אייביג געזאגט, דו דאווענסט זייער שיין, דו האסט עפעס מיוזיק, כ'ווייס נישט וואס, ווי, דו האסט מיוזיק, ס'האמיר אייביג קאנעקטעד. און עפעס איינמאל זאגט ער מיר, איך האב געמאכט א ניגון, איך האב נישט קיין אהנונג צו ס'האט יא צו ס'האט נישט, און איך שיק דאס אריין, טו מיר א טובה זיי מיט מיר זייער האנעסט, ווייסט כ'מיין אז ס'איז נישט גוט, דאס, און ער שיקט מיר אריין א ניגון, און איך האב אים געזאגט איך וועל דיר זאגן דעם אמת, איך בין נישט זיכער, איים נאט שור, איך ווייס נישט, איך בין נישט זיכער איך הער דא עפעס, ס'איז געווען סביני, ס'איז ארויפגעגאנגען מיט די סידי די דריטע טרעק, איך בין נישט זיכער, איך הער עפעס, איך ווייס נישט, איים נאט שור, ס'קען זיין דו חלומסט, ס'קען זיין איך חלום, איי דאנט נאו. טאג שפעטער שיקט מיך אריין סי מי לייוו, זאג איך אים. אקעי יעצט יעצט האסטו מיך געסטאפט. און פונקט איז אריינגעקומען אהרל'ע איז דא געווען דעמאלטס האבן מיר געארבעט אויף אהרל'ע סידי אויכעט, אינמיטן האבן מיר געארבעט אויף מאטי שטיינמעץ סידי אויכעט די ערשטע, בין איך אויך געווען זייער זייער אינוואלווד, מ'האט עס בעיסיקלי געענדיגט, ער האט נישט געקענט ענדיגן, מ'איז געקומען מיט מיך ענדיגן, סאו דארט האט מען געענדיגט אלעס. סאו על כל פנים דעמאלטס איז געווען דאס אויכעט, שמשי ניימאן איז דעמאלטס געווען, כ'געדענק שוין נישט, בקיצור, און אהרל'ע און זאנוויל האבן זיך געדרייט אין סטודיאו דעמאלטס, און ביידע זאגן אקעי איך דארף די ניגון, סתם כ'האב זיי געוויזן. האב איך געזען אקעי אקעי דא קומט עפעס פאר, ווייסט וואס איך מיין? און סאו מ'האט אנגעהויבן, און בעיסיקלי מ'האט פלעין אנגעהויבן צו זיצן, פלעין מ'האט געטראכט אויף ניגונים אהער אהין, מ'האט אנגעהויבן צו פארברענגען, און עט וואן פוינט געט מען זיך אזא טרעף מיט ניגונים, און מ'זאגט אפשר מאכט מען א סידי, און איך בין געווען קעגן עס ווייל טאקע פאר די סיבה, און איך מיין אז הערשי איז געווען ביזי זאגן יא מ'גייט מאכן א סידי און חזקי האט אויך געזאגט ניין וואס דארף קיינער דארף נישט קיין סידי ס'איז גוט. בקיצור למעשה אהער אהין נאך נאך אפאר טעג און וואכן און חדשים האט מען דעסיידעט אקעי ס'דארף יא זיין א סידי קודם האט מען געמאכט קה ריבון פאר דיר איז געווען א סינגל און דארט האט שוין דארט האט מען שוין געזען אז ס'איז דא עפעס דא. און שוין, די רעסט איז היסטערי. אינטערעסאנט, זייער אינטערעסאנט די גאנצע סאו איך סתם אזוי, און איך זאג עס אייביג פאר איינעם און דו ווייסט עס אויכעט, מענטשן פרעגן מיך אייביג וויאזוי מאכט מען א היט, וויאזוי מאכט מען דאס, מען מאכט נישט, לייק ווען ס'איז דא פאן און ווען מען שפילט זיך ארום, איך געדענק איך האב געמאכט קל מסתתר פאר שמילי, קל מסתתר, מען איז געזיצן אין סטודיאו, מען האט עס קודם געמאכט פאר שימי ענגל, און שימי האט עס נישט געוואלט ווייל ער ווייסט נישט וואס די ניגון איז, און איך געדענק ס'האט מען געזיצן און מ'האט געלאכט, לייק מ'האט געמאכט די ניגון איט וואס דזשאסט פאני, מ'איז אריין געפארן פון קה אכסוף צו קל מסתתר, אזוי ווי לייק מ'דארף די ווייב, און אין די ענד די זאכן ארבעטן, ס'איז ס'איז דזשאסט ס'איז גוטע ענערדזשי, ס'איז אסאך מער ס'איז אסאך מער סטארי טעלינג ווי ניגונים, ס'איז אסאך מער. דו באקומסט מן הסתם יעדן טאג ניגונים. יא א גוטן, דער שניצלער יא. איך האב א ניגון, איך האב געמאכט א ניגון. און איך דארף אפילו נישט קיין געלט פאר דעם. אויב איינער דארף עס. ניין נישט דאס. איך וויל זאלסט אויסהערן די ניגון, זאג מיר טאמער ס'איז א גוטע ניגון. דו הערסט אויס די ניגון און נאך פאר די ניגון הייבט אן צו שפילן, דו האסט שוין געהערט פון די געהאקעריי און די געבויקעריי אז דאס איז גארנישט, וואס זאגסטו פאר דעם מענטש? כ'האב מיך אייביג טאקע געמוטשעט וויאזוי, קודם כל עט דיס פוינט באקום איך שוין נישט אזוי סאך, איך הער שוין די ערשטע צוויי סעקאנדס איז דא עפעס צו נישט, אויב איינער שיקט מיר א אימעיל קוק איך עס אן ווי אקעי ער שיקט פאר יעדן איינעם ס'גוט נעקסט, איך ענטפער נישט געהעריג חוץ אויב יענער ווי מ'זאגט ער מוטשעט און ער פרעגט וואס וואס איך קען אים זאגן, איך קען אים פרעגן וואס ער וויל, דאס הייסט אזוי ס'איז דא א מענטש וואס ער וויל פלעין וויסן צו ס'איז גוט צו נישט, יא, זאג איך איים יוזשעלי ווערי האנעסט און איל בי האנעסט היר, איי דאנט פיל איט באט מעיבי דער איז סאמטינג, איך פיל עס נישט אבער עס קען זיין ס'איז דא עפעס דא, איך בין נישט קיין מלאך, איך ווייס איך מיין. אבער נאכדעם איז דא א מענטש וואס איך קען זען ער איז מער פעשענעט אבאוט איט, ער וויל עס מאכן ארבעטן אבער ער ווייסט נישט ווי, פאר אזא מענטש וועל איך זאגן, טריי טריי צו ברענגען חידוש, האסט געמאכט יעצט א ניגון אדון עולם און האסט געמאכט א מעלאדי וואס איך קען שוין פון יארן צוריק, מאך א נייע מעלאדי נייע ווערטער, איך קען אים זאגן אביסל מער אז א ניגון איז סטארי טעלינג, א ניגון איז אבאוט איבערגעבן א מעסעדזש, וואסערע מעסעדזש געסטו מיך דא איבער? סאו, איך גיי אבער נישט אייביג אריין צו טיף ווייל מענטשן וועלן נישט כאפן וואס איך וויל, פארשטייסט? סאו דו ביסט עט פאולט, דו ביסט די שולד פארוואס ס'האט זיך געטוישט אז יעדע ניגון האט יעצט האלב אידיש. יא טאקע. ס'קען זיין, איי דאנט איי דאנט לוק עט איט דעט וועי, איך קוק עס איך קוק עס אן ווי וואס זאגט די ניגון פאר מיך, ווי האט מיר, איך בין זייער ביזי מיט טרענספארמעישן, ווי ווי האט מיך דאס געטראגן? די חידוש איז זיכער געווען הערשי'ס, אלדאו די עכטע די מקור ראשון ווער ס'האט אנגעהויבן די גאנצע סטייל איז געווען שייע גראס, ער שייע גראס מיט הסתרה געגעבן א מאך א א געגעבן א געווען א מיש אריבער געגעבן א מיש אריבער דעם פעידזש און געזאגט כלל ישראל דא דא א נייע מעשה מען דארף פארשטיין וואס מען זינגט מען גייט אריין יעצט דארפסטו אויך פארשטיין אז מענטשן היינט זענען אסאך מער קאנעקטעד אין זייער אסאך אין זייער אסאך אנדערע וועגן אלעס איז אנדערש היינט דאס הייסט פאר צוואנציג יאר צוריק האסטו געקענט נעמען מענטשן ארויפטראגן אויף א באס און זינגען למנצח און מען איז אהיים געגאנגען און דא האט זיך עס געענדיגט יא און יעדער איז געווען העפי ס'איז נישט געווען גארנישט עט דיס פוינט, מענטשן זוכן קאנעקשאן, ס'איז ס'איז לא רעב ללחם ולא צמא למים, מענטשן מענטשן דארפן זאכן, און באמת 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 האט ליפא שוין געמאכט אידיש עט די טיים, און איך געדענק ווי כ'האב מיך געטענה'ט מיט ליפא אין סטודיאו, ער האט מיר מסביר געווען ער דארף זינגען לשון קודש ניגונים ווייל די איזרעיליס זאלן זאלן וואטעווער, און איך האב געזאגט פאר ליפא, דו כאפסט נישט אז עס גייט פארקערט, זיי האבן דיך ליב ווייל דו זינגסט דיין טעלענט, אבער עגעין, פאר א מענטש איז זייער שווער עס צו זען אליין, סאו. ס'איז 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 קלאר אז אז כדי א מענטש זאל קענען אנכאפן עפעס פון א ניגון, פלעין זינגען לשון קודש עספעשעלי פאר די אמעריקאנער, ער פארשטייט נישט, ער האט נישט קיין אהנונג וואס ער רעדט, פון וואס זאל ער ווערן אינספייערט? און וואס טוט א ניגון אויב נישט אינספייערן איינעם? דעט בינג סעד, איך דיסעגרי, ס'איז געווען אסאך גוטע ניגונים, איך רעד שוין נישט פון רחמנא פון שמואל אדער אחת שאלתי אדער כבודו מלא עולם, אסאך מאל קען מען אריינלייגן אין די ווערטער די טייטש וואס דו מוזט עס נישט ספעלן אוט נאכאלץ איז עס גוט, און ביי די וועי איך טריי עס צו טון, אויב מען מוז זיך נישט רוקן צו די אידיש, רוקט מען זיך נישט, אבער די מציאות איז אז, און ביי די וועי, ווען מרדכי בן דוד איז ארויסגעקומען האבן מענטשן אויך געזאגט, ווי איז יאסעלע? דארף מען יאסעלע, דער נייער, דאס איז ניי, דאס איז נישט אינטערעסאנט. דו געדענקסט ווען פינקי איז ארויסגעקומען? יא, דער שטות רחיים, זינגט רחיים, ברענג מיר יאסי גרין געהעריג. סאו ס'איז אייביג געווען די טרענספארמעישן, מ'איז געגאנגען נעקסט, פארשטייסט? סאו האסט געגעבן א פאר אריין אזוי אינמיטן האסטו געגעבן אזא דאס א ליפא האט דיר געזאגט דאס און דו האסט אים געזאגט דו האסט מיטאמאל געכאפט מיין טייערע פריינט אז ביסיידס וואס ער טוט און ער זיצט אויפן קאמפיוטער און ער מיקסט איז ער א טעראפיסט אויכעט ווייל דער ארטיסט דער זינגער עט אסאך מאל נישט קוקן דעם גרויסן וויזשן וואס דער עולם וועט ליב האבן ער דארף נעמען ער קוקט עס אן אויף די בעק ענד דער מענטש וואס גייט קויפן דעם סידי וואס וויל יענער. כ'מיין דאס איז דיין גרעסטע טעלענט פון אלעס צוזאמען ס'מיינט דו האסט דו ביסט געווען פאוקעסד אויף די לייק צו וועם ברענגסטו עס, פארוואס ברענגסטו עס, דו ביסט געווען מער פון, איך וואלט עס גערופן די מארקעטינג זייט, צו פארשטיין די סטארי ביהיינד א ניגון און פארוואס מען מאכט עס. למשל, למשל די סאנג פון ליפא מזרח יא, איך האלט ס'איז אויך געווען א סאנג וואס האט דורכגעבראכן זייער ווייט, און וואס דו האסט פריער געמענטשענט די איזרעיליס, איך מיין יענע מאוו איז געווען איינע פון זיינע בעסטע מאווס וואס ער האט געמאכט און ס'האט כמעט צען מיליאן וויוס. זיין בעסטע מאוו וואס ער האט געמאכט איז געווען הענטעלעך. אקעי, ווייל דו האסט עס קאמפאוזט. נישט די גאנצע זאך. אבער געווען זיין בעסטע מאוו. ביי די וועי, איך האב הנאה דו שרייסט אויף דעם און דו האסט עס געטון. דו האסט עס געטון נאך פאר אים. איך פארשטיי, באט דאס איז געווען זיין בעסטע מאוו. באט איך וויל צוריק גיין צו די פוינט, די פוינט איז אז די ווידעא מזרח. איז איינע פון זיין מאוסט פאפולער ווידיאוס וואס ער האט היינט, און כ'מיין ס'איז איינע פון, ווען מ'רעדט וועגן ליפא, איינע פון זיין מעין ניגונים וואס מ'קוקט אים אן אלץ איז מזרח, פון ארום די גאנצע וועלט, סאו די מאוו אז ער האט נישט געטון אידיש און ער איז געגאנגען דווקא צו יענע אודיענס איז אים געלונגען, די זעלבע זאך מיט יחד און בעיבי ער בעיבי. האט עס אבער געטון מיט א מעסעדזש, ער האט עס געטון מיט א מעסעדזש, מיט און א גערעכט, און פאוקעס. יעדעס מאל איז געווען, עקזעקטלי, ביי יחד פון בערי געווען די פאוקעס, אקעי יעצט מוז ער אריינגיין דארטן, יעצט קומט גערשי אורי סידי ארויס אם ירצה השם, און איך האב עס קלאר געמאכט, איך האב עס, גערשי אורי, גערשי פון אורי, לאנדאן. און איך האב ס'דא עס. צוויי נייע זאכן, ס'דא גערשי אורי קומט ארויס מיט א אלבום, און נפתלי משה שניצלער האט א נייע קאר. יא, פון ווי ווייסטו? אלעס ווייסט מען, סאו ס'דא צוויי נייע זאכן. ביי די וועי קאנגרעטשולעישאנס פאר די נייע קאר. טענק יו סאו מאטש. יור ווערי וועלקאם. סאו אין וויליאמסבורג ווייסט יעדער אלעס, אבער ס'איז שוין אנגעקומען אויף ארץ ישראל, שי גראס שיקט מיר היינט צופרי א מעסעדזש, מזל טוב צו דיין נייע קאר, סיריעסלי? וואס איז דאס? האלא, אלעס ווייסט מען. גאט איט. נו. עניוועי, צוריק סאו צו די פוינט. למעשה, גערשי, כ'האב, סאו האבן מיר עס מורא'דיג קלאר געמאכט אז יעדער איינער וואס זוכט סטרינגס און אלטע מיוזיק, ס'גייט נישט דא זיין, דאס איז פיוטשער טינקינג, ס'איז ס'איז נעקסט, פאר מיך איז זייער א שטארקע פאוקעס אז זאכן זאלן זיין באלד און ס'זאל זיין זייער היינט, די מציאות איז היינט ווילן מענטשן הערן ווי ס'טאנצט, ס'לעבעדיג, ס'איז נישט EDM, ס'איז נישט וואטעווער, באט ס'איז ס'איז גענוג באלד און גענוג פאפי, וואס כ'מיין צו זאגן איז איך בין זייער קלאר, און און איך וויל זאגן נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס דו ווייסט וואס נאך וועגן דעם. ס'דא זייער אסאך אירע וואס, לאמיר זאגן איך נעם דיך אריין אין די קאר און דו גייסט אויסהערן און דו גייסט זאגן wow דאס איז נעקסט לעוועל ס'מוז מארגן ארויסקומען. און מנחם איז שטיל אזוי דו ווייסט פון וואס איך רעד. און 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 ס'איז עפעס משוגע צו ווערן. און די ענד אוו די דעי ווען די ליסטענער הערט עס האט נישט קיין ער ווייסט נישט איך האב נישט קיין אהנונג איך הער נישט איך מאך נישט און נאר דא פונקט פארקערט זענען מיר געווען מיט הערשי אין קראסנע קעמפ מ'האט געזינגען דאווענען אויפן סטעידזש קיינער איז געווען דארטן אויפן סטעידזש שלומי דאסקאל מיט שירה מיט די קינדער און מ'האט אנגעהויבן צו זינגען די ניגון און קיינער האט נישט געהאט קיין אהנונג וואס ער וויל און מ'האט איבערגעזינגען נאכאמאל ביי די פערדע מאל האבן שוין די קינדער אביסל געכאפט אויפן סטעידזש האט קיינער נישט געהאט קיין אהנונג וואס ער וויל הייליגער באשעפער דאס ווערן דאווענען און אונז זעמיר געווען אזוי ווי לייק סיריעסלי נישט אז איך האב ביי די וועי איך האב נישט געהאט געטראכט אז ס'איז א היט אבער לייק איך פיל דא עפעס וואס פילט ער נישט און איך האב מיך אויסגעלערנט אז ס'איז פונקט פארקערט, ווען יענער פילט נישט עפעס, ווען יענער זעט נישט עפעס, ס'מיינט נישט גארנישט, דאס הייסט, וויאזוי דו הערסט עס פארדעם, וויאזוי דו קוקסט אן פארדעם איז אינגאנצן אנדערש ווי ווען ס'קומט ארויס און דארט איז די פיקטשער, סאו יא, מיין קאפ איז אייביג וויאזוי די מענטש זיצט אין די קאר און ער צינדט עס אן, צו איך כאפ אים, צו איך האב אים דא, צו, כאפסט? נישט, נישט, איך קען מאכן מורא'דיג אינטערעסאנטע זאכן, ווי איז עס, ווייסט וואס איך מיין, ווען ער זיצט דארט, ווען ער הערט מיוזיק, וואס וויל ער? און ס'דארף זיצן קאמפארטעבל, ס'קען נישט ארויסשטעקן, ער דארף עס קענען אנצינדן ווען ער איז מיט זיין פעמילי אין די קאר, אבער עס דארף אים אויך מאכן עקסייטעד, עס דארף אים ברענגען עפעס, סאו דאס זענען טויזענט דיטעילס. סאו נאכדעם איז דא די צייט ווען מען געט עס ארויס, סאו אויב דו האסט א ספעסיפיק צייט ווען, אויב ס'איז א חנוכה ניגון אויפן אלבום און דו האסט ארויסגעגעבן חנוכה, ווייסטו יו נאו דאס גייט אויפפיקן פאר די צייט, און דו מאכסט ניגונים ספעשל סטרעטעדזשייז פאר יענע מאמענט, אדער פאר יענע מצב, אדער דו ווילסט עס פאר א גרויסע דינער ער זאל קענען זינגען, ווייל דאס איז זיין מינע דזשאבס וואס ער האט, און דו רעכנסט עס אויס עקארדינג צו דעם. דאס איז זיכער, סאו אבוויעסלי פאר גערשי האט מען געטשוזט ניגונים וואס ס'גייט ווייזן זיין רעינדזש, וואס ס'גייט ווייזן, ווייסט כ'מיין וואסערע ניגונים ער מאכט. זיין פאלסעטא. און נישט נאר פאלסעטא, בכלל די רעינדזש, די קאנסעפט, יא, סאו דארפסט נעמען א געוויסע חזנות פיס, אדער למשל מיט גערשי אויכעט. כ'האב געוואלט האבן עפעס א חזנות פיס, כ'האב עס גראדע קודם געמאכט פאר זאנוויל, זאנוויל האט געזאגט ס'איז צו מאדערן פאר אים, סאו ס'איז געגאנגען פאר גערשי. און און. דאס הייסט ער קומט ארויס מיט מער א ניין, איין אפ טו ניגון. דעיט אלבום? יא. איין ניגון איז א חזנות, אבער איך האב אויך געוואוסט אז עס דארף זיין אינטערעסאנט, ווייל ווען איך צינד אן היינט א סידי און ס'גייט אה איך מיש ווייטער סאו איים לייק וואטעווער נעקסט, חוץ אויב איך ווייס אז ס'איינער וואס איך וויל עפעס הערן אבער מ'רעדט יעצט אין דזשענערל. סאו האב איך עס געמאכט זייער אינטערעסאנט, סאו ס'הייבט זיך אן ריבון כל העולמים ואדוני האדונים סאו איך כאפ דיך גלייך אזוי ווי מיט א טוויסט, ער האט אקעי עס וואס. ארויסגעגעבן אויף א ווידעא, ניין? ניין נישט יענע, יענץ איז געווען א אנדערע ניגון. זייער שיינע ווידעא. יענץ איז געווען א שיינע ווידעא. סאו יענץ האט יצחק האניג געמאכט, יצחק האניג האט אויך געמאכט א סידי מתנה, איז געווען זייער שיינע זאכן, און נאכדעם האט ער געמאכט הודו לשם, געווען אויך א דועט פון גערשי מיט מיט שיבעקל. בקיצור, בעק טו די פוינט, איז אז אז איט טעיקס א לאט צו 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 זעהן מיט מיין וויזשן און זייער אסאך מאל פיל איך אזוי ווי אקעי די פיקטשער נאכנישט אינגאנצן רעדי אקעי דאס נאכנישט דא יענץ נאכנישט דא און און מען טשעינדזשט אסאך סאו איטס א לאט אוו ווארק און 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 עספעשעלי היינט אפילו איך האב שוין געליינט צוואנציג יאר צוריק האט איינער געשריבן אז דיין דזשאב איז זיכער צו מאכן אז ס'נישט דא קיין פינף סעקונדעס וואס איז בארינג און היינט איז עס זיכער מאכן אז ס'נישט דא א האלבע סעקונד וואס איז בארינג ווייל ער איז אזוי נעקסט. איך האלט אויכעט אז היינט איז געווארן א דיפרענט מינע לענדסקעיפ פון זינגערס, ס'מיינט היינט קען איך דזשאסט אפלאודן צו די סטרימינג פלעטפארמס און איך ווער א זינגער, איך ווייס סרולי גרין האט זיך געמוטשעט צען יאר, איך ווייס כ'מיין ער האט געוואלט זיין א חתונה זינגער, ער איז געווען פעימאס, יעדער איינער האט אים געקענט אלס ליפא שמעלצער'ס נעפיו, יו נאו, האט א שיינע וואויס, סאדענלי טענק יו השם איז אריינגעקומען האט זיך געמאכט אן אלבום, און דא איז ער געגאנגען וויירעל. דא מיינט די פארט אז ווען א מענטש ציט זיך ארויס פון די פיקטשער ווען ער איז שוין נישט דא, דאס הייסט ווען סרולי האט אפגעמאכט אקעי ס'גוט ס'איז וואס ס'איז, דעמאלטס האט דער באשעפער געקענט טון זיין פארט און אים טראגן עקזעקטלי ווי ער האט געדארפט, און איך זע עס מורא'דיג שטארק אין זייער אסאך פלעצער, לייק ווען א מענטש טרייט צו פושן איט דאזענט ווארק, דזשאסט דזשאסט לאז גיין לאז עס, אלעס פאלט אין פלאץ, אלעס פאלט אין פלאץ, איינמאל עכט מסביר געווען אז ס'איז אזוי ווי א פייפ ווען מ'לייגט ביי די סינק, ס'קען זיך גיסן וואסער אבער אויב די פייפ איז נישט אונטער דעם גיסט זיך עס נישט אריין, דו דארפסט דזשאסט אריינגיין אין אליימענט, אריינגיין אין אליימענט איז נישט אייביג גרינג ווייל די אייגענע איגאו פילט ווי אקעי לאמיך פושן לאמיך זעהן, אבער עס איז נישט אבאוט פושן, דו לאז זאכן געשעהן, דו טו דיין השתדלות, טו וואס דו דארפסט און און לאז זאכן געשעהן. קען איי שיפט פראם מיוזיק טו סינגינג? איי וואנט טו נאו האו סינגינג טשעינדזשד. מיוזיק ווייס איך. סינגינג איז דיפרענט ארעדי. האו? סינגינג האט דעפענעטלי געטשעינדזשד פון מיכאל שניצלער ביז ביז מיילעך ברוינשטיין. איטס איטס ס'איז א ריזיגע וועג, ס'איז דעפענעטלי געווארן מער איידל, שלומי בערנשטיין, מיוזיק קומט יעצט צו א פלאץ פון, איך קוק עס אן צו א פלאץ פון הילינג, צו א פלאץ פון זייער רואיג, צו א פלאץ פון זייער קאם. וואס לאכסטו? ווייל די וועג וויאזוי מ'טאנצט היינט איז זייער קאם. אקעי, איך הער וואס דו זאגסט, אבער ביי די וועי, ביי די וועי, אין מיין אפיניען גייט עס שוין ארויס, איך האלט אז יעצט קומט עס, יעצט קומט, יעצט גייט אנקומען א צייט ווי ס'גייט זיין זייער. מ'שטייט אויף איין פלאץ און מ'מאכט אזוי, מ'טאנצט. און וויאזוי ביסטו מסביר מ'טאנצט אזוי? איך דארף מסביר זיין, כאטשיג ברענגסטו עפעס אהער און פושסט עס אוועק. דו שטייסט אויף איין פלאץ. ארויף אראפ און אראפ ארויף. ליסן אויב מען ברענגט אראפ די דאך דארף מען עס צוריק ארויף פושן. א מין געטאנצעכטס. קומט אריין צו א חתונה זאל, דו זעסט אלע מענטשן עבאוו טערטי שטייען אין די זייט. זיי ווייסן נישט וואס צו טון ווייל זיי קענען נישט קיין טאנץ. זיי האבן נישט קיין אהנונג וואס טוט מען יעצט, יעצט איז די פארט. ווייל ווען דו ביסט געווען א בחור און מ'האט געטאנצן קאנטינענטל אזוי, רייט? האבן אבער די דרייסיג מענטשן געשטאנען געזיצן אין די זייט, געשטאנען אין די זייט. זיי האבן נישט געקענט טון גארנישט. כאילו דאזענט רימעמבער. ביסט גערעכט. יא ס'טשעינדזשט זיך יעדע קוק הער, דו דארפסט מיטגיין מיט די פלאו, דאס איז וואס ס'איז, אזוי געשעט עס, יעדע סיזען גייט זיין. אקעי, באט יו עדמיט דעט איטס קרעיזי, רייט? איי סטענד אן די סייד אלסא, ענד איים אנדער טערטי. עז סון עז דעט העפענס, דעט טינג, איי ליוו. אמאל פלעגט זיין א חתונה מ'איז געקומען ס'איז געווען אינטערעסאנט און וואטעווער, היינט וואקסט אריין קענסט טרעפן ליידיג די זאל ביי צווייטע טאנץ עוועריוואנס אוט. א גוטע קשיא מושי. אז וואס? האסט געפרעגט אז די סינגינג די סינגינג. יא, ער האט אנגעהויבן רעדן פון מיילעך בראנשטיין. סינגינג האט זיך געטשעינדזשט פון וועלכע פארט מיינסטו צו זאגן? נאכאמאל, איך קוק עס אן אז ס'האט זיך געטשעינדזשט פון מיכאל צו ליפא. ס'פלעגט זיין מ'האט געזינגען. סתם געזינגען. נאו מעידזשער טעקניק, נישט קיין גרויסע זאכן. נאו יו סי דערס א לאט מאר. גערשי אורי למשל נוצט אסאך פאלסעטא, ער נוצט אסאך זאכן. סאו איך קוק עס אן ווי מ'בויט זיך איינער אויפן צווייטן. לייק אזוי ווי דו פארשטייסט אז די היינטיגע מיוזישאנס זענען שוין מורא'דיג עדווענסד, זיי זענען געבויט, ס'איז געבויט איינס אויפן צווייטן, סאו לייק איינער איז געקומען און אראפגעלייגט די פאנדעישאן, ס'דא א זינגער, נעקסטע איז געקומען און געזאגט אקעי איך גיי עס מאכן אביסל שענער, צאלי, למשל מיכאל האט געזינגען וואס ער האט ליב געהאט, צאלי איז שוין געקומען, ער ברענגט שיעטס, געדענקסט? ביזי מיט דעם, נאכדעם איז חילו געקומען, ס'איז דא קווייער, ס'איז געווען א משוגענע סטעפ, ווייל יעצט דארף זיך שוין די זינגער רעכענען מיט די קווייער, איז ער שוין אריינגעלייגט אין א געוויסע באקס, ער קען שוין נישט טון וואס ער וויל. רייט? נאכדעם איז געקומען אינסטרומענטס, יעצט איז דא אינסטרומענטס, נאך, עט דיס פוינט איז א זינגער נאך אלץ די פראנט פון די סטעידזש, אבער ער דארף זיך רעכענען מיט זייער אסאך זאכן. אמאל איז געווען די מיוזישן איז געווען דער וואס האט אנגעהויבן די און מיוזיק. מיענווייל איז גערשי אויפגעוואקסן אויף גרינפעלד, סאו ער האט שוין געהאט אויף וועם צו שפאצירן, כאפסט? היינט איז דא עני מענטש קען ארויסגעבן א ניגון און ער איז מעינסטריעם און יעדער איינער הערט אים אויס, די וויוס פארן ארויף, באקומט די זעלבע צען פופצן טויזענט וויוס אינסטענטלי, ווייסט מיין מ'שעירט עס אויף יעדעם סטעטוס, ס'איז נישט יעדער יעדער ממש, ס'איז נאך אלץ דא א חילוק פון א מענטש וואס געבט ארויס א ניגון ביז א מענטש וואס איז ביזי אויף חתונות און באקומט דזשאבס, און יו סטיל העוו טו קאט טרו, באט ס'איז נישט דא וואס צו רעדן אז היינט איז געווארן, ס'איז מורא'דיג סעטשורעיטעד. שלומי בערנשטיין האט ארויסגעגעבן סתם רענדאם ווידיאוס אויף יוטוב, און זיינע ווידיאוס האבן אנגעהויבן אויפפיקן, נאכדעם האט ער געמאכט קאלעבארעישאנס מיט יואלי קליין, שייע גראס, מיט דעם מיט יענעם. און דארט איז עס געפארן, צו ער איז נעסעסערלי א חתונה זינגער? ניין, צו ער איז נעסעסערלי א קומט זינגער? ניין, באט ס'איז פערסאנעל עקספרעשאן, ס'איז נישט סתם א. ס'איז זיכער אז ער קומט אן מיט א נייע סטייל. אמאל איז געווען דו ביסט א חתונה זינגער דו עדווערטייזט דיך, דאס איז די מיוזיק. סאו יעצט איז די עדווערטייזמענט יוטוב, ער האט געטון די זעלבע זאך ווי א. באט איט איז דיפרענט, איט איז דיפרענט, ס'איז יוזט טו בי יו מעיד א אלבום פאר די פאר די כלל, נאו יו מעיק א אלבום פאר יורסעלף. יא, און ס'איז נישט נאר דעם. איך דיסעגרי, איך האלט אז יעדער איינער וואס האט ארויסגעגעבן א אלבום איז געווען סוקסעס, איז געווען פערסאנעל עקספרעשאן, מרדכי פריד, מיכאל, און דאס איז. זיי זענען אויך געווען, אוודאי, מרדכי האט דאס געהאט צו זאגן פאר מענטשן, ער האט עס נאר געוואלט זאגן אויף זיין לענגווידזש. ער האט געזאגט וואס ער האט געוואלט, ער האט געוואלט זינגען אנחנו מאמינים און ער האט עס געזינגען. יא באט היינט איז אביסל יעצט יעצט איז א אנדערע מין עקספרעשן ווייל ס'איז געווארן א אנדערע דזשענערעישן, די מרדכי עט היז טיים האט פונקט אזוי געפאלאוט די טרענד ווי היינט, גיי קוק צוריק אויף יענע טרענד דעמאלטס איז געווען די ראק און וואטעווער ס'איז געווען ער איז געפארן מיט דעם, יא באט היינט געט ער ארויס א ניגון וואס איז געווען משיח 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 איז געווען פונקט אזא דעינדזשער אדער וואטעווער דו ווילסט עס אנרופן ווי מאכן היינט אידישע ווערטער לייק ס'איז געווען ער האט גענומען ער האט גענומען א מורא'דיגע געוואגטע זאך און געמאכט א געמאכט א סלאגאן פון עפעס. יא באט וואס איך זאג איז אז ער האט געזינגען שפעטער אויף קאנצערטס און ער האט געטון זאכן מיט דעם, סרולי גרין געט ארויס א ניגון וואס איז געווען איז געווען און וואס איז געשען איז געשען, ער סתם פאר זיך. סאו ווען ער גייט האבן א קאנצערט גייט ער עס עקשעלי דארטן זינגען ווייל א ארטיסט באמת וואס איז בעצם א ארטיסט ער שעירט זיין זיין טעלענט ער שעירט זיין וואס ער האט צו זאגן יעצט איז דא א צווייטע מין זאך אז א ארטיסט איז א זינגער און נישט קיין קאמפאוזער פריד אדער בעני וואס זיי דארפן נעמען אנדערע קאמפאזישאנס אבער זיי געבן ארויס זייער פארם פון ארט פון זינגען, ער וויל ארויסברענגען אז ער קען, ער האט א גוטע וואויס. יאסי גרין דיסעגריס וויט יו אבאוט אבאוט פריד, ניין? הי קאלס הים די קאמיוניקעיטער, ער איז א קאמיוניקעיטער. יא ער איז יא א קאמיוניקעיטער? קאלס הים די גרעיט קאמיוניקעיטער. איז טאקע א קאמיוניקעיטער. ס'קען זיין, ביי די וועי יאסי יאסי איז א לעדזשענד נישט נאר וועגן נישט נאר וועגן נישט נאר וועגן מיוזיק, יאסי איז א בריליענט בריליענט מיינד און. יאסי קען מען זאגן מאך מיך א היט און ער מאכט דיך א היט? יאסי, ניין קיינעם קענסטו נישט זאגן. דאם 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 דאם. וואס הייסט מאך א היט? ניין מען טאר נישט זאגן מאך א היט. ביי די וועי ביי די וועי ווענעווער דו ווילסט מאכן א היט ארבעט עס נישט. אויב דו גייסט אפישעלי ער זאל דיך מאכן א היט מאכט ער דיך א שיך. ניין ס'איז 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 נישט אלס היט ס'איז ווייל קיינער מאכט נישט קיין היט לשם היט, מען מאכט א ניגון און סאם האו האט מען עס ליב און ס'ארבעט. וואס האט גוטע פילינגס ביהיינד דעם, ס'איז געווען לייק די ניגון וואס דו האסט נישט געפלאנט זאל ווערן א היט, די איזי פלאואינג ניגון יוזשעלי קומט ארויס לייק די ארידזשינעל פילינג ניגונים, דאס איז וואס ווערט די היט יוזשעלי. מענטשן האבן נישט קיין נערוון זיך צו פלאגן צו זינגען א ניגון. א ניגון וואס הייב איז אויף דיינע איזי. הענטעלעך צום טאטען אין הימל, ס'איז דריי ווער געמאכט קיס, די ניגון? ס'איז דריי קיס, השם איז ער, השם איז די דאס זעלבע זאך. מ'האט פריער, מ'האט פריער. ביי די וועי, איך דיסעגרי מיט דיר, יודעתי האט מען געזינגען, עס איז א שווערע ניגון צו זינגען. וואס דעמאלטס האט מען געזאגט אז ס'איז געווען די חידוש איז אז ס'איז א שווערע ניגון וואס מ'האט אנגעהויבן זינגען. טאקע די שווערע ניגון. יודעתי נשבעתי אויך. נשבעתי. יא, נשבעתי האט מען קיינער נישט געווען געזינגען אבער. ווי עס איז אויך נישט עקזעקט, איז אויך נישט גרינג צו זינגען. באט וועלכע ניגון איז ריסענטלי געווארן זייער איך האב גרויס? געזאגט דעם שבת, אונז האבן געזינגען א ניגון, אונז זענען געווען אין טענעסוויל דעם שבת, אונז האבן געזינגען א ניגון, און עפעס די גאנצע עולם האט עס געזינגען, אה, מקולות מים רבים, וויאזוי גייט מקולות מים רבים? ניין, די ערשטע פאל, מים רבים אדירים. אדירים ישבר הים אדער אדירים ישבר הים, נו. סאו איך. נישט יענע וועג. עקזעקטלי, קוק, ער קען עס אדירים אדי מקולות מים רבים מים רבים אדירים אדירים ישבר הים, אזוי קענסטו עס, אונז חסידים קען מען עס, אונז קען מען עס די אנדערע וועג, סאו. מ'האט אנגעהויבן צו שמועסן אהער, וויאזוי האט מען עס געמאכט? זאג איך, ס'נישט קיין נפקא מינה וויאזוי דו האסט עס געמאכט, ס'קען זיין ער האט עס נישט געקענט. ווער זאגט ער האט געקענט די ניגון? ביי די וועי, דו רעדסט, יו סעד יו ווער אין טענעסוויל, הו דיד יו מיעט אווער דער? אה טאקע? איך האב דיר געשיקט א ווידעא. יא. איך האב אים געשיקט א ווידעא. ניין, ביי די וועי וואס ס'גייט עה. ווערי אינטערעסטינג קערעקטער. יא. ענד וואט וואס אינטערעסטינג אבאוט הים, אבאוט די פאדקעסט? ער קען נישט קיין אידיש און ער וואטשט די פאדקעסט. יא. אסאך חברה קענען נישט קיין אידיש וואטשן די פאדקעסט. שור. וויאזוי קוקן זיי עס? כ'האב געהאט איינער. אידיש פון די פאדקעסט. כ'האב געהאט איינער יעדע די וואך. איך האב דיר געשיקט א ווידיאו פון איינער וואס וויל ארויפקומען עז א געסט, עז א. דו געדענקסט איך האב דיר געשיקט צוויי אידן אז זיי ווילן איינער איינער וויל רעדן וועגן פיינענסעס און דער צווייטער איז א. דאס, איינער פון זיי קען בכלל נישט קיין אידיש און ער קען יעדן עפיסאוד. איינער זאגט מיך, איינער זאגט מיך די וואך, ער זאגט מיך ביי די וועי, טענק יו סאו מאטש, מיין ווייב האט אנגעהויבן קענען אידיש נאר פון די פאדקעסט. הערסט? סאו יא, כ'האב געהאט אפילו גוים וואס הערן אויס די פאדקעסט, איינער שיקט מיך אריין אז זיין זיידע איז געווען א איד ער וויל קאנעקטן צו דזשודיאיזם און ער האט געטראפן עפעס א לייק א דאס. נאט שור, דערס סערטען סערטען עפיסאדס דעט הי העז סאם קרומע שיטות נאו, דיס גוי. יא. באט באט יא, ס'איז געווען פאני, איך האב די וואויס נאוט, איך קען דיך עס אנצינדן, ער זאגט מיך, זיין זיידע איז געווען א איד, ער איז נישט קיין איד ווייל זיין מאמע איז נישט געווען, באט ער וויל קאנעקטן צו דזשודיאיזם און ער וויל אריינקומען, ער וויל זען וואס טוט זיך, ער וויל זיך לערנען אידיש, איך האב געשריבן דא א קוועשן נפתלי משה וואס איך וויל וואס איך וויל אנכאפן. אנכאפן. ס'איז דא אלבומס וואס נפתלי משה שניצלער מאכט און ס'שטייט נישט גארנישט דערין. נאכדעם איז דא וואס שטייט נפתלי משה שניצלער פרעזענטס. כ'ווייס אז די ווארט פרעזענטס קאסט אסאך געלט. ניין, לאו דווקא יא. ווענדט זיך ווען, ווענדט זיך ווי, ווענדט זיך וואס. וואס איז נייעס? נו. מינינג קען איך שוין זאגן. וואס וואס געסטו מער ווען ס'שטייט נפתלי משה שניצלער פרעזענטס אדער ווען נפתלי משה שניצלער מאכט דעם אלבום? סאו יא ס'איז געווען א תקופה וואס כ'האב וואס כ'האב געטשארדזשט מער פאר דעם, בעיסיקלי נפתלי משה נפתלי משה פרעזענט מיינט אז איך האב איך געב מיין הסכמה, דאס איז ס'איז פולי מיך, איך נעם רעספאנסיביליטי, ווייסט וואס איך מיין? לייק אויב איז עס נישט גוט נעם איך די נעם איך די רעספאנסיביליטי, אויב ס'איז יא גוט געב איך די קרעדיט. יעצט יעצט ס'פלעגט זיין זייער אסאך עלבומס וואס ס'איז נישט געווען אינגאנצן מיין וויזשן, יענער איז געקומען ער דארף ער דארף מיין טעלענט ער דארף מיין זאך, אבער ס'איז נישט פולי מיין וויזשן, האב איך געזאגט אקעי ס'מאכט נישט קיין סענס, יעצט איז געווען מענטשן וואס האבן מיר געזאגט נאך אלץ וויל איך דו זאלסט געבן דיין זאך, האב איך געזאגט אקעי סאו ס'איז דא א פרייז, ער האט מיר געגעבן וואטעווער ס'איז געווען וואס מ'וועט אפמאכן, אבער געווענליך איז עס אדער אז איך איך געב אינגאנצן מיין הסכמה אויף דעם כאילו איך האב עס געמאכט און איטס פולי מיי פראדאקט, ס'איז געווען געציילטע מאל וואס ס'איז נישט געווען אינגאנצן מיין פראדאקט און איך האב געזאגט פאר געלט קען איך באשטיין צו שרייבן נפתלי משה פרעזענט. איך וויל פארשטיין פארוואס איז דא בכלל א מענטש, דו זעסט אסאך מאל ס'קומט ארויס א אלבום, די ניגון איז געמאכט ביי אים, די ניגון איז געמיקסט ביי דעם, די ניגון, און דו קענסט הערן, מ'קען הערן א חילוק צווישן איין ניגון און דעם צווייטן אז ס'איז א טאטעל דיפרענט, פארוואס זאל א זינגער אפילו דאס וועלן טון? פארוואס זאל א זינגער וועלן טו בעגין וויט גיין צו אנדערע ארעינדזשער? פונקט פארקערט, פארוואס זאל ער גיין צו די זעלבע פאר יעדעם איינעם? דו טראסט דעם מענטש אז ער מיקסט גוט, דו טראסט דעם מענטש אז ער ארעינדזשט גוט. ס'נישט אבאוט דעס, ס'נישט אבאוט דעס, ווען דו נעמסט אלע ניגונים, דו מאכסט די זעלבע מיקס די זעלבע דאס, איז אלעס די זעלבע דעסיזשענס געמאכט אויף יעדע סינגל ניגון. ווייל טאמער, ניין, ראנג, ווייסט פארוואס? פארוואס? ווייל טאמער טראסטו דעם מענטש וואס מיקסט, ווייסטו אז ער האט אויך אין די בעק פון זיין מיינד אז ס'זאל נישט סאונדן ווי די אנדערע ניגון. יא באט עפטער אלל ווען איך פרעג דיך א קוועשן עקספעקט איך א סערטען סטייל חילו ענפער וואס קומט ארויס פון דיך יא? איך ווייס אויב חילו ענפערט די קוועשן גייט עס זיין די מינע סטייל ענפער, ווען נפתלי משה גייט ענפערן א קוועשן גייט ער ענפערן. ווייסט פארוואס? ניין ווייל די חילו פאוזן ענסער איז א טאטעל דיפרענט יעדעס מאל. כ'האב געוויסט דו גייסט עס זאגן, איי עקספעקטעד איט, וועגן דעם האב איך גערעדט צו דיך. תירוץ איז, נאמבער וואן, ס'דא אסאך מאל א סטייל וואס יענער מיקסער קען נישט, למשל עלעקטראניק, ער קען עס נישט, סאו איך מוז גיין צו א צווייטן. ער האט נישט די פיל פאר דעם. אקעי סאו ס'איז דא אזא מין זאך אז דו הערסט די לעוועלס פון די מיוזיק טרו-אוט, אז דארפסט נישט דרייען דעם שטיקל. כ'הער נישט, וואס האט ער געזאגט? נאר מ'איז דא אז דאס וואס יעדע טרעק גייסטו אדער מוז מאכן לאוער די וואליום אדער העכער די וואליום. וואטס גאוינג אן? סאו אויב מוזטו מאכן לאוער און העכער די וואליום איז עס א מעסטערינג אישו. וואטס די דיפרענס ביטווין מיקסינג און מעסטערינג? סאו מיקסינג איז אז מ'שטעלט צאם אלע. ס'איז א מארקעטינג וועג צו מאכן מער געלט. שיפינג און הענדלינג. ניין, מ'שטעלט צאם אלע טרעקס, מ'מאכט עס גוט סאונד. מעסטערינג איז שור צו מאכן אז פון איין טרעק ביז די אנדערע, אדער ארויסצוקומען אויף ווען ס'קומט ארויס אז ס'זאל זיין גוט געלעוועלט, ס'זאל זיין גענוג הויעך, אסאך מאל איז עס צו שטיל, לייק דזשאסט ס'זאל זיין געלעוועלט. מעסטערינג איז צו שור צו מאכן אז ס'איז פיינעל, ס'איז דזשאסט די לעצטע סטעידזש. שור צו מאכן אז ס'איז פיינעל אז מען הערט עס רייט, דאס איז דאס, ס'איז דא א ארט אין דעם אויכעט ווייל אין מעסטערינג קען מען טשעינדזשן די סאונד, דאס מיינט אזוי ווי ער האט געזאגט אסאך מאל אויב איין טרעק סאונדט אנדערש ווי די צווייטע קען עס די מעסטערינג אינדזשעניר בעסער מעטשן, באט אסאך מאל איז דא וואס מען מאכט עס דיפרענט ווייל ס'איז א דיפרענט סטייל און דו ווילסט הערן א אנדערע מינע סטייל, ווען דו גייסט אויף א שטאטע ניגון גייסטו הערן אביסל שטילער די מוזיק און אביסל העכער די זינגער ווי א דענס ניגון וואס דו גייסט הערן העכער די מוזיק ווייל דא דארפסטו האבן א קיק. דאס גייט דאס מוז זיין. יעצט צו מ'קען עס מאכן פונקטליך פונקטליך פונקטליך, ס'ווענדט זיך אייביג אין די סטייל, ס'ווענדט זיך אין זייער אסאך זאכן, באט פארוואס מ'גייט צו א אנדערע מיקסער איז איינמאל ווייל יענער פילט עס נישט, אדער ווייל דו ווייסט אז למשל לערי געיטס עליו השלום איז געווען זייער א איז געווען א איד און ער איז געווען א גוטע מיקסער, ער האט געמאכט מורא'דיגע שיינע וואקעל, ער האט אבער נישט פארשטאנען צו קיין דעס, ער האט נישט געקענט מאכן קיין פאנטש, סאו דו מוזט גיין צו לישינסקי פאר פאנטש, איך רעד עט די טיים, און נאכדעם ווען ס'איז דא. אפילו ווען לאמיר זאגן אז ביידע זענען גוט, זענען יעצט נישט עוועילעבל און די סידי מוז ארויסקומען נעקסטע וואך, ווי גיי איך? גייט מען צו באבא, יא? וואטעווער, סאו היינט איז שוין דא גאטעסמאן מיט יניב באלאס מיט די חברה, באט נאכדעם איז דא ווי די פראדוסער אליין מיקסט, דאס איז דאס איז א דאס איז שוין א קאמפליקעיטעד נושא, אסאך מאל טראסטו נישט יענעם, דו קומסט צוריק דיך אליין מיקסן. אזוי ווי דער קריעיטער וואס עדיט אליין זיינע ווידיאוס. עקזעקטלי, ווייל ער כאפט, ווייל יענער ווייל יענער ווייסט נישט וואס ער וויל, למשל מדריגות פון שמילי, האב איך געמיקסט צום סוף אליין, און איך בין נישט געווען העפי אז איך האב עס געמיקסט, אבער די מציאות איז געווען ס'האט געדארפט ארויסקומען, לישינסקי האט געדארפט מיקסן די גאנצע אלבום, מ'האט אים געשיקט דריי ניגונים, ער האט עס צוריק געשיקט, און שמילי זאגט מיר, איך ווייס נישט, ס'איז פארדעם געווען ווארעם און איך פיל עס נישט יעצט, סאו, נישט געהאט קיין ברירה, איך האב מיר געדארפט אראפזעצן, ס'איז נישט געווען קיין צווייטע אפשען, איך האב נישט געהאט קיין צייט מיך צו גיין שפילן מיט אנדערע, סאו, ס'איז אייביג דא פעקטערס. עס איז דא אזא מין זאך וואס דו געסט אמאל אזא זאג, צדיק'ל, דיין אלבום קומט יעצט נישט ארויס, ס'וועט ארויסקומען א האלב יאר ארום, דו ווילסט, כ'ווייס ס'גייט דיך קאסטן מער געלט, באט אידער יו טראו די האול טינג אין די גארבידזש, אדער ווארטסטו ביז איך. סאו כ'וואלט עס ווען געדארפט מער זאגן ביי געוויסע פלעצער, אבער טו בי אנעסט, איך טריי מיך צו, אזוי ווי אונז האבן פריער גערעדט, ס'איז זייער א פערסאנעל רילעישאנשיפ, איך זעה ווי יענער רעכנט זיך אויף דעם, ס'קומט, ס'איז דא צופיל זאכן, און אויך איך ווייס איך מער גייט ער מיך שוין נישט צאלן, און איך יעצט סך הכל דארף מען זיין ביזי מיט די אלבום נאך א האלבע יאר. ס'איז דא א ליין ביז ווי מ'קען זיין ביזי, אוודאי קען איך זיין ביזי מיט א אלבום, איין אלבום פון דריי יאר און מאכן א משוגענע פראדזשעקט, באט וואס איז די ROI? אין די ענד אוו די דעי גייט עס, און די ריטערן מיינט נישט דווקא געלט, די ריטערן מיינט אויך צו איז עס בעצם געווארן בעסער פאר די מישן, דאס הייסט, ס'דא מענטשן וואס געבן ארויס א סידי, יידל געבט ארויס א סידי לשם סידי, גארנישט פאר זיין ברענד, לשם סידי, ער וויל מאכן א גוטע פראדוקט דאזענט מעטער וואס ווען ווי. נאכדעם איז דא א זינגער וואס ער זאגט ניין איך דארף האבן א סידי פאר מיין ברענד, סאו דאס האט א אנדערע גאול. ביי די טיים טאמער נעמט אים עס דריי יאר, איז די ערשטע ניגון וואס ער האט געמאכט דעמאלטס איז שוין לאנג גארנישט איז שוין פערטיג. עקזעקטלי, סאו דו דארפסט רעכענען טויזענט זאכן וואס דארפסט דיך אויסרעכענען, און דארפסט אויך געדענקן אז זיין דזשאב איז ברענד, ער דארף דאס, ער דארף דעליווערן יעצט פאר מענטשן זאלן וויסן אז. שמילי אונגאר טוט דאס און בערי וועבער טוט דאס און גערשי טוט דאס, יא. דו האסט דו האסט א וויזשען אויף א זאך וואס איז נאכנישט געשען אין די דזשואיש מיוזיק פיעלד וואס ס'גייט קומען אין די נעקסטע פאר יאר? ער האט אנגעהויבן זאגן ביי די וועי אז יעצט איז דא א. ס'איז קלאר אז הילינג גייט אריינקומען, איך האב צוויי זינגערס, דריי, וואס איך וויל זייער שטארק מאכן מיט זיי א אלבום, און צוויי זענען מסכים, דיך אויכעט. און און איך האלט אז זיי ס'גייט ס'גייט טשעינדזשן די לענדסקעיפ, שלומי בערענשטיין וואס מיט אים רעד איך שוין, ארי סאמעט. אקעי. ער גייט ארויסגעבן אביסל סידיס? איך וויל מיט אים מאכן א סידי, אונז האבן נאכנישט קיין דיטעילס, אונז האבן נאכנישט קיין זאכן, איך האב א פיקטשער פאר אים, איך ווייס וואס איך וויל פון אים, און און יענקעלע וואלט איך ווען געוואלט זייער שטארק מאכן א סידי מיט, אבער לכאו' איז נישטא צו וועם צו רעדן. סאו דו פלאנסט ארויסצוגעבן מיט יענקעלע האסטו געזאגט? אביסל. איך פלאן ארויסצוגעבן מיט סאך מער, איך פלאן ארויסצוגעבן מיט דוד פעדער, מיילעך ברוינשטיין איז א עמעזינג זינגער, איך זאג אבער די נייע סאונד וואס דו האסט געפרעגט די נייע סטייל וואס ס'גייט אריינקומען. געפרעגט ווי ס'גייט אריינגיין. ס'גייט אריינגיין אין מעדיטעישן און הילינג און א נייע פלאץ. ס'מיינט נישט אז די אלטע גייט אוועק, ס'מיינט אז ס'פארברייטערט זיך, ס'ווערט א, ס'איז דא א ריזיגע אינדוסטרי, א ריזיגע דאס פון מענטשן וואס זיי ווילן. ער גלייבט נישט וואס ער הערט. ניין איך טאלד יו די פלאו איז דיפרענט. א אנדערע פלאו. נע איך מאך גארנישט איך האב שוין אוועק איים סארי איך וויל נישט איבערהאקן אבער וואס? ס'פלעגט זיין די וועג און די וועג, ווי לוקט עט דיס גיי, ווי לוקט עט דעט פערסאן, וואס טוט דער, וואס טוט דער, יעצט קוקט מען ארויף און אראפ, ארויף און אראפ, נאו איטס אבאוט הילינג, אבאוט מי און די אייבערשטער. נא, איך זעה נישט, איך האב חס ושלום נישט גארנישט קעגן וואס דו האסט געזאגט, אבער. ביי די וועי בערי, פארשטייסט ס'איז א נייע סאונד, יא בערי וועבער? יא. עט די טיים, איך דענק פינקי האט מיר אויך געפרעגט, וואס גייט דא פאר, ווייל פינקי האט צוגעוואוינט מ'דארף זיין שטארק, מ'דארף, איר ווייסט וואס איך מיין? מ'דארף זינגען מיט א קול פעסט. עס איז געווארן א נייע סטייל, מענטשן ווילן הערן אנדערע מוזיק, מענטשן ווילן הערן וויאזוי איך זינג, דאס איז אויך א שמועס פאר זיך. שוין געהערט אביסל. איך האב געוואלט אנקומען צו דעם. יא, ס'איז דא די לעיטעסט טאלקס פלאס קוועסטשן, כ'גיי דיך פרעגן איינס נאכן צווייטן נאכדעם. סאו ס'גייט ס'גייט אין די פלאץ. נחמן דרייער עריע. ס'איז געווען יענקעלע פרידמאן, יענקעלע, האט געשפילט דעמאלטס מוצאי שבת נחמו, און אין די קאלאני, ס'איז געווען לייק ווער איז דאס? איך דארף איך דארף זיין נאמבער, איך דארף אים האבן היינט נאכט, דארף איך קאנעקטן ער מיט איז אים. א לעדזשענד. יא באט ער נישט איז. נאר דאס, יענקל איז די איינציגסטע וואס גייט קענען טשעינדזשן עווריטינג. עווריטינג. אלעס. לייק לייק אבער שלומי בערנשטיין אויכעט. וואטעווער, און ארי סאמעט אויך אין זיין וועג. איך זאג, וועגן דעם זאג איך די דריי נעמען ווייל זיי זענען די הויפטן וואס וואס גייען רוקן זאכן דא. און ביי די וועי. עז אוו נאו קען עס ארויפקומען כ'האב נאך גערעדט איינער. מיט איינעם לעצטע וואך פרייטאג און ער האט מיך געזאגט ער טוט סאונד הילינג. ער האט מסביר געווען די גאנצע קאנצעפט אז ס'איז דא ברעט ווארק איז געווארן א זאך, יא ס'איז געווארן זייער פאפולער, און ער טוט עס אויף א דיפערענט וועג, ער טוט עס דורך סאונד. דו ווייסט עניטינג אבאוט יענץ? ברעין עמפאוערמענט, כ'האב שוין געהערט דערפון, כ'האב גראדע יעצט אויך גערעדט מיט איינעם וועגן דעם. קודם כל, קודם כל, דו מיינסט א פשוטע זאך אז תניא. דו מיינסט אז. איטס נאט יור, איי טאט איטס גאנא בי יור פאדקעסט, איטס נאט יור פאדקעסט. יא, מושי נעם איבער, טויש דיך מיט חילו פאר א דו סעקאנד. קענסט, חילו, לאמיר דיר אביסל אריינטראגן, דו קענסט די ווארט פונעם הייליגן בעל התניא אז די שער הנגינה איז נעבן די שער התשובה? יא יא יא. פיין. וואס מיינט עס? וואס מיינט עס? אז א ניגון מיוזיק קען טראגט דיך ארויף טראגן צו מענטש, האט דיך פלעצער. אייביג געטראגן און ס'גייט טראגט יעצט ווייטער. יעצט ווערט מען געוואויר אז ס'קען דיך טראגן נאך ווייטער, אז די גאנצע וועלט איז באשאפן אויף פריקווענסיס. וואס מיינט בעשרה מאמרות נברא העולם? וואס מיינט אז דיבור? וואס מיינט אז די וועלט קען ווערן צושאסן א סעקאנד? וואס מיינט עס? וואס מיינט אז ווען דער באשעפער, איין סעקאנד וואס דער באשעפער הערט אויף, אזוי זאגט דער בעל שם טוב, יא? איז נישט דא מער קיין וועלט. וואס מיינט עס? וואס איז דאס? וואס איז דאס און וואס איז דאס און וואס איז דאס און וואס איז דאס? וואס וואס איז עס? ווען דו צופיצלסט עס? נאטינג. ניין, נישט דא אזאך נאטינג. דאס הייסט ס'איז אוודאי. צוזאמגעשטעלט פון אקעי, דאס עטאמס, איז מאלעקיולס. ניוטראן מיט, איך ווייס, די נעמען האב איך נישט, איך בין נישט קיין סייענטיסט. ס'ווערט די פיציסטע פיציסטע זאך וואס דאס שאקלט זיך, דאס ווייברעיט א גאנצע צייט. איך האב געזען אפילו אז ס'איז דא א פריקווענסי, דאס הייסט בעיסיקלי ווען מ'מאכט די פריקווענסי איז צוטיילט פון צוואנציג ביז צוואנציג טויזנט. ווען דו צוטיילסט, לאמיר זאגן דו מאכסט ספעסיפיק פריקווענסיס, איך גיי שוין זאגן א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, לאמיר זאגן 240, איך געדענק נישט א געוויסע פונקטליכע נומבער וואס ס'גייט אין א סדר, ווערט געוויסע שעיפס אויסגעשטעלט, כ'מיין דורך שטערנס אדער זאכן, סאו פריקווענסיס איז וואס ס'בויט, דאס מיינט מיוזיק האלט די וועלט, סאונד האלט די וועלט, ס'איז נישט סתם אז אז ס'איז דא א זאך מיוזיק, סאונד האלט די וועלט, אלעס וואס האלט זיך דא איז בעיסד אויף די ווייברעישאן פון די דיבור פון כביכול פון די באשעפער וואס האט ארויסגעזאגט די מאמרים און בום דאס איז עס די גאנצע וועלט האלט זיך אויף דעם אלעס דרייט זיך אויף דעם די גאנצע ווייברעישאנס ווען א אטאם באמבע פאלט ווען א נוקלער באמבע פאלט איז עס ווייל ס'צוברעכט די גאנצע זאך. קענסט רואים את הקולות. סאו יעצט זעט מען ווי מער דאס טראגט אריין און ביי די וועי ס'איז דא א דזשענערל טונינג ווייל ס'איז טאקע דא א זאך אז א טון איז אההה אבער מ'קען זיין אףף יא מ'קען גיין אההה קענסט גיין ממש א טראפ געריקט סאו ס'איז דא א געוויסע סעטינג וויאזוי מ'האט אנגעסעט וואס הייסט פאר פארטי וואס איז אנגעשטעלט אז דאס איז די געסעטע טונינג, אן אריינגיין אין דיטעילס, אז דאס איז די טונינג און אויף דעם ארבעט מען. סאו כ'האב שוין געזען אפאר מאל וואס מענטשן האבן מסביר געווען אז די נאציס האבן דאס אנגעשטעלט, דאס הייסט ס'איז דא א פריקווענסי וואס איז געטונט אויף פאר טערטי טו וואס איז אכט נומבערס ווייניגער, וואס יענס איז סאך מער א ווארעמע סאונד, אסאך מער א קאלם סאונד, אסאך מער רואיג, און יענס איז געמאכט עכט וויאזוי מ'דארף הערן מיוזיק, און די נאציס האבן עס געטשעינדזשט צו פאר פארטי ווייל זיי האבן געוואוסט אז דאס גייט זיין מער רציחה'דיג און מער, עס גייט אריינברענגען מענטשן מער. טשעק עס אויס. סאו איך האב שוין אנגעהויבן, איך האב שוין, איך בין נאך קיינמאל נישט אנגעקומען צו דעם, אבער איך האב זייער שטארק געוואלט אראפטונען אלעס ביי די מעסטער, ווייל ס'איז זייער שווער, דו קענסט נישט ארבעטן נישט פאר פארטי, יעדער ארבעט אויף פאר פארטי. ביי די מעסטער אראפריקן Did you ever do it with any song? טריי היינט צו טאנצן אויף וואן פיפטי פייוו. ניין איז נישט קיין טעמפא. ניין ער רעדט נישט וועגן טעמפא. איך זאג איך זאג ס'איז די זעלבע איידיע. ניין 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 ניין. דו קענסט נישט איט היינט. קאוד בי איטס סלייטלי סלאוער און יו פיל איטס א ליטל אףף. יא. דו גייסט נישט פילן ס'איז אףף פאר טערטי טו. ניין איך איט מעיקס יו פיל האב סאמטינג געזען עלס. ס'איז עקשעלי געווען א גרויסע זינגער וואס האט געמאכט א טון א פעימאס טון וואס איז געווארן זייער וויירעל און ער האט, זייער אסאך מענטשן האבן געטרייט נאכצושפילן די טון און זיי האבן עס נישט געקענט טרעפן אויפן קיבארד, האט ער שפעטער מסביר געווען אז ער האט גערוקט טאקע די פריקווענסיס און אויף א רעגולער קיבארד קענסטו נישט שפילן. אזוי ווי א אומגעטונטע פיאנא. סאו ער האט עס אראפגערוקט אביסל און ער האט עס געטשעינדזשט. סאו דו זאגסט אז אלעס איז צוזאמגעשטעלט פון סאונד און ממילא. איז איז אוודאי ליגט אין סאונד די גאנצע הילינג, איך וואלט מיך געטרויט צו זאגן אז אלע הילינג איז סאונד, אלע הילינג איז פריקווענסי. מיוזיק איז זיכער הילינג. סאו וויאזוי הילט מען איך האב זיך? באקומען ביי יונגעלעך וואן האב איך באקומען א בריוו פון א טיטשער, א ענגלישע בריוו, זי האט געשיקט צו שיע ראזן נישט צו מיך, זי האט געשריבן זי ארבעט מיט א קינד און מען צינדט דארט אן מיוזיק עפעס א אוטיסטיק וואטעווער, און יעדעס מאל ווערט די קינד זייער ווילד, דאס איז די איינציגסטע סידי וואס די קינד ווערט מעדיטעטיוו און בארואיגט זיך און און לייק זי איז געווען זייער אימפרעסד פון עס און וואטעווער. סאו. סאו אונזער דזשאב איז צו היילן די וועלט. וויאזוי קומט אריין הילינג צו די מוזיק? וויאזוי קומט די קאנעקשאן צווישן די צוויי? ווייל ווען דו הערסט גוטע מוזיק. וואס הערסטו? וואס איז די סאונד? וואס איז וואס דו ריפערסט צו? ס'טאטשט דיין, ס'טאטשט דיין ברעין, ס'טאטשט אלעס. באט וויאזוי ווייסטו וואס צו עפלייען ווי? אה, דאס דארף מען זיך לעבעדיגע שוין אויסלערנען. מוזיק דאס דארף מען זיך איז שוין לעבעדיגע אויסלערנען. פאר דעם, מוזיק. פאר דעם טאקע זענען דא מחנכים וואס טענה'ן קעגן די מוזיק, וואס טענה'ן אז דאס נעמט עס אראפ, און ס'איז קלאר געווען א פלאץ ווי מ'האט טאקע געזען אז ס'איז א פראבלעם און אז גוטע מוזיק, וועגן דעם, די די אלע ניגונים פון די בעל התניא און און הייליגע צדיקים זענען געווען אמת'דיג געבויט, ס'איז מיענינג זיי האבן געהאט. שער נגינה. יא, זיי האבן געוואוסט אויף וואס זיי בויען וואס, און און די זאכן זענען זענען, ביי די וועי ס'איז געבויט אויף דעם אויך, ס'איז דא זיבן נאוטס, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות. יא. ס'איז דא אסאך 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 ס'גייט זאכן אין זיין דעם. צען וועגן צען. אז דו גייסט קוקן אויף די אויף די קיבארד וועסטו טאקע זען, ווען איך גיי אין מיינער, פיל איך ווי די ערשטע איז חסד, גבורה, תפארת איז איז שוין די מעידזשער, דאס נעמט ברענגט דאס ברענגט אלעס צוזאם, דאס דאס גיין אויסטשעקן, תפארת איז צוזאמברענגען ביידע. דא גייט מען געהעריג אריין אין א חסידות שמועס, געהעריג קבלה, חסידות, וואס א נייעס. סאו ביי יא סאו סאו דאס איז דאס איז אויכעט א א א א בקיצור סאו איך קום צוריק צו די פוינט פון הילינג מ'קען אריינגיין אין חסידות עקסטער אז דו ווילסט אבער איך קום צוריק צו די פוינט פון פון סאונד הילינג אז אז אין מיין אפיניען איז איז אייביג געווען לכאורה ס'הייסט ווען עס געהערט א גוטע ניגון און דו ווערסט ווארעם דאס דאס איז עס ס'טאטשט דיך א געוויסע פריקווענסי און פארדעם האבן צדיקים געזאגט אז דו דארפסט עס טאטשן די רייט וועי. איך האב געזען זייער סאך בעלי בתים ריסענטלי, איך רעד צו מענטשן זיי האבן. איים סטיל אן דיס דיס ספירות טינג ביקאוז ס'איז יעצט ספירה. יא. ענד איז חסד שבגבורה און אלל די מלכות שבגבורה דיס איז די פיטש אלל די דיפרענט פיטשעס אוו דעט דעט זאך און די פאני טינג איז ווי דאנט ליסען טו מיוזיק אין ספירה איטס בלאוינג מיי מיינד. פארוואס ס'קען זיין אז פארוואס מ'הערט נישט קיין מיוזיק איז ווייל דו דארפסט טארסט נישט לאזן מיוזיק אינטערפערן מיט דיין גראוט, ס'קען זיין. סאו דארפסטו אליין טוען? קודם כל ס'איז קלאר אז גארנישט איז נישט פלעין און אז גארנישט איז נישט. כ'האב פונקט יעצט אויפן וועג אהער געהערט וועגן די וועלט ווי די באשעפער באשאפן די וועלט אז די אלף בית יא איז די קאור פון אלעם. זייער אינטערעסאנט ווי יעדע זאך האט זיין שורש, יא, און דאס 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 איז באמת די, ווען דו שטעלסט צאם די ריכטיגע אותיות ווערט עס די זאך, ס'איז נישט אז ס'איז דא א שטיין און מ'האט עס גערופן אבן, ווייל מ'האט עס גערופן אבן איז עס געווארן א שטיין. יא יא. די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט מיט די אות ה'. שוט, די די משה געדענקסט ס'איז געווען אונז האבן געהאט א קאנווערסעישאן אבאוט דאס איינמאל וועגן פרעה מיט יוסף אז פרעה האט בעצם יא מסתם געקענט לשון קודש, באט ער האט נישט געוואוסט די פאוערס פון לשון קודש, און יוסף איז אריינגעקומען, פרעה האט געקענט אלע לענגוויטשעס חוץ לשון קודש, ער איז נישט אנגעקומען דארט, א גוי קען פארשטיין צו רעדן לשון קודש, ער פארשטייט נישט וואס לשון קודש איז און וויאזוי צו נוצן. סאו ווען ער האט געזען יוסף הצדיק איז אריינגעקומען, איז ער געווען לייק, ניין ער האט דארט עפעס, סאמטינג, עפעס מער ווי מיך האט ער דארט. ער האט געוואוסט, ער איז אויך געווען א גרויסע זאך. פ ער שטייט נישט סתם אזוי אין די תורה, וואס טו איך חילו דו ביסט עפעס א. ניין. עס סאונדס טו ציוניש פאר אים. ס'איז אבאוו מיי פעי גרעיד. יא, איך האב נישט קיין אהנונג פון וואס חילו קען דיר פרעגן א קשיא? גאו. פון וואס רעדט די תפארת שלמה? פון וואס די תפארת שלמה רעדט? יא, האסט אמאל געלערנט די תפארת שלמה? אוודאי, זיכער. נו. פון וואס רעדט ער ווען ער זאגט זאכן? ברענג אהער די תפארת שלמה, לאמיר רעדן, לאמיר אנהייבן צו זאגן וואס מען רעדט. איך בין גוט מיט באר מים חיים אויך. באר מים חיים, וואטעווער דו ווילסט, פון וואס רעדן זיי? האסט געמיינט אז אבוויעסלי איז עס זייער הויכע זאך. איך פארשטיי, איך פארשטיי, איך בין אבער נישט אויף יענעם. די פעי גרעיד. סאו די היינטיגע קינדער, די היינטיגע, די היינטיגער עולם ווערט אביסל מער. אריינגעטון. וועגן דעם הייסט טאנצן זיי אויף ארויף ווייל זיי פארשטייען די היינטיגע. ס'איז א רצוא ושב. די טאנצן אויף ארויף קען מען קען נאכאמאל איך איך פארענטפער נישט קיינעם איך זאג נישט גארנישט. געפרעגט ער געענטפערט און פערטיג שוין. לאמיר צוריק גיין. איך וויל נאר איין זאך זאגן פארוואס איז דאס ערגער ווי טאנצן אזוי? איי דאנט געט איט. ווייל ס'איז ביי דיך נארמאל אין דיין קאפ דעטס איט. ס'איז נישט אמת יענץ איז נאך אלץ געווען טאנצן. יא, מ'האט צוריקגעדרייט א טראפ די רינג, אבער ס'איז נאך אלץ געפארן, ס'איז געווען א רינג. חילו, כ'קען דיך פרעגן א קוועשן? ענד יו דזשאסט שעיקינג, מ'שאקלט זיך! חילו, מ'מעג פילמען שבת מיט א קעמרע? זיכער נישט. א גוי, נאר א גוי, אנלי א גוי. האסט געהערט זיין ענטפער? ער האט עס געזאגט מיט א סטרעיט פעיס נישט מיט קיין געדולד, זיכער נישט! גאט איט. באט וואס איז דיין וויזשען צו מאכן, איך וויל נישט זאלסט ארויסגעבן די סיקרעטס באט עטליעסט וואס ווי קומט אריין א זינגער ווען ס'קומט צו סאונד סאונד הילינג, וואס העלפט דיך די זינגער מיטצוגיין מיט דעם? מענטשן ווילן נאך אלץ הערן וויאזוי שלמה בערנשטיין זינגט, מען וויל הערן א נויז, מען וויל הערן איינער וואס זינגט, סאו. וואס גייסטו זינגען? איך גייסט זינגען צינד איך צינד ווערטער? גייסט היינט זינגען איך צינד טונס? אן פאר מיין פאר מיין יונגל למשל אלטע אלבומס פון טו טאוזענט אפילו טו טאוזענט פייוו אפילו בעיבי בעיבי'ס ערשטע סידי ער ווייסט נישט וואס איך וויל פון אים כ'קען אנצינדן מאנא תמיד בשמחה האט נישט קיין אהנונג וואס איך וויל ער איז א מיוזיקל ער קען היינטיגע זאכן כ'מיין צו זאגן זאכן ווערן אבסאלוט ביי א סערטען פוינט און איך פיל ווי יעצט גייט אריין עפעס א נייע דזשענרע א נייע ערא א נייע פלאץ ווי מענטשן ווילן איך גיי עס זאגן אין די זייער נעסטי ווארט וואס יעדער זאגט עס, קאנעקטן, באט איטס טרו. פארוואס איז נעסטי? ס'איז אמת. ווייל מענטשן מאכן חוזק פון דעם, ער ווייבט, ער קאנעקט, כאילו. אה, ס'איז זייער שיין. יו דאנט האוו טו בי וואריד אבאוט די אלטע דזשענערעישן. ליסן, פאר אים האט געארבעט מאנא, שטעל דיך פאר מאנא קומט יעצט אריין, ווייסט ווי גוי'איש ער וואלט געווען פאר חילו? מאנא איז זיכער געווען גוי'איש, נישט דא וואס צו רעדן. הענטעלעך, וואט דו יו מין הענטעלעך וואס ווערי. יא, הייב אויף דיינע הענטעלעך. דו ביסט שוין טאקע לאנג נישט געווען מיט מיר אויף א פאדקעסט. גוט. איי מין, הייב אויף? ס'פלעגט זיין ביי די וועי, הייב אויף דיינע הענטעלעך האט האט עס האט עס אריינגעטראגן אין די ערע. טאקע. דו האסט נישט געכאפט ווי דו גייסט. די פרעגעש איך קען נישט סיטואשען. פארגעסן וויאזוי ווען ליפא איז געקומען צו מיר, ער האט דאך מיר נישט, ער איז געקומען צו מיר אז כ'האב געהערט א ניגון, כ'ווייס אז דו האסט עס געמאכט, ניין. ער איז געווען די זינגער ביי יענע איווענט. ניין! און ער וויל עס ארויפלייגן אויף זיין סידי. זאג איך אים, ווי קען איך דיך טרעפן? זאג איך אים, איך בין דעמאלטס געווען אין סאוט אכט, כ'האב געדאווענט אין סאוט אכט אין ווייבער שול. סאוט אכט בית מדרש. סאוט אכט? סאוט אכט. סאוט עיט. סאוט עיט. איך קום, זאגט ער מיר, אקעי איך קום דיך טרעפן. ער קומט אהין מיט א סידי פלעיער, א קליינע סידי פלעיער וואס האט געהאט א ספיקער, און ער צינדט מיר אן הענטעלעך. זאג איך אים כ'האב עס שוין רעקארדעד, זאגט ער. וואו, קלוג איז ער געווען. יו וואנא סעל איט אר נאט? ליפא דאזענט סיט. איט וואס סאטש א סמארט מאוו אוו אים, ווייל טאמער וואלט ער געפרעגט וואלט איך געזאגט נאו. פארוואס? ווייל אזוי וואלט געטראכט, ער קומט, ער האט מיר געוויזן א פראדוקט, ס'איז פערטיג, ס'איז רעקארדעד, ס'איז געמאכט, פינישט. יא אדער ניין? זייער גוט. אינטערעסטינג קוועסטשען, וואט מעיקס סאמטינג, וואס מאכט עפעס א אידישע ניגון און א אידישע זינגער ווערסעס א חסידישע זינגער ווערסעס א נישט קיין אידישע נישט קיין היימישע, וואס וואטס די זאך? נאכאמאל? חסידיש ווערסעס היימיש אדער אידיש ווערסעס גויאיש? חסידיש, אידיש, היימיש. סאו עכט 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 חסידיש האט נישט קיין, אין מיין האמבל אפיניען האט נישט קיין טערם ווייל חסידיש קען זיין פאר יעדן עפעס אנדערש, חסידיש אין מיין אפיניען איז וואס איך קאנעקט, סאו אויב ווילאנג ס'קאנעקט מיך צום באשעפער, צו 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 וואס איך וואס איז מיין תפקיד ווי מ'זאגט, איט ווארקס. וויאזוי מ'האט געפרעגט חסידיש. דאס זאגט אייבי ראטענבערג. נאו, ער רעדט נאך ווייטער, פאר מיך איז דאס א באמבע, לייק עפעס, סאו דו בעיסט דיין סאנגס ארום עפעס וואס קאנעקט צו די אייבערשטער, דאס מיינט חסידיש פאר איז דיך. איט די סטארי טעלינג? יא, באט דעט ביאינג סעד. איך האב נישט קיין אהנונג וואס ער פרעגט. איטס אקעי, איטס אקעי. איי טאט איט וואס גאנא בי יור פאדקעסט קאוז יו נאו הים, באט טורנס אוט. מושי ווישט אריין א קוועשן. יעצט וויאזוי מ'האט דיפיינד חסידיש איז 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 געווארן א געוויסע דעפינישן ווי מען קען עס זינגען ביי א רעבישע הויף היינט צוטאגס, און היימיש מיינט אז ס'איז גענוג אידיש גענוג אקעי אז א מענטש גייט נישט קיצלען אזוי ווען מ'זעט אזוי וואטעווער, און ליטוויש אדער ענגליש אדער ישיביש וואטעווער יו וואנא קאל איט איז גיין עניטינג וואס א גוי וואלט געמאכט באט אויף א אידישע סטייל. וועלכע ניגון טראגט די מערסטע? ווי? חסידיש? היימיש? ס'איז א גוטע קשיא, ס'איז אייביג אנדערש, ווענדט זיך ביי וועלכע חתונה, ווענדט זיך ווי, ווענדט זיך ווער, ווענדט זיך אייביג וועלכע מאוד א מענטש גייט אריין, עקזעקטלי. איך פיל אפילו אין לעיקוואוד, לאמיר זאגן. לעיקוואוד יא, ווייל זיי האבן זייער ליב, ווייל זיי ווילן זיין דיין שמאלץ, כאפסט? טונא בייגל. זיי דארפן דאס, אוודאי. דאס איז אמת אז חסידיש איז די טרענד, זיכער. ס'איז פאפ קולטשער ביי די אידן. א ליטווישע זינגער, איט דאזענט ריעלי ווארק ענימאר. ווייסט פארוואס? ווייל, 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 עקזעקטלי, ווייל. ווייל ס'איז קולטשער, ווייל ס'איז עפעס, איך כאפ עפעס אן, האסט מיר עפעס געגעבן יעצט, סתם זינגען א ניגון, וואס האסטו יעצט געטון, רייט? דו האסט מיר געגעבן א ווייב, האסט מיר אריינגעטראגן ערגעץ, איז דעפענעטלי סאמטינג. און ס'איז נישט דא וואס צו רעדן אז חסידות איז יעצט מענט טו זיך צו פארשפרייטן. דו ווילסט עס אנלייגן אויף ר' נחמן, צו אויפן בעל שם טוב, צו הועווער ס'איז, איך רעד יעצט ספיריטשעלי און העכער. וויאזוי איז עס מעגליך אין די מיוזיק ביזנעס זעסטו יעדער איינער רעדט איינער צום צווייטן, מ'איז גוט איינער מיטן צווייטן, איווען דאו מ'שלאגט זיך אויף א דזשאב. וואס לאכסטו? ווייל דו ביסט שוין אין מיוזיק ביזנעס? נא איי איי נאו א קאפל אוו פיפל. אקעי כ'גיי זאגן מאסט אוו אלל. מאסט אוו אלל. ביסט געגאנגען פון א סטרעיט פעיס. סאו די תירוץ איז איך גיי דיסעגריען, איך האלט נישט אז אין ביזנעס שלאגט מען זיך, איך האלט נישט ביי די מיוזיק ביזנעס איז אזוי ביוטיפול. אה אקעי. ניין כ'קען טאקע נישט. איך האלט ביי די וועי יעדע אינדוסטרי איז אזוי. נאו די מוזיק אינדוסטרי איטס ווערי אינטערעסטינג קאוז איטס א ווערי פעשענעט אינדוסטרי ס'איז קעריס א לאט אוו וועיט. סאו דו ווייסט וואס די עכטע תירוץ איז? ווייל עכט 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 אין די ענד אוו די דעי איז יעדער פעשענעט צו ס'זאל זיין גוטע מיוזיק און ווען דו טרעפסט יענעם די איגאו גייט אוועק ווייסט וואס כ'מיין? אקעי וואטעווער לאמיר מאכן גוטע מיוזיק לייק ס'איז אסאך אבאוט פילינג. ווערסעס ביזנעס איז זייער הארט, איך טראכט אזוי סאך מאל ווי לאקי איך בין צו זיין אין מיוזיק, ס'איז איטס עמעיזינג, לייק ביזנעס איז דזשאסט לייק אקעי בום בום בום, סאו דארט קומט מען, ביי ביזנעס איז נישטא קיין אנדערע עספעקט חוץ די ביזנעס פארט, סאו מוז מען זיין ביזי מיט קאמפעטישן און מיט, לייק מיט עפעס ביסטעך ביזי, כאפסט וואס איך זאג? ביי מיוזיק איז דא סאך מער ווי דזשאסט זיין ביזי מיט די קאמפעטישן. און ס'איז אויך דא א פלאץ ווי דו פילסט יוניק גענוג אז איך האב מיין זאך, יענער קען טרייען זיינס, לייק ווייסט כ'מיין דו ווייסט אין די ענד אוו די דעי איך ברענג עפעס דיפרענט און יעדער ברענגט טאקע עפעס דיפרענט און יעדער האט זיין יוניק זאך וואס ער איז. מיך איז זייער שווער צו קאמפעירן אפילו זינגערס איינס צום צווייטן, וואס אביסל קאמפעירן שמילי צו דאסקאל באט ס'איז אויך גענוג ווייט, לייק יעדער האט זיין פלאץ ווי ער שטייט, און איך פיל ווי יעצט מיט מער זינגערס און מיט מער דאס ס'וואקסן מענטשן, אלעס ווערט מער, ס'איז געווארן א ריזיגע. ס'איז דא אסאך זינגערס וואס זענען ארויסגעפאלן פונעם דאס ביי טשויס זיי האבן ארויסגעצויגן, און נאכדעם איז דא זינגערס וואס זענען ארויסגעפאלן פשוט ווייל זיי זענען ארויסגעפאלן פונעם דאס. כ'וועל דיר געבן אן עקזעמפל. ער איז איינס פון די בעסטע זינגערס, איך געדענק נישט איך זאל דעם מענטש עווער הערן אףף פיטש לייוו. מיין אפיניען איז די סטארי טעלינג, ווילאנג דו ברענגסט עפעס צום טיש איז נישט אבאוט זינגען, דו דארפסט עפעס ברענגען צום טיש, דו דארפסט עפעס זאגן, דו דארפסט אים טאטשן, דו דארפסט אנכאפן עפעס, דו קענסט זינגען אין פיטש ביז מארגן, וואס ברענגסטו צום טיש? כ'האב עס אויך געוואלט זאגן, קערעקטער האט אסאך מיט די קאנעקשאן פון די קערעקטער זינגער. העלפט דיך געבן די סטארי טעלינג, אין די ענד איז די סטארי טעלינג, דו ברענגסט א בעל דרשן, טרינק בעל דרשן, א מענטש קען זאגן משוגענע זאכן, אויב האט ער נישט, אויב ער קען עס נישט דעליווערן, און און פון די צווייטע זייט קענסטו האבן א בעל דרשן וואס ער זאגט נישט עפעס ספעשל, ער כאפט אן איין נקודה באט ער פארט אויף דעם, ער האט א דזשאוק, ער האט א גוטע פרעזענטעישן, זאכן פארן. די זעלבע זאך גייסטו זען אסאך ליטווישע נגינה זינגערס מאכן עס נישט, עס איז נישט דא צו סאך אין די אינדעסטרי ווייל אויב דו קומסט אריין טרוקן יור נאט גאנא מעיק איט ווייל די עולם דארף קאנעקטן צו די חסידישע זינגערס אפילו די ליטאים קומען צו די חסידים ווייל זיי דארפן האבן די די ווייב די שמאלץ די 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 פאר דעם למשל ברוך לעווין זאגט עפעס ווייל ער געט דאך עפעס א רבי ער דארף עפעס געבן יעדער דארף עפעס געבן וואס געסטו מיר וואס יא יא ער האט קריזמע וואס טוט ער ער האט געמאכט א וואן נאוט סאנג און קוק ווי קוק ווי די עולם האט עס ביי די וועי היז אין די הילינג אין די הילינג סירקל ביי די וועי איים די פירסט וואן הו הערד היז וואן נאוט סאנג ער האט מיר געזאגט ס'איז אים בייגעפאלן א איידיע ער וויל ער וויל שעירן מיט מיר די איידיע. אה סאו הי הי דידנט. ער האט מיר געשיקט צוויי טעג שפעטער האט ער מיר געזאגט אז ער האט געשריבן ענגלישע ליריקס, איך בין געגאנגען איך האב אים עס צוריק געשיקט יענע נאכט מיט אידישע. יא. די זיין קאנצעפט פון וואס ער רעדט, די זעלבע זאך סאו יו גאנא דו איט? אויף אידיש, גייסט עס און טון? איך האב אים געזאגט, געב א סעקאנד. Wow, קוק וואס קענסט טוט ר' זיך דא. דזשאוי? ר' דזשאוי. וואטס די עבודה אוו די סאנג? וואטס די עבודה אוו די סאנג? דו האסט איך האב עס צוריק געשיקט אויף אידיש. אקעי? און מיט דאס גייט מען אריין צו נאך א ברעיק. און אונז זעמער צוריק. ס'איז דא א זאך וואס וואס האוז אוו מיוזיק האט געמאכט, און דאס איז גיטאר לעסענס, מ'האט עפעס ארויסגעגעבן מיט א גיטאר, מיט א ביכל, מיט א. כ'האף אז דו מיינסט נישט אז איך גיי דיך פרעגן דאס, באט האט זיך אויסגעארבעט אדער יא? סאו, איך האב געהאט, וואס אוף? איך האב געהאט א שטארקע וויזשן מיט דעם וואס כ'האב נאך אלץ, צו בעיסיקלי ברענגען פאר מענטשן עקטשועל זאכן צו טון מיט די צייט וואס איז סיי ס'לערנט אויס, בעיסיקלי ענטערטעינמענט מיט פרעקטיקעליטי אדער אדער זיין עדיוקעישאנעל. און כ'האב געהאט א וויזשן פאר דעם, איך האב זייער שווער געארבעט אויף דעם, מינינג אין טערמס אוו עס אנקומען אויף א געוויסע פלאץ ווי כ'האב עס געוואלט זען, ס'איז נישט אנגעקומען צו יענע פלאץ ווי כ'האב עס געוואלט זען, סאו האבן געמאכט מארקעטינג, למעשה געווען זייער אסאך שווערע סטעפס, אנגעהויבן מיט דיסטריביושן, זיי האבן עס קודם געטראכט צו טון אליין, נאכדעם נישט, למעשה איז דא א געוויסע דימענד פאר דעם, און איך בין נאכנישט אנגעקומען עס צו געהעריג דיסטריביוטן אפילו, ווייל ס'איז דא סאם האו, פריער גערעדט וועגן טשעלענדזשעס, די פראדזשעקט געהאט זייער אסאך טשעלענדזשעס, באט איך וויל זייער שטארק נאך אנגיין מיט דעם, און איך פיל ווי עס איז זייער וויכטיג, איך פיל ווי מענטשן טעפן אריין אין מיוזיק און רעדנדיג וועגן הילינג איז עס זייער גוט פאר מענטשן, איך וויל אבער אנקומען צו א וועג ווי איך לערן אויס, מען לערנט אויס מיוזיק מורא'דיג מורא'דיג גרינג און עקסייטינג, איך האב געמאכט, איך האב געמאכט נאך אסאך פראדוקטס ארום דעם, צום ביישפיל געמאכט פיאנא קארדס, מיט אנדערע זאכן וואס ס'איז געווען פארט פון מיין גאול, באט טו בי אנעסט, איך האב מיך אויסגעלערנט פון דעם אז מען דארף פאוקעסן וואן טינג עט א טיים, און איך דארף האבן די ריכטיגע טיעם און די ריכטיגע מענטשן ס'דא א בוק וואס הייסט Who Not How, דארפסט אייביג טרעפן די Who, ווער קען עס טון, נישט וויאזוי. Who Not What? Not How. ס'איז א די איידיע איז טול. נישט וויאזוי דארף איך עס קענען טון, ס'איז א טול, ס'איז א בוק, נאר Who, ווער קען דאס טון, סאו פאר דעם דארף איך אויך טרעפן די ריכטיגע Who, אם ירצה השם איז עס עפעס וואס. אפשר וואלט געווען, איז דאס איז דאס א זאך וואס דאס גיבט, דאס לערנט מענטשן ווער ס'האט עס ווער ס'האט עס געהאט און ס'האט זיך פארקויפט גאנץ שיין האט געווען משוגענע פידבעק אוועראל. יו פלעי גיטאר? וואס? יו פלעי גיטאר? נאו. איך האב מיך אויס, פון דעם האב איך מיך אויסגעלערנט אביסל. יו פלעי עניטינג עלס ביסיידס פיאנא? דראמס אביסל, דעטס איט. איי מין דאס ווייל איך בין מער, מיין ארט איז מער אין די פראדאקשען קאמפיוטער. דאס איז דאס איז א סערטען עידזש וואס מען דארף דאס טון? צווישן אכט און צוועלף דרייצן. סאו אפשר, און ס'איז דא ס'איז דא קלעסעס? ס'איז נישט קלעסעס, ס'קומט אויף, ס'קומט א באקס, א אפשר וואלט פעקעדזש. געווען א גוטע איידיע. גראדע יעצט מאכט מען קלעסעס מיט נחמן דרייער, דא עפעס אנדערע מין מאכט מען יא, קלעסעס. דאס. סאו דאס איז געווען די זאך, מ'האט געדארפט זיין ביזי צו קענען עקטשולי עקספערימענטן מיט קלעסעס אויכעט, עקספערימענטן מיט אנדערע איידיעס. ס'איז געווען עפעס וואס כ'האב אריינגעלייגט אסאך אסאך צייט און סאו פאר איז נאכנישט געווארן געטון ריכטיג אזוי און ווי כ'האב ביי די געוואלט. וועי דאס איז א ספאנסער אוו די עפיסאוד. אה נייס. אמעיזינג. נחמן איז אמעיזינג בכלל. אוואדע. וואס מאכט נפתלי משה שניצלער זינגען אויף א אלבום? דאס איז א לעיטעסט טאקס פלאס קוועשטען. יא? יא. כ'מיין מ'זאל אריינגיין אין די לעיטעסט טאקס פלאס קוועשטענס און אקעי, מ'איז יעצט אריינגעגאנגען אין די לעיטעסט טאקס פלאס קוועשטענס. איי וואנטעד וואן מאר קוועשטען באט אקעי. געוואלט וואן מאר, דער וואס וואן מאר, איי ראוט מ'קען עס דאון מאכן וואן נאך מאר. די לעיטעסט פלאס קוועשטען ווייל מ'האט געפרעגט א לעיטעסט פלאס קוועשטען. ניין, ער איז א לעיטעסט. ער מעג, וואס איז געשען דא? איים אלסא א סובסקרייבער. היז הייפערווענטילעטינג. אקעי, פרעג דיין לעיטעסט טאקס פלאס. מיין לעיטעסט טאקס כאטש לאז פלאס אים פרעגן א קוועשטען. קוועשטען אויפן פאדקעסט. יא, איי דיד נאט, איי וואס קווייעט די האול טיים. דער וואס א ריזען פאר איט. איי וואנטעד טו נאו איף יו העוו עני אדער האביס ביסיידס מיוזיק. אידיש טעלענטס פליז. אדער האביס. אידיש אידיש. כ'קען נישט אידיש. סאו הער אויס די פאדקעסט זיך אויסלערנען. סאו מיוזיק איז מיין איז מיין ליטערלי מיין לייף, לייק לייק אפילו ווען למשל איך ווייס נישט וואס חילו טוט למשל ווען איך ענדיג א חתונה שפילן און אדער א איווענט וואטעווער ס'איז און איך קום אריין אין די קאר גיי איך אנצינדן מיוזיק צו רילעקסן. אבער פארדעם מאכט מען א סטאפ אין דעלי פיפטי טו. קען זיין, אדער אין געז סטעישן, איך רעד נישט פון דעם, אבער חילו'ס עקסטרא טאלענט. יא, ניין, אבער איך רעד יעצט פון די איידיע אז אז מיוזיק איז פאר מיך אייביג מיין, אבער האביס, איך האב זייער ליב צו ליינען, און איך בין גאנץ גוט אין שרייבן. האסט שוין געשריבן אמאל א אידישע ניגון? א אידישע ניגון? די ווערטער? יא. איך האב געשריבן גראדע יעצט פאר שטענדערל פון יואלי לאנדא האב איך געמאכט דארט אביסל ווערטער פאר עפעס. הערשט איז צוגעפיצט באט ס'איז געווען מיין קאנסעפט. יעצט פאר גערשי אורי האב איך אויך געשריבן עפעס איין ניגון איזהו מקומן. אויך מ'האט עס צוגעפיקסט אבער איך האב געשריבן די קאנסעפט. באט איך רעד נישט פון שרייבן גראמען, איך רעד פון שרייבן א כאילו ארטיקל אדער אזא מין זאך. וועלכע מינע זאכן איך האב א ליינסטו? חלום צו שרייבן א צו שרייבן א בוק, דאס איז אויך איינע פון די זאכן. וואס? וועלכע זאכן ליינסטו און וועלכע וועלכע בוק ווילסט וועלכע סטייל בוק ווילסטו ארויסגעבן? ס'דא א בוק איז א איז א פארם, יא? ס'דא פאדקעסט, ס'דא מיוזיק, ס'דא בוקס. סאו וואס איך וויל זייער שטארק, איך וויל ענקארעדזשן קריעטיווס, איך ווייס וואס ס'מיינט צו סטראגלן אלס א קריעטיוו, און דאס איז א פאוקוס וואס איך האב, איך וויל קריעטן א קאמיוניטי ארום דעם אויך, דאס איז איינע פון די זאכן וואס איך וויל זייער שטארק טון. דו קענסט איבער זאגן שטארק וואס דו האסט יעצט געזאגט? אז יעדע מענטש וואס סטראגלט צו זיין א קריעטיוו, א קריעטיוו מיינט אדער א זינגער אדער א קאפירייטער אדער א דיזיינער אדער עני זאך, פילט, און ווענדט זיך ווער פארשטייט זיך, און די מענטשן וואס פילן נישט אזוי איז וואטעווער, דארף מען עס טאקע נישט האבן, באט לעטס פוט איט לייק דיס, די מעין טערעפי וואס איך טו פאר מענטשן מיט וועם איך ארבעט, וואס איז די טערעפי? ביסט גוט, אפילו ווען דיין ווייב זאגט אז דו ביסט נישט גוט, למשל, יא, אדער הואעווער ס'איז אין דיין סירקל. וויטש איז אלוועיס, נו. עקזעקטלי, אדער אין דיין סירקל וואס איינער זאגט דיך אז אה, דו ביסט זיכער דו ווילסט דאס טון, גיי אריין אין בי ענד עיטש נעם א נארמאלע דזשאב. און ס'איז די סופארט, ס'איז פארשטיין, ס'איז די עצות, די אלע זאכן וויל איך צוזאמנעמען אין א פלאץ וואס ס'גייט זיין א אפישעל קאמפאני פאר אין וואטעווער וועי מ'גייט עס אויסשטעלן, מ'גייט דארטן מאכן חברותות, מ'גייט דארט מאכן מענטשן וואס ענטפערן דיינע קשיות, איך האב עס שוין אנגעהויבן אין געוויסע שעיפ און פארם און איך וויל ארבעטן ווייטער פאר דעם. סאו יור די וואן הו מעיקס די טרענספער פראם בי ענד עיטש טו שירה קווייער. פארשטייסט? און אויך יעדער איינער זאל וויסן ווי ער שטייט טאקע. איך בין א קריעטיוו, איך וויל עפעס טון, אבער וואס טו איך? וואס טו איך יא? וואס טו איך נישט? ס'איז דא זייער אסאך איווענטס און נעטווארקינג און אלע מיני זאכן פאר אלע מיני ביזנעסער, אבער ווען ס'קומט צו די מענטש וואס איז א קריעטיוו און ער טרייט צו טון מארקעטינג נעבעך און ער קען ער זעט זיך נישט אויס אין זיין לאך, ער האט נישט וועם צו בעיסיקלי א רעדן. קריעטיוו האב. איך וויל אז יא, דאס איז א זאך וואס איך וויל מאכן פאר אונזער פאר אונזער קאמיוניטי אם ירצה השם. דאס איז, איך ארבעט דערויף טאוערדס איט, וואטעווער, איטס א פלאן מיט דערויף, איך ארבעט דערויף, ס'איז עפעס וואס איך וויל זייער שטארק טון. מינינג טעקניקלי טו איך עס שוין עז א וואן אן וואן, איך וויל עס דו ווילסט עס עקספענדן, ווערן גרעסער. יא. סאו ווי בין איך אנגעקומען צו דעם? ווייל מ'האט גערעדט וועגן. וואט קיינד אוו בוקס יו ריעד. אה, סאו איך איך ליין אסאך סעלף העלפ בוקס, איך ליין אסאך להבדיל אלף אלפי הבדלות די בעל שם טוב לערן איך אסאך מיט, איך לערן גמרא אבוויעסלי און און אסאך חסידישע ספרים, איך לערן אסאך קבלה, איך האב זייער ליב ר' דוב בער פינסן, חבד שרייבט אסאך, לערן איך אסאך, סאו קענסט עס רופן גראוט, איך האב ליב צו ליינען אסאך אנדערע מיני זאכן, אביסל ביזנעס, אביסל פארשטיין, איך האב זייער ליב צו פארשטיין זאכן, סאו איך האב זייער ליב צו ליינען, איך האב זייער הנאה צו ליינען, און איך האב הנאה צו שמועסן אויכעט. וועגן דעם איז ער דא. יא. אקעי פוד, מעיבי איז נישט אזוי אבוויעס. דו קוקסט נישט אויס ווי איינער וואס זאל. ניין ווייל אסאך מאל אפילו א מענטש, ס'מיינט נישט ער פארשטייט, און ביי די וועי איך האלט נישט אז איך פארשטיי, באט ס'איז א נושא, גראדע ס'איז דא מענטשן וואס פארשטייען בעסער ווי מיר. באט דו האסט א גוטע טעיסט. שאט אוט טו חאצי. פארוואס זאלסטו נישט בערי וועבער פארשטייט בעסער פארוואס ווי מיר. זאלסטו נישט געמאכט א פוד שאו? קאם טו טינק אוו איט, ער איז נאך א פוד שאו געגאנגען. קומסט צו די צו די ניין, ער זאגט ער דארף פאוקעסן אויף איין זאך אויפאמאל. ביי די וועי, עקזעקטלי, איך האב צופיל זאכן צו פאוקעסן אויף. פאר מ'קומט דא צו די פוד שאו. באט וואס האסטו, וועלכע פוד שאו? ניין, ס'איז די קאושער פאלוזא פון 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 יואלי וואלהענדלער. יא. הי וואס העיר עז א געסט, יא. חילוק גייט דארט זיין. אקעי סאו לאמיר אריינגיין אין אקעי די. רוף מיך, אדרבה מיר גייען. זיכער. איטס נאט גאנא מיס איט. נאו פראבלעם. ני. לאמיר אריינגיין אין די פלאס קוועשאנס, אקעי? סאו די ערשטע איז פון סרולי גאלדשטיין, וויי דיד יו סטארט ווארקינג מיט שמואל יונג? אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם, וויט הום אר יו גיווינג אוט די נעקסט אלבום? אויך גערעדט וועגן דעם. סאו אונז האבן אסאך וועם מ'ארבעט יעצט, דוד פעדער. דוד פעדער? דוד אונזער דוד. לאז אפ דעם נאמען. יענקי פעדער, אויך א נייע סטאר ווער איז וואס איך ארבעט יענקי? מיט. ער האט ארויסגעגעבן איין סינגל, איך האב ארויסגעגעבן שוין מיט אים לכי. האב איך שוין געזען, קענסט אויסטשעקן. אקעי. אונז ארבעטן מיר יעצט אביסל מיט גערשי אורי אויכעט. איך דארף מיר דערמאנען ווי נאך. דובי מייזעלס מיט פינקי מאכן א סידי. אה, ווען קומט עס ארויס? מ'האפט אז זייער שנעל. כ'האב טאקע היינט ביינאכט האט דובי מיר געבעטן איך זאל זייער שטארק רעקארדן אביסל. כ'האב אים געזאגט אז היינט ביינאכט איז די פאדקעסט. פאדקעסט טיים. וויאזוי האבן די זינגערס נישט מורא? דו ווייסט די טשעינדזש, עס נעמט א יאר א אלבום לעטס סעי, און די יאר טוישט זיך פון אנפאנג ביז צום סוף זיין וואויס. די וואויס? די וואויס איז נישט אקעי, איך מיין דו גייסט זאגן די ניגונים, די מאטעריאל. מאטעריאל האט מען דאך שוין פריער גערעדט פון דעם. ס'איז אבער דא, למשל אייזיק האניג, דו קענסט קוקן זיינע אלבומס קומען ארויס נעמט פינף יאר צו מאכן. דריי, זיבן. דו קענסט, דו קענסט הערן א חילוק. אינטערעסטינג, איך הער נישט. איך דיר ווייזן. און וואס א חילוק און אויב ער האט א דיפרענט זאך וואס גייט דיך אן? ניין אבער דיפרענט עקספעקטעישן פון די אודיענס. סאו פונקט פארקערט דו האסט אלע יארן פילסט די גאנצע סטראגל. זאגסט עפעס זאגסט עפעס דא בין נישט א גרויסע א יאר קאלט זיך נישט איך מיין אז ער האלט שוין ביי די טאורדס די ענד? יא. עפעס א סיקרעט פון דעם אלבום? יא ס'גייט האבן מיוזיק ס'גייט האבן מיוזיק אויף עס. ריעלי? יא. וואס איז סיקרעט? חוץ א פינקי גייט ער זינגען וואס נאך זאלסטו וויסן? ס'איז נישט קיין ספירה אלבום באט ס'האט ס'האט מיוזיק. און ער זינגט? ער זינגט. דובי זינגט מיט פינקי. ס'איז א דובי מיט פינקי. סאו וויאזוי שטעלט וויאזוי די ביזנעס די די אלבום אויסגעשטעלט? יעדע ניגון איז דובי? איים סארי. כמעט אויף יעדע ניגון קומט פינקי אריין יא. איין ניגון פון זיין זון, פון פינקי'ס זון, שמואל וועבער. אקעי סאו וואס איז. עניוועי סאו נעקסט קוועשן יא? ווען יו גאנא סטארט סינגינג? יודי מאשקאוויטש. ווען גייסטו אנהייבן זינגען? אונז ארבעט מיר דערויף. פלאנסט ארויסצוגעבן א אלבום דזשאסט נפתלי משה שניצלער? ס'קען זיין יא. און ס'גייט קאסטן עקסטערע פאר די נאמען? פאר די בוק? א גוטע קשיא. באט האסט געפרעגט פון ווען איך דיסייד צו זינגען. ס'איז אייביג לפי המצב ולפי וואס איך מיין אקעי יעצט דארף מען זינגען, מ'דארף האבן פאר עפעס אקעי איך בין גוט איך גיי מיך נישט פושן קיינמאל צו זינגען באט אויב מ'דארף מיך האבן און אויב מ'דארף זינגען זינג איך ווייס איך מיין. פארשטיי נישט, יו דאנט העוו עווריטינג עט יור לייוו בין איך נישט פינגערטיפס? גענוג קאמפארטעבל צו זינגען, וואס? יו דאנט העוו עווריטינג אלרעדי עוועילעבל, איך קען מאכן א ניגון, איך קען מאכן א, האסט א סטודיאו, שוין. יא, די שיסט די צוריסענע שיך, באט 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 אויכעט אז ס'איז, איך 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 דארף קענען מעטשן מיין סאונד מיט מיט עס האלטן אויף א געוויסע היימישע לעוועל, וויאזוי אונז רופן מיר היימיש. האו אבאוט לייוו? סאו, לייוו וואס? לייוו אזוי ווי אברומי בערקא. וואס זינגען? יא. ווען, נאך איך האב שוין געזינגען אביסל דא און דארטן. פארוואס טוסטו נישט ווען דו שפילסט ביי א חתונה אזוי ווי אברומי דאז? סאו קודם כל קען מען עס ברעיקן דא אז איך שפיל שוין נישט אויף חתונות. וואו אפישעלי? יא. נאו וועי. פארוואס? שוין לאנג, שוין דריי פיר חדשים. סיריעסלי? יא, איך האב געזאגט אז אויב איך קום צוריק אריין וויל איך צוריק אריינקומען אויף מיין, ניין! מיין לעצטע חתונה איז געווען ביי, ווי איז געווען ביי יואלי גאלדמאן מיט יששכר גוטמאן, גראדע איך באקום קאלס, מענטשן בעטן מיר, איך קען עס טון דא און דארטן, אויב איינער ווייסט ער דארף מיך דווקא, ס'איז בעיסיקלי וואס איז געשען איז נאמבער וואן מיינע קינדער זענען געווארן גרויס, דארף מיך האבן אינדערהיים, און כ'האב מיר געטראפן אויף א פלאץ ווי איך ברענג נישט עכט ארויס מיין ספעשעלטי, לייק וואס איז יעצט, און איך האב ברוך השם זייער אסאך אנדערע ארבעט און גרויסע וויזשענס, סאו איט דידנט מעיק סענס, אויב איך אויב איך וויל עס ווייטער טון אם ירצה השם וויל איך עס טון אויף א לעוועל וואס גייט זיין זייער פריש און זייער עקסייטינג זייער ניי, עט דיס פוינט האב איך געפילט ווי ביסט נאך איינער. מ'חזר'ט איבער די זעלבע יעדע נאכט, איך זאג נישט אז ס'איז נישט גוט, איך זאג נישט אז ס'איז דא צופיל גוטע שפילערס, איך זאג נישט אז איך שטיי נישט ארויס, אבער יא באט ס'איז ס'איז נישט נאך א גענוג, דאלער, ס'איז נאך א דאלער. ס'איז מער ווי איין דאלער. ס'איז נאך א דאלער אבער ס'נעמט אוועק מורא'דיג אסאך מנוחת הנפש פאר מיר עט דיס פוינט אין מיי לייף. האסט געמאכט א שווערע דעסיזשן, איטס אווער און פארטיג. ס'איז נישט געווען אזוי שווער ווייל ס'איז א טרעיד אףף, ווען איך ארבעט ביינאכט קען איך נישט ארבעטן בייטאג. רייט. סאו אידער אר ווי פאוקעס איך, פארשטייסט? אינטערעסטינג. ס'נעמט אוועק זייער אסאך צייט, כאילו לאמיר רעדן מורא'דיג אפן, וויפיל געלט רעדט מען פון? אין דיין טאש. אין מיין טאש וויפיל געלט? דריי טויזנט דאלער א נאכט. זייער גוט, און די דריי טויזנט דאלער א נאכט דארפסטו אוועק געבן פון פיר נאכמיטאג. ניין. וואס הייסט ניין? וועלכע פארט פון ניין האסטו נישט פארשטאנען? זייער גוט, סאו לאמיר עס מאכן זעקסע נאכמיטאג, אקעי? אקעי. ווען פארסטו אויף לעיקוואד איז שוין פון פיר נאך ביסטו שוין אנגעדרייט אז מ'דארף פארן, אקעי? ווייל דו האסט חופה. אקעי. אין מאנרא אויכעט, אין בארא פארק אפילו אויכעט, כמעט. סאו, און נאכדעם, באט לאמיר, איך וועל דיר עס געבן ביז זעקסע. קומט אהיים פון די חתונה, דו ביסט אוט, דיין קאפ איז נישט דארטן. סאו, דו קענסט שוין נישט זיין עוועילעבל פאר די נעקסטע טאג רואיגערהייט פאר דיין ביזנעס ביז צוועלף אדער איינס נאכמיטאג. איי דאנט נאו וואט יו טאלקינג אבאוט. איך זאג דיר מיין מציאות. חילו איז ווערי טעלענטעד. עס האט נישט צוטון מיט טעלענט, עס האט צוטון מיט דרייוו. און אין די ביסל צייט דארף מען מאכן פראגרעמס וואס איז געווארן א העווי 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 קאמפעטישן, מען דארף זיין זייער ביזי מיט דעם, זייער פאוקעסד אויף דעם, און ס'נעמט ס'נעמט אוועק אלעס, פאר מיך האט עס אוועקגענומען מיין לייף. ווייל איך פארשטיי וואס דאס וואס דאס טוט. ווען איינער האט נאר וואן מען בענד איז איין זאך, אבער ווען מיין עכטע טעלענט איז נישט אין וואן מען בענד, נעמט עס אוועק אלעס, כאפסט? סאו דו האסט באשלאסן דו גייסט ענדערשער פאר דיין גאול ווי איידער שפילן אויף חתונות, דעטס אלל. רייט. אקעי, סאו דאס איז געווען זיין טרעיד אףף, ער גייט האבן א, ער שטייט אויף צופרי גייט אריין אין אפיס סאו רבותי, נאו מאר שניצלער ביי די חתונה, דעטס אלל. ס'קען זיין מ'וועט מיך זעהן אין א נייע סעטינג, ס'קען זיין מ'וועט מיך זעהן אין א נייע סעטינג, דאס שליס איך נישט אויס. וואס הייסט אין א נייע סעטינג? אויב איך קום צוריק גיי איך עס טון, וואס עס קען זיין א נייע סעטינג איך ווייס נאכנישט. די שניצלער וועי. צו איך וועל עס מאכן, עקזעקטלי, זייער גוט. מ'איז אוועקגעפארן אביסל פון די קאנווערסעישאן, די קאנווערסעישאן איז געווען ווען גייסטו אנהייבן זינגען? סאו, ס'איז א גוטע קשיא, ווייל ס'איז עפעס וואס ליגט אויף מיין ליסט, איך בין אוועיר אז מענטשן האבן זייער ליב צו הערן מיך זינגען. טאמער ווילסטו טראכטן א תירוץ, קענסטו פלעין טראכטן א תירוץ, דארפסט נישט רעדן. איך ווייס אז איך טראכט דערפון, איך ווייס איך וויל עס טון, איך ווייס מענטשן האבן הנאה דערפון. איך בין נאכנישט זיכער אין וואסערע סעטינג איך בין אליין קאמפארטעבל עס צו טון, איך בין נאכנישט זיכער צו מיין וואויס איז גענוג אינטערעסאנט פאר א לענגערע פיריעד פון צייט. סאו ס'איז אסאך זאכן וואס די תירוץ אין שארט איז אפשר חילו, יא, ווי אזוי חילו זאגט אז איך דארף אליין האבן א פראדוסער, אפשר דארף איך גיין צו איינעם. באט די די ניגון וואס איז יעצט ארויסגעקומען פון מיכאל, ביוטיפול, וואס האסט געזינגען די שמואל יונגאר האסטו געזינגען דארט די קינדער, ווי איז געגאנגען די סאנג? נא ותאמר, איך זינג נישט דארטן, יא איך האב געזינגען דארט? איך האב נישט געזינגען דארט. כ'מיין דו זינגסט אויף עס, אדער דו זינגסט אויף א טרעק וואס מ'זינגט דאס. קען זיין. אה ביי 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 פון פון ביי שמילי'ס ביי שמילי'ס זוהן'ס דריי יאר וואטעווער האב איך געזינגען דארטן יא. קען זיין, סאו איך ווייס די עולם האט זייער שטארק, דו האסט אזא נעטשרעל אנדערטאון וואס דו איך האב אויך קומסט געזינגען אויף זייער אריין, אסאך פלעצער וואס מיינט ביי גרינפעלד סידי האב איך געמאכט דארטן קווייערס אליין אויף אל נישט וועגן תירו קווייער, איך רעד וועגן ביי די אל תירו איז וואן אוו די לעדזשענדערי סאנגס אראונד דער ביי די וועי. מיר זענען שיך האב איך אויך געמאכט, געדענקסט חילו? וואס? מיר זענען שיך האב איך אויך קאמפאוזט. יא. באלד. האב איך קאמפאוזט אמת פאר שמילי אמת בין איך אזוי. יא. באלד פון וועם? יונגעלעך. יא נאכאמאל, עכט עכט עכט, די דזשאב פון א פראדוסער איז צו זיין א קאמפאוזער, ווייל צו מאכן אינטראוס טארארארארירארארארא די אלע זאכן מאך איך. עני זאכן וואס געשענט, און איך רעד שוין נישט, מען מאכט אויך, מען זיצט צוזאמען און מען מאכט ניגונים, מענטשן פרעגן מיך אייביג וועלכע פארט פון די ניגון האסטו געמאכט, זאג איך גיי איבער מיינע פראדאקשענס און דו קוק אליין וועלכע ס'מאכט נישט קיין סענס יענער האט עס געמאכט. שוין, עניוועי, נעקסט קוועשן איז, דאס האט מען שוין געפרעגט. האסט געשפילט אמאל אוטסייד אוו די יו עס עי וויל ער וויסן אויב יא יצחק ווי? ראטה. כ'האב שוין געשפילט אין ארץ ישראל פאר יצחק אפאר ראטה חתונות. פרעגט די קשיא. גאט איט. שוין געשפילט אין ארץ ישראל פאר אפאר חתונות. גראדע ביי קאוויד האט מען מיך גערופן אויך אויף א חתונה אין ארץ ישראל ממש די וואך פון קאוויד איז עס געווארן געקענסלד אבוויעסלי. שוין געשפילט אין לאנדאן אויף חתונה, כ'האב שוין געשפילט אין מאנטשעסטער. פריטי מאטש איבעראל. יא, ווי ס'איז דא אידישע וואטעווער. אוסטראליע האב איך נאכנישט געשפילט. פאריז האב איך שוין געשפילט. פאריז. אין אוסטראליע בין איך יא געווען. יא? די אלע פלעצער וואס ער איז געווען ביי זיין ברודער'ס חתונה. ניין, איך בין נישט געווען. ניין? ס'איז געווען דא, ס'איז געווען דא. און ווי נאך? מאנטריאל איז אוטסייד יו עס עי. וואס איז געווען אין פאריז? א חתונה אדער א אווענט? עפעס א חתונה. גראדע בין איך געווען, מיין שוואגער האט מיר שוין אפאר מאל גערופן איך זאל קומען אויף בראזיל, ער איז א רב דארטן, און נאכנישט אנגעקומען. שוואגער, נטע זילבערשטיין הייסט ער. און א איידעם ביי מיין שווער. און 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 נאך עפעס אבער, אה מעקסיקא סיטי בין איך שוין געווען, איך האב שוין יא געשפילט ביי מעקסיקא סיטי? געדענק שוין נישט, מעקסיקא סיטי בין איך געווען ביי עפעס א חתונה פון מיין קאזין, איך האב נישט געשפילט דארט אבער איך טראכט זיך אמאל געגאנגען מיט שוועקי אויף מעקסיקא סיטי, איך קען מיר נישט דערמאנען, קען זיין. שוועקי מעקס סענס. אינטרעסטינג, סאו דא האסטו דיין ענפער, האסט געוואלט וויסן די, דאס, אונז וואלטן קיינמאל נישט געפרעגט אזא קוועשן, ער איז א לעיטעסט טאלקס פלאס מעמבער, ער סופארט צען דאלער א חודש. געפרעגט אויך אזא קשיא וואס אונז האבן שוין געענטפערט פריער. יא, ער האט געפרעגט וואס איז דיין רילעישאנשיפ מיט מיכאל שניצלער. ווען האט זיך דיין רילעישאנשיפ אנגעהויבן? מיין רילעישאנשיפ האט אנגעהויבן פון ווען איך בין געבוירן. יא, דאס איז איך זאג, דו טראגסט די נאמען שניצלער, לייק וואס איז די קוועשן, יא. אקעי, וואס איז די נעקסט קוועשן? וואט דו יו טינק? זרילי בוקסבוים. זרילי בוקסבוים איז א גוטע פרענד, ס'איז געווען מיין פרענד אלס בחור. זרילי, שאוט אוט טו זרילי. זרילי בוקסבוים, אקעי. סאו הי וואנטס טו נאו וואט דו יו טינק אוו מאיר מאשקאוויטש. סאו מ'האט געהאט א מגיד שיעור מאיר מאשקאוויטש, דו געדענקסט דו געדענקסט אים חילו? ר' מאיר? יא. וואס איך האלט? איך האלט איך האלט אז ער האט קיינמאל נישט עפרישיעטעד עכט וואס איך טוה, אבער מסתמא איז ער העפי. הערשי בי. האו מעני אלבומס האב יו פראדוסט אלרעדי? ער גייט מוזן גיין אליין טשעקן, איז מיר זייער שווער צו זאגן באט כ'האף כ'האב אויסגערעכנט אלע ביי די וועי. אקעי, אנאנימעס, יו סעד אן שמילי קעסט, יונג קאמפאוזערס שודנט געט פעיד פאר דעיר פירסט קאמפאזישאנס, אזוי האסטו געזאגט, איי אנדערסטענד, איך גיי שוין איבערזאגן. איך ווייס וואס ער האט געזאגט, אקעי, סאו בעיסיקלי האט ניין, די ליסענער דארף הערן. לאמיך איבערזאגן די קשיא. איי אנדערסטענד דעט דעיר געטינג פאבליסיטי באט די סינגער איז אלסא געטינג קאנטענט. איך האב געזאגט אויף שמילי קעסט אז א נייע קאמפאוזער דארף נישט באקומען קיין געלט אבער עפעס דארף ער באצאלן. ווייל מען געט אים א פלעטפארם, מען געט אים אפערטוניטי ארויפצוגיין. זאגט ער, ער וויל פארשטיין, די זינגער למעשה באקומט דאך א ניגון. סאו די תירוץ איז זייער פשוט, די תירוץ איז אז וועליו, וויאזוי ארבעט וועליו, פאר געלט איז געגאנגען, איך געב דיר א וואסער געסט מיר צוריק א וואסער אדער עפעס וואס איז איקוועלענט, יא א פען. אבער ווען איך געב דיר א וואסער דו געסט מיך צוריק א, לאמיר זאגן א פעיפער, גייסטו אויך זאגן טעקניקלי האב איך א פעיפער, דאס איז זייער א גוטע תירוץ, במציאות האב איך דיר געגעבן וואסער, סאו די זינגער פאר א נייע קאמפאוזער עספעשעלי היינט איז אזוי ווען ווען יעדן טאג שטייט נאך פופצן מענטשן און ווילן איינער זאל נעמען זייער ניגון, און די זינגער וואס ער ער ספענדט צייט און געלט און כח אויף זיין סידי און יעדע טרעק אויף די סידי מיינט עפעס יעדע טרעק אויף די סידי איז א היט אר מיס און ער געט דיך די אטענשאן און ער נעמט דיין ניגון ווייל ער האט ליב דיין ניגון? כ'פארשטיי נישט. היז נאט דזשאסט סתם גאנא טעיק איט. זייער גוט אבער נאך אלץ א ריזיגע פארט ווען א מענטש נעמט א ניגון דארף זיין אדער ווייל ס'איז זיין אייגענע ארט אדער ווייל ער טראסט עפעס א צווייטע ארטיסט אז דאס ארבעט. און ס'איז זייער שווער אריינצוגיין אין די פלאץ וואס מ'האט ליב ווען ס'קומט צו מאכן א אלבום, ווייל מ'ווערט מורא'דיג דאס איז פארט פון די שוועריקייט, ווער זאגט איך מאך די רייט דעסיזשען, ווער זאגט איך מאך דאס, און ער געט זיך עקשעלי אפ מיט דיין ניגון, ער האט דיך געגעבן סאך מער ווי דו האסט אים געגעבן, ביי פאר. סאו דו זאגסט דו זאגסט אז ביקאוס ס'איז אזוי ווי שטרוי וואס מ'קען טרעפן אזוי סאך אז די סופליי איז דא וויפיל מ'וויל נאר ער זוכט די נאדל אין די זעקל יעצט שטרוי. ביטווין מי ענד יו ווען ס'איז דא איינער וואס איז געקומען מיט א מורא'דיגע איידיע און ס'איז נעקסט לעוועל און האט עכט געקענט ארויסברענגען מיט עפעס א מורא'דיגע זאך, דאונט ווארי, מ'גייט אים נאכלויפן און מ'גייט אים געבן זיין געלט און און זיין דאס. אבער מ'רעדט יעצט בדרך כלל, בדרך כלל מיינט צו זאגן ער איז געקומען מיט עפעס עוורידזש, אדער אסאך מאל איז עס אפילו געוואגט, וואס דו קענסט נישט וויסן ס'וועט יא ארבעטן ס'וועט נישט ארבעטן איך ווייס נישט, און און נישט נאר דאס, כ'האב פונקט נעכטן גערעדט מיט איינעם ער האט געמאכט גראמען און און פאר עפעס פאר א פראדזשעקט, און ער איז א נייער, און איך האב אים געזאגט קוק אן, איך ווייס נישט אויב דיין גראמען ארבעט, דאס הייסט, איך קען דיך זאגן, איך וויל נישט אויסרעכענען, אבער ס'איז דא טעלענטס וואס זענען מורא'דיג טעלענטעד אבער זייערע זאכן גייען נישט אין ערגעץ, סאו איך האב צום סוף גארנישט פון דעם, ס'איז זייער טעלענטעד ס'איז מורא'דיג קיוט אבער ס'איז געבליבן אויפן שעלף. רייט? סאו מ'מוז האבן די בעקינג ביהיינד דעם, און אז דו האסט נישט די נאמען סאו זאג ביהיינד איך פאר א דעם. מענטש, מאך עס פאר פרי, הערשי וויינבערגער געארבעט פאר מיר, איך האב אים עס אויך געזאגט אנפאנג, איך ווייס נישט דיינע זאכן גייען טרענסלעיטן, דו האסט זייער ווילדע זאכן, אפשר דאווענען, מענטשן גייען זאגן, סיריעסלי וואק ארויס פון דא, איך ווייס נישט ווער דו ביסט, פרואוו דיך. לאמיר זען די זאכן טרענסלעיטן, און אין עקסטשעינדזש געב איך דיך מיין עקספיריענס, איך טראסט אין דיך, ס'איז א ווערי פעיר עקסטשעינדזש. האו מעני סאנגס דאז איט טעיק? האו מעני סאנגס דאז איט טעיק טו דעט יו טינק דעט יו שוד סטארט געטינג פעיד? לכאורה פיר פינעף. וואס זאגסטו בכלל? קאמפאזישאן איז נישט קיין איז נישט און ביי די וועי יענער געט דיך יענער זינגט אפ דיין יענער זינגט אפ דיין ניגון ער מאכט עס ס'איז דא אזויפיל זאכן וואס יענער געט דיך סאך מער לייק וואס גייסטו טון פונקטליך מיט די ניגון? כ'האב א אנדערע קוועשאן כ'האב א אנדערע ס'איז דא איינער וואס געט ארויס אלבומס אפישעלי מיט יענעמ'ס ניגונים ער פרעגט זיי נישט ער זאגט זיי נישט ער נעמט עס ער זאגט א ניגון איז א קאמפאזישאן פון די אייבערשטער דו האסט עס געמאכט טענק יו סאו מאטש און געט ארויס אלבומס. כ'ווייס מענטשן זענען געווען אפסעט אויף אים וואס האבן עקשעלי קאמפאוזט ניגונים פאר דעם, זיי האבן מוחל געווען וואטעווער, ס'איז געווען איינער ספעסיפיקלי וואס האט גענומען זייער אסאך ניגונים פון אים. סאו די קוועשאן איז, האט עס געהאט וועליו? למעשה האסטו גענ. ער האלט בכלל אז קאמפאזישאנס זענען באלאנגען האבן נישט קיין וועליו אדער דען אז דו האסט עס געמאכט. סאו וואס איז די וואס וועליו? ער האלט, ס'איז דא א זאך וואס הייסט אינטעלעקטשועל פראפערטי. יעצט אנפארטשענעטלי ביי אונזער עולם איז עס בכלל נישט מ'האט עס בכלל נישט גורס געווען און ס'איז לייק ס'איז א קריים אבער ביטווין מי און יו די ROI די ריטערן אויף אינוועסטמענט פון זיין ביזי מיט דעם לוינט זיך נישט. איז ער א ידיעה אז ס'ארבעט נישט. יא. ניין אבער די ריטערן אויף אינוועסטמענט פון זיין ביזי מיט דעם לוינט זיך נישט ווייל וועם פונקטליך גייסטו נאכלויפן פארוואס? די כאפסט וואס איך זאג יעצט איז און ביטווין מי און יו אין די ענד אוו די דעי און וואס האט זיך ארויסגעשטעלט צום סוף איז אז די מענטש האט טאקע אין די ענד אוו די דעי האסטו הנאה ווען ער האט עס גענוצט, ווייל ס'מיינט אז דיין זאך איז פאפולער און ער מאכט עס ווייטער פאפולער, סאו סאו איך האב דא א קומט אנדערע אריין, אבער ער קוועשאן, האט א נישט געזאגט די קאלעקשאן אלבום תענוג. איז די זעלבע זאך, מ'נעמט איי דאנט טינק סאו. מ'נעמט יענעמ'ס ניגונים און מ'געט עס ארויס, אמת, סאו סאו. ס'פלעגט זיין אז מ'האט גענומען רשות, צום סוף האט אנגעהויבן צו ווערן אזא קדירא דבשותפי, ווייסט יעדער נעמט אלעס, ווייל בעיסיקלי זאגט ער עס איז שוין פאפולער, אבער אין די ענד אוו די דעי, דער מענטש וואס וואס אנלעס אין ווערי ספעסיפיק קעיסעס ווי א מענטש וויל עס האלטן ממש זיינס, סאו לאמיר זאגן היינט איז געווארן א זאך ווי קען מען בערי זאגן די זעלבע וועבער. זאך פון פון סטילינג דאונלאודינג אלבומס, מען קען זאגן יו קען סעי למעשה האסטו הנאה אז יעדער הערט עס צו. עס איז ביי די וועי עס איז אמת. ס'איז טאקע מינינג אזוי? עס איז יא. איט דאזענט עט דיס הערט? פוינט וויל עס זאל גיין איבעראל. נא, עס איז סתם א. צו איך וואלט צו איך וואלט הנאה געהאט צו קענען עקטשעלי ווערן באצאלט פאר די רייטס יא, באט אויב געב איך דיך יעצט די טשויס רייט נאו, און איך זאג וואס ווילסטו, דו ווילסט דיין סידי זאל זיין פראטעקטעד ווי משוגע און קיינער זאל עס נישט הערן, אדער דו ווילסט מ'זאל עס הערן, אויב אויב פוש איך דיר צו די וואנט, איך געב דיר דער איז אנלי טו טשויסעס, וואס ווילסטו? ווילסטו ס'זאל זיין ביי יעדן? יעצט צו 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 נישט צו ס'איז פעיר א מענטש זאל גנב'נען? זיכער אז נישט. מ'רעדט יעצט במציאות וואס איז ענדערשער פאר א זינגער. איף יו טעל א קאמפאוזער איך האב עפעס א נייע זינגער, קיינער ווייסט נישט ווער ער איז, עפעס א נייע זינגער, ענד איי וואנט יור סאנג פאר מיי טינג, הי דאזענט הי דאזענט הי וואלדנט סעל איט טו יו דזשאסט פאר פרי, הי וואלדנט גיוו איט פאר פרי. וואס וואס וואס? א נייע קאמפאוזער למשל רייט, יו סעי הי דאזענט ניד מאני, ער געט דיך א ניגון, יו סעי איים גיווינג איט טו עפעס א נייע זינגער וואס קיינער ווייסט נישט, הי וואלדנט גיוו איט טו לייק סתם פאר פרי, הי דאזענט פיל לייק האט נישט קיין הנאה, איטס הארד טו סעפערעיט פאר די נייע זינגער רעדסטו? ער דארף טראסטן אז אז ס'גייט צו די יו נאו. סאו נאכאמאל, ווען א מענטש קומט מיך, ווען א מענטש קומט מיך בעטן פליז איך וויל דאס ארויפלייגן אויף א סידי איז איין זאך, אויב א מענטש זאגט טו בעגין וויט איך קען נישט די ניגון, עקזעקטלי דאס מיינט א סעלער ווערסעס א בייער, ס'איז דא אזא זאך, וואס בין איך, בין איך די סעלער אדער בין איך די בייער, בין איך אין קאנטראל? אויב יענער וויל איך זאל נעמען די ניגון אויף די סידי בין איך אין טשארדזש, אויב יענער האט א משוגענע ניגון און איך דארף עס. סאו דאס איך זאג, לאמיר זאגן בערי וועבער האט א ניגון, פאר אים, ער איז צו מאכן אויף זיין נעקסטע אלבום איז אים ווערט ווייל ער האט די פלאטפארם, ער האט די וויוערשיפ, ער האט די ברענד, פאר אים אויב דו נעמסט זיין ניגון האסטו גע'גנב'עט פון אים זיין פיוטשער קעריער, יא, דו נעמסט זיין סאנג וואס ער האט געמאכט האסטו אוועקגענומען פון אים עפעס א וועליו וואס ער קענסט וואלט אבער נישט געקענט נוצן. אוועקנעמען ווייל. איך רעד נישט וועגן אידישקייט פון די אייבערשטער שטעלט אויס ווער זאל מאכן ניין איך רעד נישט פון דעם, איך זאג אבער סתם ווען דו גייסט איבערזינגען בערי זינגן האסטו נאר אים האסטו אים נאר געמאכט מער פאפולער, אבער אויב דו גייסט טאקע איבערנעמען אויף א וועג ווי גייסט בכלל נישט רעקאגנייזן ס'איז בערי'ס ניגון דו גייסט געבן פלעין אזא פאר ארויס אה ביוטיפול ס'איז א גוטע ניגון איך מאך מיך מיין זאך, זיכער איז א יא סעד באט איך זאג ריעליטי. איינער וואס קען נוצן די קאנצעפט און ער האט די פלאטפארם איז אנדערש ווי איינער וואס איז סתם א קאמפאוזער אין א בעיסמענט וואס קאמפאוזט א סאנג. ס'איז די קאמפאזישאן איז בעיסד אן ווער האט די בעקינג און וואס ער קען טון דערמיט. בעיסיקלי וואס דו האסט געזאגט ווער די בייער און ווער די סעלער. סאו אויב בערי וועבער האט א ניגון וואס ער קאמפאוזט און איינער גייט עס און נעמט עס און געט עס ארויס, פאר אים איז עס סאך מער גע'גנב'עט ווי ווען ס'איז קומט פון א רעגולער מענטש וואס האט קיינמאל נאכנישט געמאכט רייט, גארנישט. און ער בויט זיך אביסל אויף בערי, באט עגעין, אנפארטשענעטלי איז נישט דא וועם נאכצולויפן, יא. ער, מיינסט זאגן אז דער זינגער בויט זיך אויף בערי? ניין, איך זאג, ס'ווענדט זיך ווער ס'מאכט די ניגון און וועלכע וועלכע אוטלעטס ער קען עס נוצן פאר. אויב איינער האט א פלאטפארם וואס ער קען עס נוצן, וואס איז ער אנדערש ווי אויב דו נעמסט א ניגון און דו לייגסט ארויף אויף די אלבום, ער האט זיין אייגענע אלבום, סאו ווען דו נעמסט אוועק א ניגון וואס ער וואלט געקענט לייגן אויף זיין דארף איך אים אייגענע יא אלבום, צאלן. יא. דעמאלטס איז ער די בייער. ער האט עפעס א ניגון וואס איך דארף פון אים, רייט? דעמאלטס איז ער די בייער, רייט? מען רעדט יעצט בדרך כלל ווען איינער קומט אן, איז א קאמפאוזער, ער טרייט צו מאכן א ניגון און און ווייסט איך מיין, און יוזשעלי ווען איינער איז א פרישע קאמפאוזער אנלעס ער איז א מורא'דיגע טעלענט, איז אייביג דא עפעס וואס איך גיי אים צולייגן צו די ניגון וואס נאר אזוי גייט עס ווערן א היט, סאו גייסט דאך אויך באקומען פון דעם עפעס, רייט? כמעט יעדע ניגון טאטש איך, כמעט יעדע. סאו וואס דו זאגסט, וואס דו זאגסט בעיסיקלי איז אז יעדער וויל טרעפן זיין ניגונים אינדרויסן היינט און די ביזנעס איז דאן. ס'אווער. פון קאמפאוזן. פון קאמפאוזן. יא, חוץ אויב איינער קומט מיט די מורא'דיגע מאטעריאל. אינדוסטרי איז טויט. ס'איז אזוי ווי אז יעדער איינער פארקויפט היינט צוטאגס לאמיר זאגן, כ'ווייס נישט, עפעס א זאך וואס יע, לייק איך האב עס אויך, וואס ווילסטו יעצט? פאומס, פאומס לאמיר איז זאגן טויט היינט. פאומס, עקזעקטלי, לאמיר זאגן פאומס קענסט פאר אריינלייגן עי אין טשעט איי, דזשי פי טי און ער מאכט דיך א פאום א אינסטענטלי. מאנאגראם. וואס גייט ער זאגן איך האב געארבעט? פיין, איטס אלל אבאוט די וועליו, איז נישט גארנישט אבאוט די ארבעט. יעדעס מאל פאר אונז ענדיגן מיר א פאדקעסט בעט מען די האוסט, נישט די האוסט, די געסט, איים סארי, בעט מען די געסט זאל געבן א מעסעדזש פאר כלל ישראל, באט איט העז טו טעיק סיקסטי סעקאנדס אר לעס, און פליז קוק אריין אין די קעמרע, די קעמרע איז יורס, גאו. ס'איז זייער א שווערע מעסעדזש צו געבן פאר כלל ישראל אבער כ'וועל פרובירן. אונז לעבן אין א וועלט ווי ס'דא זייער אסאך מענטשן און יעדער איינער איז א אינדיווידזשועל פאר זיך, אבער ער קען זיך אויך פרעגן, ווי קום איך אריין אין די פיקטשער? ווי קאנטריביוט איך? ווי איז מיין סטענד? און די תירוץ איז אז יעדער איינער איז פארט און יעדער איינער דארף טרעפן זייער אייגענע פורפעס אין לייף. ס'איז זייער גרינג פאר מענטשן אנצוקוקן ווי איינער קען עס מאכן, יענער מאכט עס, דער מאכט עס, אין די ענד אוו די דעי איז עס אבאוט טרעפן וואס דו האסט ליב, טרעפן ווי דיין קאמפעס איז, טרעפן ווי דו ווילסט גיין, און גיין פאר דעם, און נישט קוקן וואס אנדערע זאגן. האסט נישט געקענט זאגן בעסער ווי דו האסט געזאגט. כ'האב נישט געקעקעצט. עקזעקטלי. ר' משה ס'איז געווען א פלעזשער דיך צו האבן. יעס. און איים לוקינג פארווארד אז דו וועסט אהער קומען דא זיין וועסט אונז מאכן, אונז וועמיר זיין די ערשטע וואס אונז וועמיר וויסן ווען די ריליעס דעיט פון דיין בוק איז. די בוק? נישט די סידי, די בוק. די בוק. אה, די אידישע ווארט. די בוק וואס דו גייסט שרייבן. ביידע, ביידע, ביידע. באט פארדעם וויל איך געבן א עקסטערע באנוס פאר די ליסענערס פאר מען פארמאכט. נו? חילו קעסט. וואו, ווער האט דאס געמאכט? וואו! שאוט אוט צו מושי. שאוט אוט צו חיים ברוין. חיים קעסט. יא, חברה אויב דו האסט ענדזשויד די עפיסאד, לייק, שעיר, קאמענט, סובסקרייב צו לעיטעסט טאלקס פלאס, העלף ארויס די טשענעל. ווייל עפטער אלל ווייסט מיר אונז אז דו האסט הנאה פון דעם. טוה צו די זאך. עקזעקטלי. און זיי געזונט.